Иза массара нах хилла, дешна нах тхуна юкъахь ма бу, дешна нах бу, тӀаккха дешна нах царна заниш ю, дагадовлуш ду, тӀаккха дешна нах царна мостагӀалла долуш дац, Дала мукъалахь, динах къехкаш дац, динехь доцург дезаш дац. Валлахи, дац. Оха дац тхо динехь доцург дезаш аьлча, сомневаться деш берш хуьлу. И шайна бен дин ца деза моьттуш берш хуьлу. Шайна бен ялсамане баха ца лаьа моьттуш берш хуьлу. Вай кхетамаш чӀогӀа тамашийна бес-бесара кхетамаш бу вай. ТӀаккха оцу динца и дуста гӀерташ ду тхаьш йоккхуш йолу гӀулч. ТӀаккха и цхьацца долу хӀуманна, хьажал, чу цхьа хӀума дилла, цуьнах кхетам ца хуьлу нехан. Жамбулата и цхьа чу хӀума дилли, раз аьлла, и дӀасакхуш, стаг ца виси, цуьнах и харцахьа ор даьккхина, цу тӀе беламе даьккхина, и бегашка даьккхина, массо а агӀор керчош ду и хӀума. ТӀаккха независимость йохка воллуш ву Жамбулат бохуш. И аьлла долу дашах и нах ца кхетар, действительно, Жамбулат бехк ма баций. Вопрос о статусе независимости дацара цо аьлларг, цо поправка ечу хенахь дуьйна, и шен видео гайта а гайтира, ша муха аьлла хаза а хозуьйтуш. Независимый аьлла дара и. Уже йолуш йолу маьрша, йозуш йоцу пачхьалкх юьйцуш ерг. Цу чохь хин йолу форма правления юй, и ю юьйцуш ерг. Вай цкъа и бух охьа а биллина, кхидӀа иштта дӀадаха дезаш ма дай, цу бух тӀе а туьйжуш. ТӀаккха и правление муха хир ю, парламентский хир ю, ахлул хьалли вал Ӏакъди хир бу-кх уьш. ТӀаккха и иштта хир бу, я цхьа амир хӀоттийна хир ду, я муха хир ду и бух, и основание охьайилла езаш юй вай, вай къомо хӀара хир ю вай основание аьлла, цхьаъ билгал а яьккхина, охьайиллинчул тӀаьхьа цуьнца санна дӀагӀур ду вай бохург ду и, тӀаккха наха шина тӀамехь къа а хьегна, наха шайн цӀий Ӏенийна, и Ӏалашо йохка гӀерташ ву Жамбулат. Вай, валлахи, вац. Валлахи, дац цу чу диллина и маьӀна ду. И нахана гӀазкхий дош ца довзар а ду, Жамбулате бехк хуьлуш лаьтта. ТӀаккха и вопрос о статусе независимости хилчи, и цхьаъ хир дара, независимой Чеченская Республика хилчи, и кхин ду. Уже независимый йолуш йолу бохург ду и. Иза форма правления ю избрать еш. Вай муха хир ду. ТӀаккха цу дашах нийса кхета а ца кхетий, наха шайн гӀийбаташ а деш, шайн къинош летадо тӀетаӀӀай. ТӀаккха тхан массеран нерваш хӀаллакйо, массо а ца кхетачунна и объяснять дан дезаш хуьлу, кхета а ца кхетий, юкъаметтигаш талхош хуьлу. ТӀаккха, валлахи, биллахи, цӀена ниет долуш арабевлла нахана аша тӀебеш болу тӀеӀаткъамаш тхо хӀаллакдеш ма ду аша. Валлахи, тхан нерваш талха а йина, тхо хьердаха гӀерташ ма ду шу. Тхо юьстах охьахевшшехьана, сийна цӀа ялахьара хӀокхунах аьлла, тӀаккха хӀун до вай? ТӀаккха цхьа Делан мостагӀа шайн болх бийр бу-кх. И дайта гӀерташ делахь, суна ца хаьа, ну, и неташ цӀена хьенан ду, и гайта, АллахӀ ницкъ болуш вара-кх и гайта. Цхьа хӀума алийта шу, Курбан. Нийса ма боху, хьо хьайн къамелехь харц хӀума ма ца боху. ХӀинца тхуна простой, со простой стаг ву, тӀаккха со вистхуьлуш ара, ну, шорта нахана юкъахь лелаш ву, аренца ву со хӀинца. ХьастагӀа цхьа чат хӀинца вай муха ду, цхьа вай адам цхьа реалистичный ду, вайн хьагуш долу чу бен ца тешаш, хӀунда аьлча вай нохчийн къам дукха Ӏеха ма дина вай, цхьаъ веана, цунна тӀехь хӀиттийна, вукхунна тӀехь хӀаллакьхилла, Ӏехийна, дохкаделла, вайн цхьа Ӏотталуш хӀума ца дисна-кх. ХӀинца тахана хьалха хьастагӀа чат хилчи, цу чохь иштта цхьа студенташ санна шу барт ца хилги. Барт ца хилча ду хьастагӀа вопросехь шу тӀе вовшах ца кхетар нисдали. Ткъа аса тахана дукха хӀуне разногласиш хилла. ТӀаккха тхуна оьшург хӀун ду, аса юха боху, тхуна оьшург шу нийсонан тӀехь а долуш, шу иштта хеташ шу дӀалелаш делахь, тхуна оьшург эцу дешна нахаца царна, Абу Халид верг, Абу Къудам верг, Яхьъя верг, эцу нахаца царна, цара царна шу бертахь а долуш, иштта общий хьал долуш тхуна и аша гойтий, цхьа ца вайш волу студент хьа а баьхчи, ас бохучух нийса хеталаш, вайна хьан гойту а воцуш, цхьана дешнарг аьлла а бохуш волчи, тхуна хьагуш цара нах тхо теша ма даций, ЦӀахь болу нах телевизор чохь гойтучух теша, а вай я хӀокху чат чохь ма яй, вай хьагойтуш долу хьал, хӀокху чохь долчух теша. Аша нагахь санна, ас валлахӀи чӀагӀо ма йо хьуна, нах тӀаьхьахӀуьттуш хилар, нийса хилар, нагахь санна шу барт болуш, и дешнашца нахаца шу барт а болуш, аша тхуна и хьагойти, тхо шуна тӀаьхьа хӀуьттур ма ду. Нагахь санна дешнашца нахаца барт хуьлуш вацахь, тӀаккха дукха нахана ду вопрос кхоллало, коьрта чу, Делахь, нийса дуй те хӀара? Иштта дика ойла, иштта дан а ду шуна и тӀаккха. Вай нийсо ца езаш бац-кх, къийсалуш верг, къовсалуш волу стага хӀора а цхьа ша-ша нийса хеташ бен къовсуш ма ца вай вай. Цундела и цхьа дешнашца нахаца бартахь хуьлий, дуьхьа кхиниг дуьхьал валарх вайн проблема яц шуна. Дешнашца нахаца хӀара вайн вовшах волу дешна стаг ву, хӀокхо аьлларг я Яхьъя хили, я Абу Халид хили, я Абу Хурайра Ахьмад хили, Абу Къудам, берриге тахана леш дийнахьа, алхьамдулиллахӀ, вай ахьлу сунна дӀакхайкхош болу студенташ бу уьш. ТӀаккха иштта, тхуна хьага лууш дерг и ду бахьана, кхета хилла. Кхетий хьуна, ахь бохучо хьан галдаьлла хӀума дац ахь дуьйцург, иза, иншааллахӀ, цхьа агӀо ган йолалур ю шуна, цу тӀехь белхаш беш ду вай, Дала мукъалахь. Но эццигахь барт ца хилар, хӀун дара, барт хилар, ца хилар дацара, ас и цунна галваьлла, эццигахь и галваьлла гӀалат ду аьлла лору ас, хӀуьттаренна дина аьлла, иншааллахӀ. И ца дуьту ас сайн даг чу, но и гӀалат ваьлла аьлла хета суна. Абу Къудамас хьайга хӀораммо а ма бохуш яхь, вахара хьо цу чу, элира, цу чохь. Жамбулча иштта шега цхьаммо ца аьллера, элира. Со ву цу чохь. Ма-дарра дийцича, со ву уьш гӀовш тохийтинарг, цу чу Жамбултица чу ваьлларг. Ас бах, валлахӀи, биллахӀи, ца элира, хӀораммо цуьнга цу чу ма гӀо. Цул сов, цхьана дас ма ца элира цуьнга цу чу ма гӀо. А цо шегахьа запись ю, шен далил ду бахара. Ас Абу Къудаме дехар дира, хьайн и далил делахь, хӀинца ас динарг харц ду алий, со юьхьӀаьржа хӀоттаве аьлла. Ас юха бах, ца элира, цхьана дас, цхьамма элира, шена цу чу вообще ваха веза аьлла ца хета аьлла. Цхьаммо элира, шена цу чу вахча цунах бусулба нахана цхьа пайда хир бу аьлла ца хета аьлла. Ну, чу ма гӀо цхьана дас ца элира. И чу ма гӀо бохуш ца хилчи, эцигахь чу ма гӀо элира баха йиш яц цхьанне. И аьлли, доказательство хьаялий бах ас. Ас АллахӀан цӀарах чӀагӀо ма йо, и ца элира аьлла. ТӀаккха барт муха хила беза? Цо элира бохуш хилча, ас ца элира бохуш хилча. Цо шегахь хьабало бух бу бохуш хилча, ас хьабала бе бохуш хилча. ТӀаккха хьабала бе бах ас. Ну, ас и цуьнан гӀалат лору, галвала йиш йолуш массо а ву. Цо и хӀуьттаренна аьлла ца бах ас. Цо доцург дийцархьама аьлла ца бах ас. ВаллахӀи, ца бах. Иштта вон ойла яц. Ну, ас галваьлла лору-кх эцигахь. ТӀаккха пока цу тӀехь лаьтташ ду-кх, и ду-кх и барт ца хилар. Цуьнга ца аьлла бах ас, цхьана дас. Нохчо вахко, хӀинца вай цхьа хӀума хаьттичи, дешачу нахе цхьа хӀума хаьттичи, нагахь суна иштта ца хета алар, ас ца бах хьуна, хьо харц ву ца бах ас, и харц ву ца бах, просто нийса хеталахь, вай цхьа хӀума дешачу стаге хаьттичи, ахь боху, нийса ца хета хьуна аьлча, дан дезаш ца хета хьуна аьлчи, вайн и дешачу нах олу-кх вай, мегаш дац и ма гӀолахь ца олуш, масала, суна и нийса ца хета алара, суна и боху, ответ иштта хета. Нет, и иштта дац и. ТӀаккха шен бух охьабилла беза цо дуьйна, и нийса ца хилар бух охьабилла беза. Шена и нийса ца хета алар, на чём основывается шена и нийса ца хета? И бух охьабилла беза тӀаккха. ХӀара дуьйна и цига ваха мегаш ца хилар аьлла, иза иштта ма дац, и тӀе а вахана, ахь хӀун эр дара аьлча, суна нийса ца хета аьлла, дӀавахчахьана волуш вац, цаьрга хаттар до хьалха диллина. И хаттарна, цара чу ма гӀо бохуш делахь, хӀара вопрос цу чу дахьа мегар дуй аьлча, и вопрос кӀоргера изучить дан деза, хӀиттехь дала шайн жоп дац аьлла, иштта жоп дан делларг. ТӀаккха иза ма гӀо бохург дац. Кхетий? ТӀаккха Жамбулата шен, тӀаккха шу цунна жоп изучить дина, шу довлалц шен Ӏан йиш яц, юххула иштта возможность йолий ца хаьа аьлла, чу вахана. Цундела и ма гӀо аьллехьа, автоматически и кхо вопросо отпадать дийр дара, тӀаккха цара эр дара, хӀара вопрос оха вообще дуьйна изучить дан дезаш дац, они сами по себе отпадают, оха хьоьга ма гӀо бах, эр дара цара. Цундела деш стаг велахь, шен и бух болуш, шен бало бух болуш, цу чу ваха мегиг ца хилар бух болуш делахь, и охьабилла беза, и цхьаъ ду, тӀаккха вай и динехь прямой цунна запрет делахь, и лелор йолуш дац вай, Дала мукъалахь. Дин дуьхьал дац. Ас эццигахь хилла ситуаци юьйцург. ТӀаккха оцу юкъара бусулба вежарий ца безаш дац, ца бойуш дац. АллахӀ дуьхьа дукха беза. Ну, дерг ду, доцург дац. ТӀаккха дага а дийлина, даимна дагадуьйлуш ду. Тхо бусулба нахаца, дешна нахаца мостагӀалла лоьхуш дац хьуна. ВаллахӀи, дац, АллахӀ лардойла вай. Цунна. Но иштта цхьа шайтӀа ду-кх вайна юкъа хьийзаш дуй, вай и барт, вай массара буьйцуш болу барт вай ца хуьлуьйтуш, вайга тӀехь доцург дуьйцуьйтуш, вайга гӀийбаташ дойтуш, бухтанаш дойтуш, шайтӀа ду-кх вайн тӀехь болх беш. Вай куьйгаш деш халха а дохуш дуй, вайн тӀехь болх бохуш ду-кх и шайтӀа. Вай цуьнга бохуьйтуш бу. ТӀаккха хӀоранга хаьттича, бусулба дин дезаш ду вай шадерриге, тӀаккха нохк-маьрша безаш ду вай. Ну, барт хуьлуш дац вай. Ша бен бакъдолу дин дезаш вац, ша бен ялсамане ваха араваьлла вац моьтту, ша верриге ву тӀаккха. ГӀовшийн дайа кийча а ду вай, хотя мостагӀа ву вай, извечный мостагӀа ву вай, хӀаллакдеш, вай цкъа а деба а ца дуьтуш, вай къам сийсаздеш, динах хедохуш, вайн тӀехь пхьо деш и гӀазкхи ву, цу гӀазкхашна бохкабелла масийтта бӀе эзар ву, уьш бахьанехь леш нах бу вай, шайн синош оцу АллахӀан некъа тӀехь ца луш, Путине дуьхьа догӀун дӀалуш нах бу вай, вай. АллахӀ, суна-м ца а ду. Вайн тӀехь долу хьал хила хьакъ доцуш хьал дац. Доцдийча. АллахӀ нисвала лууш верг, нийсо а гайтина, нийса некъ билгал а баьккхина, нисвойла-кх вай. И нисвала лууш воцург АллахӀ вайна юкъара дӀа а ваккхийла. Амин. Цхьа жима хӀума дополнить дийр дара ас, нохча махко, хӀинца тӀе долуш ву ас дукха дийцахь. Ас бохург, ахь чӀогӀа нийса боху, АллахӀ реза хуьлда, ахь ма боху, и хилча иштта хила дезаш ду, бух берг хьабало безаш бу. ВаллахӀи, тхуна лууш дерг, и цхьа шу эццахь къовсам хилла, и шайна юкъахь дӀа а нисдай, шайна юкъахь барт бай. И тхуна шайн барт хила гайтахьара аша, цхьа жима, ша нийса волчо, делахь со хӀокхахь нийса ву, и цхьа жима долу мотт таӀийна, хьал таӀийна, и шайна юкъахь барт хилар тхуна гайташ, и дара тхуна уггаре чӀогӀа оьшуш дерг, и гайтахьара аша. ТӀаккха ахь ма-аллара, вайн тӀехь керста нах бу вай дойуш, тӀаккха вай бохкабелларш бу, вай цхьа кӀеззиг бен дан а дац, вай а вовшийн карах дала доккхуш ду, делахь вай дайа гӀерташ берш, догӀа гӀерташ кор баьккхина, садоӀуш хир ду, субханаллахӀ. Ткъа жимма вай вовшийн дац, со цхьа чӀогӀа нийса ваха, делахь, хӀокху хьарам дерг хьанал долуш, хьанал дерг хьарам долуш меттиг бу, необходимость йолчохь. Даже иза а хуьлуш хилча, вай цхьа жимма, со чӀогӀа нийса волчохь, делахь, хӀокху цхьа жимма охьа а таьӀна, хӀара барт хуьлу тӀаккха, вай нисйийр ю аса. Вай иштта хӀора а цхьа шен-шен дӀа а нисвелла. И хӀума дара вайн дешнарг. И шайна юкъахь барт бар гайтахьара аша, воккха а, жима а, муха а делахь, дешначу нахаца барт бина аша дӀакхайкхинехь, валлахӀи, цхьа а проблема ша вай дешна тӀехь хир ву, иншааллахӀ. АллахӀ реза хуьлда. Ас Абу Къадамас хьанна харцо йина бахарий аша? Ца бахара, харцо йина ца бахара, ца бахара. И аьлла дац цо иштта, и хьан ма лацийша. Лазим, собар делаш, собар делаш. Собар делаш, вежарий. Цхьа хӀума эр дара ас. Нохча махко хьо веларий виста? Тера ду. Хьовсалаш, иза цу Абу Къадамас и элирий, охо и элирий, и къамел кхин чохь ма делаш. Ца бахара цо иза. Цара шайна юккъехь хилла долу къамел ду, и цара, царна хууш ду, цу чохь хилла долу къамел ду цо динарг. И иштта далахь, дацахь, иза хуур ду, ца бахара шуна цо. И хӀунда ду, аса хӀара тӀе хӀунда таӀийна, иштта бахарий цо, хӀара бахарий цо бохуш, и вопрос туьйсуш, сихха Абу Къадамина, вукхунна дӀаса а даьхьна, хьо юккъе цхьа питан дан гӀерташ ду. И питан дан дуьйцуш дац иза. Аша хеттарш, аша шу сомненеш дӀаяха, цхьаъ дашехь галвала а там бу. Эсе ца догӀуш, памяти ца догӀуш хӀума, и даг ца догӀуш хила там бу. Сразу и цӀе тӀекхолла ма гӀерта, Ӏадде. ХӀун дара, Абу Халид, телефон тоьхна юкъа ваьккхинера со. Аса-м Кхера хьокъехьа, Абу Къудамин цхьа элира, цо харцо йина цхьа элира цо, юха ваша. И ца боху бах ас, и тӀе а те, ваша со, цу хьокъехь ас боху бах, Абу Къудамс харцо йина боху бах ас. Бахарий цо аьлла, хоттуш вара иза, ца боху цо. Дера, ас и бахана ца бахара хӀинца, ас аьлла хила лууш велахь. Хьуна луург хир дац хьуна делахь. Ас и галваьлла лору боху, цунна даг ца деана хила тарло, галваьлла хила там бу, но хӀуьттаре цо йина аьлла суна ца хета, тӀаккха доцург дийца лууш ву аьлла суна ца хета, сан цуьнан гӀо войла яц бах ас. Галваьлла хила тарло бах. Но и дацара бах ас цигахь аьлла и дош. ТӀаккха кхин хӀун хаза лууш ву, хьайна хаза лууш верг ду. ПаргӀат хьан хатта, шен хаттар долчо цу хьокъехь хаттар де. Нохчийн маттахь цу хьокъехь. Собар де, собар де. Собар делаш, со бижи. Цу хьокъехь кхин хаттар дан оьшу аьлла ца хета. Не, хӀума дац, хӀума дац, да, хаттийта, ду, хатта лууш волчу тера ду цхьа, хаттийта. Нохчийн махко, бисмиллахӀ, ла а духе, низам ларвеш ву со, да, ши лардайта, ма хаттийта, иза, Делан шен дуьхьа, дехар ду ас шайга, ма хаттийта. Суна гуш ду иза, хеттарш гуш ду суна, цунах хин дерг хууш ду суна. Ахьа, хьайна моьттарг цу вай Абу Къудамиг, вай бусалба вешиг, цуьнга йолу ойла, эццахь галваьлла хила мега, вицвелла хила мега аьлла, бусалба вежарий бу дика ойла, иза ас боху дика ойла, и накъостий, вежарий шадерг долуш ду, хӀинца и юьххьа даьккхина, и керста чуй дийций, абсолютно оьшуш дац. Вай суна и стаг билгалвала, хӀо чуьра кхоьссина аравахийта, заблокировать вайта, нагахь санна и соьгара цхьаъ даккха гӀерташ велахь, я и цхьа марса даккха гӀерташ велахь, билгалвер ма вай, со цхьанне дех дона, иза аьлла дешех ийзалуш вац, я сайн юьхьӀаьржа хӀотта дезар долу, дуьйцур долуш вац, Дала мукъ. Цхьанне хьалха сайн корта охьатаьӀо беза эр долуш вац со. ЛадугӀуш ву хьуна. Иза и ара а воккхур ву, и цо хаттар бен ца динера, иштта моьтту те цунна аьлла, иза пока араваккха ца оьшу аьлла, цул тӀаьхьа провокационный хаттарш деш верг ву, и аравоккхур ву, цундела и ара ца баха, и тема йита а йитина, бисмилла, Джамбулат чуваьлла, иза вистхилийти вай тӀаккха, маршо, Джамбулат. Джамбулат, вистхила. Кхеш вала, Джамбулат, хезаш вац суна, латин яц моьтту суна. Ассаламу Ӏалайкум. Абу Ӏабид, шу ладуьйгӀуш Ӏаш ву со, эццахь чоьхьа ваьлла дукха хан яц, кху чу вай Стамбул хууш ву со, цхьаьнца нахаца связехь вара, тӀаккха Нохчийн махкахочо хьа а тоьхна, кху чохь иштта тахана гулам бу аьлла, кхана хила безаш бара моьттуш ма ву со гулам. Хьан чу веана со, хӀинца бен ладугӀурилла а вац шуьга. ТӀаккха ас со кхеттарг, Абу Къудам вара иза хӀинца, цӀа нийса яьккхира ас цунна. ХьастагӀа къамел дира-кх оха. Вара, вара. Ма вон бохуш, чу вахана аьлларг ас. Цу хенахь Нохчийн махко теш тӀевийхира. ТӀаккха цул тӀаьхьа къамел хилла ас Нохчийн махкочун, цо ша чоьхьа ца валийта а бахара, теш хӀотта а дона, ас суна дагадогӀуш и къамел хилла дац. ТӀаккха сан тахана теш лаца и бен вац, я чохь теш хӀоттийта аьлча, и къамел хилла дац цу чохь дона. Цхьаьна дац цу чу ма вон аьлла дац, шена цу чохь бала пайда бац аьлла, цхьамма а элира, сайга хаьттича аьлла, кхин цхьамма а элира, ас 12-13 стагах. Цхьамма а дац дона, цу чу ма вон ца элира тӀаккха. Ас шайга хоьттуш дерш, цу чу ваха хоьттуш дуй хууш дара. Цундела суна и дуьйцуш далахь дона, кхин цкъа карладаккха и хӀума ду. Кхин хӀума дац дона. Кхин цхьа хӀума ду цо, хӀинца аша цхьа моральный оценкаш хуьйшуш ю цунна, хуьттаренна аьллий, дагахь долуш аьллий, харцдерг дийца аьллий, и уьш вообще суна яла оьшуш ю аьлла а ца хета дона. И оценкаш дона. Факт соьга ца аьлларг аьлла бахар и ду. Аьлча, ца аьлларг аьлла баьхча, тӀаккха доцучу хӀуманна тӀехь кӀелвита гӀортар ду соьга хаьттича. Суна башхалла а яц, хӀун дагахь долуш ду, кхин ду. Суна дага ца дахара, иштта ца хилира аьлча, дӀадолуш хӀума ду, и аьлла ца хилча, и хабар дис ма дисний, нахана хаза а хезна иза. Хабар дисна, тӀаккха доцург дийцина цигахь. Со аьлла хӀума дац иза. ТӀаккха со цхьа сайн луъург лелош стаг волуш санна выставить дан гӀортара иза. Хьуна тӀехь бакъ доцучунна тӀехь хьуна тӀехь дона толам баккха гӀортар санна хӀума ду цигахь нисделларг дона. Джамбулат, тӀаккха нохчийн махкахочо аса иштта элира: саггана даг ца дохуш я тарделла хӀума хуьлуш ду, тӀаккха цунна вай оправдание йитуш ю. Но и иштта ца хилли, нохчийн махкахочо билгалдаьккхина, ахьа а билгалдаьккхина. Иза кхачаме хила дезаш ду. Нахана шина бусалба сага, кхин а, цуьнга цу чохь хилла кхин цхьа-кхаа а вай бусалба ваша Джамбулат хьо волчу чохь хилла волу. Шу кхааннина хезна ду иза тӀаккха. Цо, масала, иштта аьллехь вицвелла, я даг ца дохуш аьлла хуьлуьйту вай иза, хила йиш йолуш хӀума ду иза. Цундела и цхьа раздувать деш, и хӀума юха-юха Ӏиттарш еш, и карла а дохуш, ахь иштта элира, ахь иштта ца элира бохуш, и хьийзош дерш буй, цаьрга хеттарш дойтур дац вай. Цунна нохчийн махкахочо делла жоп, хӀинца ахьа а делла, иза суна кхачам болуш ду, вежарий, и дӀадаьлла и тема кхин йийца а ца оьшу дона. Джамбулат, нагахь санна хьайна цу тӀетуха хӀума далахь, тӀетухий, бисмиллахӀ, иза дӀаерзо вай тӀаккха тема. ДӀаерзо мегар ду хьуна и тема, Абу-Халид, кхин тӀетуха хӀума дац. И ду тӀаккха. Кхин шайн долчо хаттар деш вистхила, вистхила рагӀларъеш, вежарий, бисмиллахӀ дона. Дехар ду шуьга шаьш дистхуьлучу хенахь. Аша деш долу хаттарш хӀора сагана хаьа шуна шаьш хаттар дечу хенахь. Са а гатлуш деш ду, я специально цхьа хӀума Ӏотта, я долаг даккха деш ду, я ради спортивного интереса аса хаттар дина аьлла деш ду. Шаьш ойла елаш дона. Шайна пайдехь дерг вайн, пайдехь дерг хьахаде вайна. ТӀаккха шуна а, тхуна а беркат хир ду шуна. Со ваьлла. Абу-Халид, вай цхьамма дийцча чу дара те хӀинца, тӀаьххьара хиламаш барий дона оцу Ростовехь. ТӀаккха вай дӀахьедар дина. Аса дӀахьедар юкъера коьрта дӀааьлла хабар тӀехьа а теттина, шайгара шорта дийлина хӀуманаш долуша, вай цунна критик йолуш оцу нохчийн къомах доьзна долу дела. Юха ас дӀа а гайтина и видео шолгӀа дийнахь, адам тидам ца лоцуш дерг хуьлу, простой адам. Шена и шалшер гушшехь, и карчош дерг хуьлу адам дона. И карчинчерниг харц дуй духа а деш, факт тӀехь дона, и къамел айса дӀа а хозуьйтуш. ХӀинца и долуш ма дуй, дуьххьара арадаьлла къамел ду, цул тӀаьхьа ас и кхетош арадаьккхина къамел ду. ТӀаккха тидам ца хилча, тидам сама а боккхуш, и динчохь дона, вайн гоху ца кхеташ дона хӀумаш. Ду, иштта хӀун ду, масала, цул тӀаьхьа референдум битта аьлла, и хӀун чӀагӀдина, и муха хила еза, шадерг объяснить динчул тӀаьхьа. И хӀума дийца дезара аьлла, хьахделира-кх вай ца кхетачарна. ЦӀеначу дагара а болуш ца кхетачарна. Ас бакъдерг и тема юкъайиллира яра. Но хӀинца соь хьаетташ йогӀу цхьана важный звонок ю со цхьана 10-15 минутехь хьан юкъа волуш кхин хье ца луш. Аша и тема юкъайиллахь, иза и разъяснять дича бакъахьа хир дара, нахана пайде хир дара аьлла а ма хета суна. Булат, чу вала, хьан аьтту балахь, хьо ваьлча хьан тӀаккха, хьо хьоьжуш хир ду. Хила вежарий. Тховса цхьаболу нахах дика разочарование хилла сан бакъволу. Валлахь, хилла царна цхьа чӀогӀа, чӀогӀа гӀаьхчул дуьйна гӀо доуьйтуш. Вай сихдала ца деза вай, ма хуьлу эмоцеш вайгахь Ӏийта еза вай. Ницкъ кхочуш бахамехь цхьа питана деш, цхьа хӀума гахь дӀавайина ша ду, тӀаккха вай вовшийн вай тӀуьскаш яа дуьйлалахь, хьан цунах хаза хир дац, цхьана а агӀора. Убайдулла, и нагахь санна и стаг сий тӀе кхийдаш вацахь, вай цхьа грубо къамел дан, собаре хила деза вай. И грубо схьадичий лама ца лой, цундела дӀа а дан ца деза и грубо ду. Мелла а собаре хила деза, и сий тӀе кхийдаш велахь, тӀаккха сразу дӀавайа веза, блок тоьхна дӀаваккха веза. ХӀо чохь атта ма дай, тӀекхочехь воцуш ду. Бага еко ду. Валлахь, нохчо. Антир, валлахь, валлахь. Ша санна волу стагана ша юьхь-дуьхьал дуьйцур доцург хӀо чохь дийца мегар ма дац. Юьхь-дуьхьал мелла а лараме хуьлу, и ларам дӀабаьллачул тӀаьхьа сразу вовшах леташ бу, урс туху, вен воь, хӀуъу хуьлу. ТӀаккха ларло-кх адамаш цу хӀуманах вовшийн дуьхь-дуьхьал хилча. Ӏовдал стаг бен ца ларлуш ца хуьлу. Ӏовдал стаг бен дойнах ца кхоьруш хир вац. Стаг волу стаг и дов даллалц кхоьруш ву цу дойнах. Ӏовдал стаг и дов даллалц майра хуьлу, и даьллачул тӀаьхьа тӀаккха со и ала гӀерташ вацара бохуш дӀагӀутту. Цулле и дов далле кхера веза ду. Цхьа жиммалла доьналлех ца ву, собарах ца ву. Шена хьалха верг ша санна кийрахь дог долуш вуй хууш. Валлахь, сайн ма хуьлу собар деш Ӏаш ву со, цхьа инзаре хӀумаш ду соьга, чу язъеш дуй. Цхьанна де сий тӀе кхолла Аллах ву, со дагара гуш дагадеана дац, суна хӀунда аьлча сайн сий тӀе кхолла сайга лалур доцу цундела. Эм, кажется, хьо вацара соьца вообще предостережение вай массарна еш. Грубо вистхилар, иштта хир ду сайн цхьа массо а хӀуманна внимание йолуш, цхьа хьалатийна волун дера. Вуьшта валлахь, дагадеана дац суна адамийн цхьа адам атта хета, цкъа а ца дина аса адам атта хеташ къамел, телефончул, тем более, хӀунда аьлча сайга дичи а со, ас ловр доцун дера и хӀума дуй. Валлахь, Аллах лардойла вай иштта ойланаш дагаяьккхина дуй, шен бусулба. И цхьа режим, разные позиции йолу нах бац. ХӀинца дӀо хӀинца хьалха къамел динарш хилла, вуьш хилийла. Иш чубевллачул тӀаьхьа вай просто вовшийн дай кечделла, мостагӀий долуш санна, хуьлу дехьара-сехьара, вай иштта хила дезаш дацара вай дан. Вовшийн олучун цкъа ладоьгӀна, вай ала кхуьур ма ду, просто сихалло гӀаттале дуй, взвинтить вай ситуаци. Цхьа а вовшийн дуьйцург ца хезаш, вовшийн ваьшнаш хуьлу. Вовшах ган а гуш дича дика хир дара къамел, кху чохь всё равно дуьйцуш хилча дош дац иза. Ма иштта гай йиш ма яц. Нохчо собар де, кхуза нохчо. Кхуза вай Абу Къудама, вежарий кху чу бевлла боху, вежарий шаьш дистхила лууш далахь нагахь санна, кху чохь далахь, дистхила пурам ду шуна, дистхила. Дела шен дуьхьа, вай иза дийца ца оьшу, вай юкъаметтиг лар а еш, кхетарг хир ду аьлла хета суна, нагахь санна шу кху чохь далахь. Ба, хьаллатбе, иза ца лета. Го уьш. Уьш шаьш бистхила иштта нийят долуш балахь, цара хаам бийр бу куьг айдина, уьш дӀахьойтур ю вай, дӀагӀур ю вай чат, дистхила вежарий. Цацам ша верг кхуьуш ма вара шу. Ассаламу алайкум. Цхьа вистхуьлуш ма вацара. Алайкум ассалам. Вацара. Убайдулла, цхьа замечание яра суна, иштта цхьа къамел деш а бохуш, цхьа аравали, хӀари, важи бохуш, иштта къамел ма де, кхетий, ахь юьхь-дуьхьал дийр доцу къамел кху чохь ма де, короче. Хьуна хьехар деш хӀума со. Собар де. Хьаьнга аьлла ас, собар де, мичахь ву, ас юьхь-дуьхьал дийр доцу къамел ас сайн жизнехь дийр дац, хьуна цхьана а меттехь. Ас со чӀогӀа ларлуш ву хьуна цунах. Мичахь ву, хьан хилан вис Сальвадор, хьо варий? Мичахь, ас цхьа доккха къамел дина цхьаьнга, ас юьхь-дуьхьал дийр доцуш, хьуна хаьий, ас юьхь-дуьхьал эр дуй дац, и стагига, например, хьан ма де къамел окха. Ас дийр дац аьлла хета хьуна. Хьуна со вайзий? Суна ахь и тайпа къамел дийр дац аьлла хета, Абу Халид, Тумсо вистхуьлуш а волуш, аравала кху чуьра туда-сюда бохуш, къамел деш ву, короче. Валлахи, дийр ду ас цуьнга. Аса юьхь-дуьхьал дийр дерг бен аса къамел дан а ца догӀу чохь. Хьайна ца хуур ма дийца, Собар дел хӀинца. Абу, Убайдулла, собар дел, шиммо хьажал. Суна сайн сий тӀе кхийча санна хета и къамел цо деш, хьо, ахь дийр дац бах цо и къамел. Валлахи, ца хаьа хьуна, ас дийр ду дац и къамел. Хаа йиш яц, хаа йиш яц, собар дел, цкъа чуваьллачун ник хӀун ю? И цуьнга, ша хьуна хьехар деш ву бохучуьнга. Айхьа, баккъалла, Делан дуьхьа цхьа насихьат деш делахь, цуьнга шега дӀатохийде и насихьат, нахана юкъахь а ца деш. Айхьа юьхь-дуьхьал дийр доцу къамел бохуш хилчи, цо оьзда доцу дош ца аьлла, но и ша аьлларг ала доьналла доцуш хир ву бохург санна хуьлу и, тӀаккха нийса ца хуьлу и. Ахьа деш долу къамел хаза ларамца де, айхьа бусалба вешин санна, хьан вешин санна деш делахь, иштта ма ала, ахьа халахета къамел ма до ахь дийриг. Ахь юьхь-дуьхьал дийр доцу, цо сий тӀе а ца кхойдина и, тӀаккха иштта къамел а вовшийн дан а деш, дов а оьккхуш, дерза а доьрзуш, нах юкъа а бовлуш хуьлуш ду, тӀаккха ахь и къамел дийр дац аьлчи, хьо уже цуьнан и стогалла, майралла шеконе йоьлуш нисло. Цундела хьайн насихьат деш велахь, чу а ваьлла, делахь, Убайдулла, иштта ма ала, ала, тӀаккха цо бакъалла дохко а ваьлла, ахь иштта даггара вешега санна алахь, цу хӀуманах и юхавер ву, ахьа цунна вуйхар дац хьуна юьтуш, хьо вешега санна олуш вац хьуна. Иштта ма ала, хьоьга дехар ду хьуна сан. Насихьат деш волу любойчо лечко а валий, де и насихьат. Нахана юкъахь юьхь йоккхуш деш дерг насихьат дац шуна. Иза уже и стагга цхьа я юьхьӀаьржа хӀоттош, я цхьа тупик загнать веш хуьлуш ву, цхьа обратная реакция цуьнан хир ю шуна. Цундела Делан дуьхьа ларлойша, вай мостагӀий ма дац, вай на ровном месте мостагӀалла леха ца оьшу вовшийн. Вовшийн гина а доцуш ду, аьлла хадийна некъ боцуш ду и, дахарехь дина зе доцуш, мостагӀий хила, мостагӀалла лаца сих ма ло. И дош Делан дуьхьа олуш делахь, цуьнан шег дӀа а аьлла, цуьнан юьхкӀоме долчу агӀор хазийта и дош. Эс хуьлу нисло, нохчийн махко. Сальвадор, кхин верг шу, вежарий. Насихьат дан гӀертачу хенахь, ахь юьхь-дуьхьал дийр дацара аьлла, хьо под сомнение хӀоттош ву цуьнан. Абу Халид, ас и аьлла хӀинца юха ма дийци вай, просто ас иза дефнеш элира хьуна. Дика ду, Дела реза хуьлда тӀаккха. Йо, ца аьлча, кхеча Сайга йодералла вай къамел сайга дийр дара аьлла, суна ца хета. Хабар ду, дика ду. ХӀинца шо, хӀинца, Убайдулла, хӀинца ас цуьнга аьлла и, ахьа хӀинца и кхидӀа ца дийцча гӀоле ду шуна. Дела шен дуьхьа дижийта. Шуьшинна юкъахь хилла цхьа а хӀума дац, амма шуьшинна дижа ца дижийта хилам тарло. Дика ду, и дӀадаьлла Убайдуллах диталахь иза кхин, хье ца деш, ца дуьйцу вай иза. Кхиниг дуьйцу вай шайн, дийца хӀума долчо тӀе а таӀе дистхила. Аша аьлларг дина Ӏа тӀе ву-кх со, Дала мукъ лахь. Аллах реза хуьлда. Со вистхилла йо, дуй, цхьа вистхилла шуна. Хила. Убайдулла. Вистхилли, хьо вистхилли дара аса. Хьо цхьа хӀуманна тӀекхиа гӀерташ, цхьа нийсо езаш хета суна. Хьуна цхьа масал дало гӀертара со, къинтӀера довлаш долу. Иштта, хьайн ойланца а йовзуьйтуш, иштта свободно, спокойно, цхьа провокационный вопрос ца деш, иштта хьо ма-хиллара, хьо вист хуьлуш, иштта ладугӀуш ву хьуна со. ТӀаккха кхиболу вежарша шайн цхьа хӀуманна тӀекхачо гӀерташ делахь, иштта шов ца дуьйлуш, иза пример нормально вистхуьлуш, цхьа хӀуманна тӀекхиа гӀерташ хьо вохуш. Иштта дистхилийта, вистхила. Вистхила. Со хӀун ала лаьа шу хӀума аьлча? Аллахо вай барт бойла. Со хӀинца хӀокху чохь админаш бац хӀинца, Абу Халид, Убайдуллах, шу собаре хилалаш, вай адама Цхьа сих ду вай чӀогӀа цхьа, вай нохчий именно къаьстина сих бу. ВаллахӀи, вай хӀокху чохь цхьа вовшийн дӀайса алар хилчи, аса юха и повторить до, аса аьлла, и цӀахь болу, цхьаболу, и дайа лууш болу нехан самукъа ма ду. Цхьана нехан вай АллахӀе мостагӀий хӀуьттаренна, шайтӀа хӀуьттаренна, вайн цхьа тарделла долу хӀума дац, вайн цхьа реза воцуш аьлла цо аьлла. Дела, тарделла ду-кх аьлла, оправдание Ӏадитар дийхар ду со. ТӀаккха и админаш шу собаре а хилахьара, хӀунда аьлча массо а стаге ладегӀа дезаш ду шу, а тхо массо а стаге ладегӀа дезаш дац, тхо тхайн ма узу дӀаяхча девлла. ТӀаккха шуна тӀехь жимма йоккха ответственность ду. Жимма сиха ма лахьара, Убайдулла, хьо жимма сиха ву, сиха ма лахьара, хьо жимма собаре а волуш, чекхвала хьажа хьажа. АллахӀ реза хуьлда. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Вистхила мегар дарий? Со хезаш вуй? Дукха дехий ца дуьйцуш хилла. Ас просто цхьа тешал дан гӀертара со. Абу Халид вуй, Тумсоца вистхуьлуш хилла. ЧӀагӀо йинера цо шен цуьнца хьа яц. Вай хийла цхьацца обсуждениеш хилча дац, Тумсо тӀехула, Тумсос аьллачун тӀехула, я цхьана Тумсона аьллачун тӀехула. Вай хийла обсуждениеш хилча, Абу Халида ас тешал до-кх, цо даимна цо Тумсона тӀехӀиттара, Тумсо вай накъост ву, шен зӀене а ву, хӀокхучунна, цо постоянно ша ваша, шен вешин санна тӀехӀиттина ву Абу Халид цигахь. Миччахь чохь хӀун къамел хезна ца хаьа суна, но вайна юкъахь хуьлуш долу къамел юкъахь а даимна тӀехӀиттина ву иза. Цхьаъ ду, юха шолгӀа, эцу Джамбулатин мел тӀекхетта волу, и Закаевец, и Трубати, Арцуев, Исхан, кхиберш, кхиберш, и церан бахьана, изначально бахьана муха дара? Тумсо бахьана долуш, цунна сий лар дархьама дац, со царна кочо дара, иштта суна шайн дагахь, суна бекхам беш. Ас публично хӀума ца алара царна, ас личке нисбан гӀерташ, уьш юха озо бан гӀерташ, цхьа низаме кхайкха гӀерташ, къамел дора ас царна, кхин гӀуллакх хила а ца хилча, аса спровоцировать вича, тхо девне, уже девне девлча, тӀаккха суна бекхам беш, эцу Джамбулатин сийна тӀе кхийча, и хӀумаш лелийна цара. Практически тхайн тобан мел дуьхьал ваьккхинарг, цо Тумсо сийна тӀе кхийча, тӀехуьттуш дуьхьал баьхна кхочуш дац. Юха уже хӀокхучунах ас цунна бехк беш ца боху иза. Суна просто новкъа хета, чӀогӀа несправедливо хета иза. Тумсо вай тобан хӀума аьлча, я вайн цхьа новкъарло йича, я вай шен царна гӀиллакх ца хилла цо аьлча, кхеташ шу. Цхьа, муха делахь, хӀинца муха делахь, в любом случае вай бакъо яц, личный хӀума, личный обида хӀума хьалац, вай къоман зе дан. И Джамбулас дӀакхоьхьуш болу болх, эц вай тобано дӀакхоьхьуш болу болх, кхин суна дӀакхоьхьуш тоба а ца гина, я и дӀакхоьхьур болуш компетентный нах а ца гина суна дац, ас любойчун поддержка еш ю, хьо некъа тӀехь къахьоьгучун. Цундела цхьа вовшийн, шаьш дечун ша кхаьрна жоп дала дезий хууш, къематдийнахь цхьа жимма шениг дӀа а деттина, общий дуьхьа дӀахӀетта бара ас. Ас кхин деха ца дийца. Ас чӀагӀо йоккху Абу ГӀалид цунна царний цӀа шен хӀинца хӀокху денна кхаччалц цхьа а хьагӀ хила йоций, я цхьа а цабезам хила боций, шен вешица ларам хила бу-кх цунна. Ваьлла шуна со. Дала тӀаьхье беркате, Дала барт бойла вайн юкъахь. Дала диканца бекхам бойла. Джамбулат чу ваьлла го суна, тӀаккха Джамбулат, марша вогӀийла юха, дӀадолора-кх хьайн къамел. Абу Халид, хӀинца вахьийла аса телефон, сиха цхьана хабар тӀера, вукху хабар тӀера, жимма хало ду суна. Шу цхьа жимма дистхилийша, цхьа жимма меттиг вара со. Ас нагахь вистхила мегар делахь, ас хӀинца вистхила брат, чун тӀетухур дара аса. Вистхила. ХӀинца Абу Халиди, и Тумсо хилла дан, царна хилла дан дуккха хӀума дац юкъахь. ТӀаккха аша шуьга дехар до, шайна юкъахь долу хӀума дӀанисдахьара аша, тхуна, тхо простой нахана ма гайтахьара аша шайна юкъахь болу къовсам. ТӀаккха тхуна шуна юкъахь къовсам хилчи, тхуна ца тов. ТӀаккха муьлхха агӀор вала веза те? ТӀаккха, например, Тумсо цхьа болу нахана дуьхьал къахьоьгуш болх беш ву, цуьнгара новости хьоьжуш, дуккха а цхьа нохчий бу, и поддержать веш. ТӀаккха шу поддержать веш берш бу. ТӀаккха вай шуна юкъахь къовсам хилчи, и вай цхьа кӀезиг болу нах а, уьш а ах бекъало. ТӀаккха вообще ши агӀо кӀезиг ю. И цхьа личкех далахь, я цхьа вовшийн тӀе кхочуш далахь, цхьана агӀор далахь, аш шайн юкъахь дерг дӀанисдахьара, аш шайн юкъахь дерг дӀанисделлачул тӀаьхьа, тхуна а хаьа, хьалха делахь дӀанисделла шуна аьлла. ТӀаккха хӀокху общий цхьана 100 стаг ву, кхана 100 стаг волуш, и хиллачул а 200 стаг цхьана хьан хилар, цул а йоккха поддержка а яцара. Тхуна оьшург шу барт хилар ду шуна, тӀаккха хин тидам болу нах алсам хилар, и шуна а воде ду шуна, тӀаккха хьалха бевлла нах нийсонан тӀехь хилар, и тхуна а воде ду шуна. Амир, хӀинца аша хьехочу хьокъехь, и хьехор дац аьлла вара со, всё равно там ца аьлча дийцаш, хилча ца аьлча ца до. Хьажал, политикехь критика хила езаш ю. ТӀаккха муххале а ду хьуна, цхьа къоман зене политика дӀахьуш елахь, цунна муххале а критика хила езаш ю цунна, гуттар а гена елахь, дуьхьало а хила езаш ю цунна. Соьгара хӀума даьллехь, суна критика е цхьа а проблема яц. Ас аьлларг харц кхеттехь, и нах харц кхетта а гина, ас и ма-дарра дӀагойтуш, бух балош хӀума хьадалийча, шайна шаьш харц кхетта хилале гучудаьллачул тӀаьхьа, вела гӀертаре, изделкаш гӀертаре, и шайна харц дуй хуушехь, юха кхин а тӀедогӀун и кӀоргдан гӀертаре, иза и тайпа хӀумаш дац, уьш соьгара дийнахь, тӀаккха соьгара а ду уьш ледара, нахера дийнахь, нахера а ду уьш ледара ду. Дала мукъалахь, сайгара ледара хӀумаш ас ца дийлийта, хӀинццалц хьажа а хьаьжна, я суна сайгара уьш дийлина а ца гина, и тайпа хӀумаш ду хьуна, нахана тӀехь доцург кхуллуш ас критика йина, хӀунда аьлча критика ас арабаьккхинчу некъо со обязывать ву, я ас де аьлла дина дац, наха дина дала хӀума ду хӀокху вай арабаьккхинчу некъан зехула хӀумаш. Ас де аьлла дина дац цара ду хьуна, я суна пайденна дина а дац цара уьш ду хьуна. Но къоман зене доьдучехь ду хьуна ас масийтта тобанна а йина и критика ду хьуна. Ца йина цкъа хьалха цаьрга хӀума дӀаалаза а долуш, шайлахь ду хьуна, насихьат хир долчу кепара, нахана юкъахь, нахах ваккхар долуш, дӀаалаза а долуш ца йина, дуккха дӀабаза а долуш а ца йина ас и критика ечу хенахь. Шега баьхча хилане ца хилча, нехан хьакъ нахе луш дина. Соьгара иштта нехан хьокъалла воьдуш хӀума даьллий, суна а е мегар ду и, суна е а еза иза ду хьуна. Амма и даьлла хӀума а доцуш, ас даьлла моьттина тарделла цхьа хӀума аьллехь, ас хӀинца тӀаьхьара хилларг дуьйцу ас ду хьуна, масала, и референдум бохург. Цунах дерг муха аьлла ду, кхетийна ду, кхетачу стагана кхеттал кхетийна хӀума ду цигахь ду хьуна. Цул тӀаьхьа йогӀу цхьа беламаш а туьйсуш, диагнозерий, дегнашерий, кхетамашерий бохуш, и стаг вен лууш валахь, валлахь, цунах бела нах дукха хӀума ду хьуна, цо яьхна кинош ду хьуна, сам себе режиссёр, сам себе актёр, сам себе всё остальное ду хьуна, сценарист, суна цхьаъ бен ван артист вац моьттур ду хьуна, тӀаккха и хӀума уггар хьалха ду хьуна, нехан бӀаьрахь ду хьуна, чимчалг лелий ду хьуна, ши бӀаьргахь йолу ду хьуна, кхуьйрий ду хьуна, бревно ган еза олуш цхьа кица дарх оьрсийн ду хьуна. И хӀума шена дийца а долуш ма ца дуьйцу нахана ду хьуна. Ткъа барт хилла ахьа, масала, дехьа-сехьа дистхуьлуш хир ма дуй шу ду хьуна. Хьуна прямой ца возахь воьшу, цигахь дӀаала деза иза ду хьуна. Иштта и хӀума ахь дийцахь ду хьуна, дийца меттиг болуш дийца. А ца дийцахь, уже иза къонахчуьнгахь ца товш хӀума ду и лелош дерг ду хьуна. Суна бакъдерг дийцича, аса кху чохь теш бу, нохчийн махко а ву, дукха дуьйна. Цхьаьллиг цхьана хӀокху дуьненан хӀуманна а доцуш, цо ша дийцина а ду иза, аса хӀинца юха дийцича, хазаза долчун хазаза хир ду, хезчун карадала хир ду. Аса нехан санна цу накъост волуш лаьттина ву шерашкахь нохчийн махко. ТӀаккха хӀо юкъахь и теш ву-кх ас тхуна, делахь, цо тӀаьххьара тхан и цхьа юкъаметтигаш тхуна дӀашершина хӀума лелочу хенахь. Кхин цкъа ас хир дацара те бохуш, ас нохчийн махкочуьнга барт хир бацара те, оцу стагца именно, оцу стагца хир бацара те бохуш. Хабар кхехьача, вист ца хуьлуш Ӏара, хӀунда аьлча шена цуьнгара сан хьокъехь хезнарг соьга хьан ца хозуьйтуш, вист ца хуьлуш Ӏара и дама. ТӀаьххьара ду хьуна, и хӀума ша-шех цхьалха делира иза ду хьуна. Суна лиъча хир болуш бац хьуна, Амир, цигахь барт. И барт хуьлучу хенахь ду хьуна, дехьа-сехьа а лалуш хуьлуш бу и барт ду хьуна. ТӀаккха бакъдерг дийцича, хӀинца со хьагойтуш долу хӀуманаш тӀехь ду, и санна хӀуманаш соьгара диллинехьара, соьца барт цунна безар бацара. Стаг дохко вала а ду хьуна, ас динарг нийса дацара ала йиш йолуш ву ду хьуна, барт бан проблемаш яц, барт бан лиъча. Но ас ма боху, барт шинхьара хила безаш бу, шинхьара лууш хила безаш бу и барт ду хьуна. Кхайкхамаш бичу заман чохь а, иштта цхьа адамо, ас ма до иза, со дукха лаьлла, Жима волчу хенахь а дохьа маслаӀаташ юкъе дукха лаьлла со, но цӀера маслаӀаташ муха хуьлура, я тобанаш юкъахь хуьлура уьш, я цхьана цӀийнах болу нахана юкъахь хуьлура уьш, цхьана цӀийнах нах, вукху цӀийнах нах цхьа дов юкъе даьлла. Я дохьа просто шен къонахчун юкъахь хуьлура уьш дохьа девнаш. Оцу юкъа ваьлча, со даим хьаьжжа-кх оцу шиннах харцо, бакъо юьйцуш мила ву, хьо барт бан ваьлча, и хьо харц валахь, хьо бакъ валахь олу наха дохьа. Ас дукха дина, соьл баккхийчара суна хьеха а хьаьхна, и муха хуьлу и барт, маслаӀат. И цара хьаьхнарг хьа а лаьцна ас, айса и барт бечу хенахь даиман учитывать дина ас. Харц-бакъ мила ву. Харц волчуьнга хьо харц ву ала ца догӀуш меттиг беана, ну, хаам хиъна суна сайна и харц вуй дохьа. А цхьа жима кӀаддеш, дерзийтархьама аьллехь, хьуна гуш хуьлу и дохьа. ТӀаккха и хӀума дерзийта, и бакъ волчуьнга а даже, бакъ волчуьнга ахь юкъаозийча делахь, хьо бакъ вуй хаьа суна, делахь Дела шен дуьхьа ахьа юкъаозийча, аса вукху харц волчуьнга дохьа тӀетаӀор дара олий, бехке нах, кхидерг некъаш хуьлу-кх цигахь дохьа. Амма, хӀан, хьайниг цуннаг цхьаьна тера ду, хьайна хила эшам ахьа ла, хьайна тӀехь йийцина харцо ахьа ла, барт хила тхуна бохуш, цкъа иштта барт хила а ца гина суна. Хийла со юкъаваьлча. Со юкъавиллина девнаш, дукхахьолахь вовшах герз тоьхна, чевнаш хилла девнаш хилар дохьа. Цу заманахь алсам дара и хӀумаш дохьа. ХӀинца дош аьлла девнаш дацара уьш. ТӀаккха тамашийна хӀун ду хаьий шуна? ХӀинца дош аьлла дов, пайда боцу дов ду-кх иза. И дерза а ца доьрзу атта, шерашка дӀадоьду. Валлахь, цу заманахь и вовшах герз тоьхна дов, стаг цӀа дош ала а олий, хӀа, аса дити аьлча тӀехь дерза ма дерзара и дохьа. Дирзина ма хуьлура и дохьа. Оццул хийцаделла-кх вай адамаш дохьа. И ду сан цунах ала, тӀаккха хьахаделлачара эли аса кхин. И важа вай харжамийн хьокъехь, референдум хьокъехь вистхила чу веана вара со. Аша дуьйцуш хезча дохьа, и дӀа ца олуш ца Ӏий со. Амир, иштта дохьа со юкъахь дерг дуй, вай барт бахахь а, и барт хуьлу агӀо лаха еза вай, просто кхайкхамаш ца беш. И барт аьлла стаг цхьа хӀума шена тӀелаьцний, лиъний цунна и дӀааьлчахь ца волий, дехьа а вахана, къахьега деза цо, я когаш бетта беза, я хабарш кхехьийта деза, усилиш предлагать де еза и барт хилийта вай дохьа. ХӀокху чу кхайкхам бина а ца Ӏаш дохьа. Ас ма аллара, бечу хенахь харц-бакъ къаста а деш, даже уступить дойтуш делахь, цхьана агӀоне дохьа, цунна эшам хила агӀо вахьа а теӀош, эшам хила агӀо кхин тӀе вахьа а теӀош, дукхахьолахь хуьлуш бац и барт. Редко хуьлу цхьа гӀийла миска дӀаяьккхахь, дуьтур ду аса, дукхахьолахь къонахаш юкъахь, шена мел гӀийла хиллехь, Дала мукъ лахь, харцо чекхйойтур ма яц, дуьхьал гӀоьртий. И юха ма ца волу шена хила эшам балахь, шена хила эшам признать дина, цхьа жима шен юха а оьзна, шена дуьхьал ваьлларг вуй, цо юха уьш хилча, юкъа лелаш болчара эцу меттиг буьтуш хилча, тӀаккха хуьлу цунах барт. И хӀума ца до вай тахана барт бечарна. Тахана вайн барт маслаӀатана юкъа волчун ша хуьлу, цу юкъахь лело дезарш дукхахьолахь хууш ца хуьлу. Ас именно хьо ца бахьана, Амир. Ахь хӀун лелийна ца лелийна суна вообще ца хаьа дохьа. Ас хӀара общий нахана хазийта дуьйцуш дохьа хӀумаш. Иштта ду-кх хьуна дерг, хӀинца хьайна лахьа вистхила дохьа. Кхетий со, Алла реза хуьлда, ас хьо барт хилийта аьлча вац ца боху хьуна, аса просто шайна юкъахь дерг, шуна юкъахь цхьацца хӀуманаш хир ду, аса шайн дӀанисдай хьовсий, суна хаьа, цхьацца хӀуманаш хаьа, суна цхьацца хӀуманаш ца хаьа, аса иштта хьовса хьара шу, хир болуш балахь бахьара аьлла бара ас. И цунах кхетий со. ТӀаккха цхьа хаттар дала мегар дуй ас хьан, минахь хьан дохку, дехо къамел дала, и дӀадоладали, а вай массарна пайденна а хила там бара. Зависнуть ца ди, Жамбул, хезаш вуй? Хезаш ву со, дӀаяьккхинера ас, ладугӀуш вара сан мила дуьйцучуьнга. Хаттар дан мегар дуй бахарчу? И ца хезнера суна. Мегар ду дера, хӀунда ца мегаш ду? Мегар ду. Дика ду, хаттар иштта ду сан. Жамбулат, хьажал хӀинца, ахьа хьайн къамелехь стаха элира, тӀаккха Делан дин дуьхьал хьо хӀума дан гӀерташ вац. ТӀаккха, иншаллахӀ, вай дог хӀинца тешна ду, ахьа хьо цунна дуьхьал хӀума дийр дац, хьо хьайн интересаца цӀа а ваьлла воций, гуш ду хӀунда аьлча иштта лелалур вац стаг. ТӀаккха хӀинца тхан хаттар дукхахболчу муха кхолла, хӀинца иштта деш наха шоьца ца хилара, оцунна тӀехь цхьа жимма а тхуна чӀогӀа новкъа ду. ТӀаккха хӀинца и шайн деш нах хӀинца вай болу хӀинца, вай къобалбеш болу деш нах, и шайн барт болуш, и тхуна гойтур долуш дуй ахьа и, и тхуна гича, тӀехӀиттина нах алсам хир бу. И тхуна гур дуй, или хьайн цхьа иштта агӀор къайлаха иштта беш нах хир бу хьан, Руслан, ала? Амир, хӀо чохь Стамбул ву хьуна, Стамбул золе эр дара хӀинца оха оцу тхайн цхьаъ болу ницкъ юкъахь, и дешнахаца лелош йолу юкъаметтиг ю, иза муха лелош ю, муьлха меже эр ду-кх вай, муьлха механизм ю оха лелош. Стамбул хӀо чохь валахь, хьо вистхилахь, и вай йина йолу и механизм, и хӀинца шаьръялла дӀайоьдуш яцахь, вайна юкъахь, хӀокху тобанна юкъахь, мас ву, мелла а догӀна, тӀалибул Ӏилм ала мегар долуш, дешна догӀна, гӀехь дешна а ву, жима сов дешна а ву, масех стаг ву вайн вешна юкъахь догӀна. ТӀаккха кхин агӀор тӀе узуш догӀна, тобанна юкъе дӀа а хӀоьттина, шен хӀара политикан дукъ тӀелаца ца лаахь, вай церан уьйр йолуш вай кхин тӀалибаш бу, тӀалибул Ӏилм догӀна. Цаьргахула иштта механизм ю-кх догӀна. Иза механизм ша уже ю обозначенный, но шаьръялла дӀаяхана яц иза, и цунна болх хьакъахь дерг, хӀокху чохь Нохч-Махкочо ала а мегар ду, Стамбулс ала а мегар ду. Стамбул кху чохь вац, Нохч-Махко. Абу Халид. Ахьа, ана бу, хьуна евзаш агӀо ю. Вай, хьуна евзаш ю-кх иза, ахьа дӀаалахь цунна дерг ду. Дика ду, тхан Ӏалашо, тхан хилла йолу ойла, оха юкъахь тхайна дуьйцуш дерг а, селхана а, тахана а, Дела теш ву-кх цунах. Вай беш болуш болу болх тахана а цхьаьна дийцина-кх иза, валлахӀи, дийцина-кх, Нохч-Махко дог дац Жамбулатий. Вай деш долуш долу муьлхха хӀума а динца бух болуш, охьабиллина. И динца долуш долу массо а агӀо нисъеллачул тӀаьхьа бен вай цхьа а ког баккха йиш яц, я и баккхахь цунах беркат хир дац аьлла. ТӀаккха и нах боцуш, и дин ца довзуш, гӀеххьачул а, и дин довзучаьрца лелла а, хьан веана Жамбулат ву, дукха ца дешна, цхьа дин, Малайзи яра хьо вахана цигахь шарахь дешна, общий понятие ю аьлла волу со. ТӀаккха хӀокху тобанна юкъахь шиъ-кхоъ тӀолиб ву, тӀаккха Стамбул ву, Гуьмс аьлларг ву, тӀаккха кхин а хӀокху юккъехь и цӀе хӀокху тӀе а лаьцна, хӀокху юкъехь ву ца аларх, кхин а тӀолибаш а бу хатта дика дешна а болуш, хатта а хоттуш, хабар тӀе а хьоьжуш. ТӀаккха и дин агӀор йолуш йолу кхоьллина тоба а ю, отдельно религиозный отдел ю, информационный отдел ю, баккхийчу нехан кхеташо ю. Иштта и отделаш ю, тӀаккха хӀинца бен дӀадуьйладелла а доцуш, шадолу хӀума дӀачӀагӀделла дац. Амма оха лелош болу, дӀахьош болу некъ цхьа динца хӀокхуьнан бух буй аьлла, хаьттиний аьлча, хатта а хаьттина бух болуш, тӀаккха массо а студенташ ца хеттарх, дешна болу студенташ хотту, цара хотту шайн шайхашка догӀу. Египетехь хуьлура уьш догӀу. СаӀудехь хуьлура уьш, миччахь шаьш дешна, шаьш Ӏилма хьаэцна, дика цӀе а йоккхуш, тахана бовзуш болу шайхаш догӀу. И хабар тӀедахьа йиш йолуш, и довза а довзуш, тахана хӀума ду. ТӀаккха и бух дӀачӀагӀбина, и полностью, ас бух хӀун бохург ду хаьий шуна, и религиозный отдел полностью ша бан беззара болх бен чекхбаьлча, чохь беш болу болх буй, иншааллахӀ, ер бу шуна хӀара бух, хӀара ду шуна оха хоттуш дерг аьлла, шуна охьадуьллур ду шуна. И бух буй аьлча, бух бу шуна. Тахана тӀаьхьа а биллина и гучу ца баккхарх, цу тӀехь дополнительно деш цхьацца белхаш ду. Хаа дезаш, кхин а хетта дезаш хӀума ду хӀара, жима хӀума дац хӀара. Цундела оцу тӀера бух сиха а ца луш, Амир, иншааллахӀ, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, тахана а ма дина къамел. Вай, ас лично дина, Джамбулатс аьлла, Нохч-Махкочо аьлла, кхин чохь хилла бу вежарш аьлла, нисса ду бух боцуш болу хӀума, вай Ӏалашо, АллахӀ реза вар ю, вай нохчийн къоман паргӀато яккхар ю, оцунна бух дин тӀехь хила а беза. И кхин тӀе дийцинарг хӀун дара? ХӀокху жамаӀатта эмир, хӀокху жамаӀат хьалхаваьлла эмир, кху тӀаьхьахӀиттина болу вежарий иманаш тадар, даиман деш насихьат хӀокху жамаӀат юккъехь деш, арара хьехам боцуш, шена юккъера бусалба бош догӀу эмоционально цо бан ма-беззара кест-кеста хьехам беш хӀокху жамаӀатан. Иман лакха хир долуш, вай иманаш лакха а долуш, вай къинош деш далахь нагахь санна, вай харцнехан тӀехь далахь, валлахӀи, вайн толам хир ма бац. Ӏумар шен эскар юккъехь цхьа къинош деш, И толам ца луш аьлла цо, къинош деш иштта саг вуй аьлла цо, и суна дага ца догӀу хӀинца, примерно, кхета хир ду-кх шу. Иштта цхьана а жамаӀате, и жамаӀат харц новкъа тӀехь ялахь, и цхьа харцдерг дуьйцуш, цхьа харц къинош летош, цхьаьна доцург дуьйцуш, питана даржош царна юкъахь, цхьа харц некъа тӀехь саг валахь, и жамаӀат дӀакхочур яц шайн Ӏалашо. Я декъала хир, хӀинца и Нохч-Махко хьалаьцча, масалан, боху ас, воккха ву иза. Кхуззачарал тӀехваьлла. Цуьнан могушалла аьлча, валлахӀи, инзаре аса могушалла яц цуьнан, ас масалан олу иза воккха волу дела. И хестош бохуш дац ас иза доху. Тахана шен дерриге а дахар хӀокху тӀехь дӀа а делла, цу тӀехь дуй хьуна, шайн доьзал, шайн са, шайн даьхний ца кхоош, именно и дин бен деза а ца дезаш, хьавогӀуш ву иза. Цу Нохч-Махкочо ша аьлла, милла а вай хьалхаваьлла валахь, и динах дуьхьал вогӀуш, и харц некъа тӀе валахь, и нисдалахь, оцу минотехь цунна тӀаьхьара дӀавер ву ша аьлла. Изза Ӏалашо йолуш ша верг ву. Джамбулат оха тхайна хьалхаваьккхина ву, тхайла гӀолехь хууш, тхайла оцу хӀуманах кхеташ баккхийчара, кегийчара волу дела. Хьалха вала аьлча, Джамбулат схьадуьйлийша, хӀокху метте харжам бара аьлча, гулла а лой, харжитийша вайга, шайн луъург, вай хаьржинарг хир ву шуна аьлча, веанарг веана, ца веанарг ца веана, тӀаккха бечо болх бина. Иштта хӀума ду, вежарий, оцу хьокъехь, динехь, иншааллахӀ, вай и дин бен вай дан дац, аша дехьа-сехьа каналаш чохь шу цхьа хитрить деш ду боху аша, тхуна АллахӀо юьхьӀаьржа хӀоттавойла-кх, хӀокху динца а, хӀокху къоманца а дуьйхьа хӀилла лелош волчо, бусалба нахана юкъахь, керста нахана юкъахь-м лелор ду вай. И керста нахана юкъахь хӀилла лелош ву Джамбулат цхьаъ дуьйцуш бохург, хӀунда ца лелош ду иза? И лелош далахь, аша гучу ма даккха тӀаккха. Шу бусалба вежарий дац, шу дац уьш кафирш бу бохуш, аша хӀунда лело юкъаметтиг бохуш? ТӀаккха юкъаметтиг а леладахь, хӀилла ца леладо Джамбулатас, я керста нахаца ца леладо, цхьанница ца леладо. Джамбулатас ша олуш дерг керста валахь, бусалба валахь, шен Ӏалашо дӀайовзуьйтуш ю. Вай хьалха дӀабахана болу амираш йовзийтина, хӀилла а ца лелийна, тӀеман хӀилла лелийна, политикехь дерг вай дӀа а аьлла, дӀадовзий, оцу меттехь лелош дац, хӀилла лело дезаш ду керстанца. Ну, шен араяьккхина Ӏалашо юй, иза керста нахаца а хьо лелош валахь, цу тӀехь ямарт хила йиш вац, цхьа а хьалхаваьлларг, тӀаьхьаваьлларг. Цундела хӀокху хӀуманна жоп ас сайна хуучу барамехь делла шуна, вежарий. Ас шуьга Делаца чӀагӀо еш боху тахана, некъаш цӀена а доцуш, хӀокху хӀуманна Ӏалашо, дуьненан Ӏалашо а йолуш хьалха болу, милла а валахь, муьлха жамаӀат делахь, валлахӀи, АллахӀо юьхьӀаьржа хӀоттор ма ю, и жамаӀат Дала сийсазйина дӀа а йоккхур ма ю. АллахӀо лардойла вай оцу хӀуманах. ВаллахӀи, со-м кхоьру оцу хӀуманах, царна юкъахь хила кхоьру-кх со. Со галваьллачу некъа тӀехь хила кхоьруш ву-кх со. Со тахана вац аьлла уверенно ву-кх со, убеждённо, 100%, иншааллахӀ. Но со галваьлла цхьа зама а яьнна, суна билгал долий, ас астагӀфируллахӀ ва атубу илайхӀи аьлла, ас тоба а дина, со юхаверзар ву-кх, кхиболу баккхий Ӏелам-нах, кхиболу дика нах ма-берзара. А так, тахана суна нийса новкъа тӀехь хета, со велира шуна. Абу Халид, хилла бохуш берш, хьастагӀа а дагадогӀу вай оцу, хьо ву, Жамбулат, бехк ма билла, хьо волавале вицвер дера со, аса Малайзи элира аса. Хьо дешна меттиг, и муха меттиг яра иза? Цунах ала суна, вицвелла аса, Малайзи элира. Абу Халид, иза эр ду ас делахь хӀинца, и хилла элира-кх, аца хилла тӀера цкъа дуьххьара дӀадолор дара аса къамел. ХьастагӀа вай оцу ТӀалибул Ӏилми, церан канал тӀехь вай хабар дуьйцучу заман чохь элира-кх и, суна хьахетарехь, Абу Зайд вара и аьлларг. И тхуна билгалдаккхийша, мел мегаш ду и хилла динехь догӀун, и тхуна хаийта хӀинца хӀокху, как бы, вай лелош дерг, ас лелош дерг, и мел барамехь нийса ду, дац шарӀица хаийта аьлла. Юха-юха аца вай лелош дерг цхьана хиллан тӀе теӀа дора. Хотя ас цул хьалха цу дийнахь а шозза элира моьтту суна ас, цул хьалха а бехна ду иза. Цул тӀаьхьа юха-юха билгалдоккхуш ду иза. Со хӀокху нахаца кхузахь хилла лелош вац. Со хӀокху нахана ямарта а вац. Хилла ас мостагӀчунца лелийна. Сайна тӀе бохам бохьуш веана мостагӀа вуй, цуьнца сайна Дала магийна хилла лелийна ас. Аца динах йолу догӀуна, харц Ӏуьллу хир йолуш догӀуна, ямарт шалхо юй, хилла ду а бохуша, тӀаккха ямартло санна го иза. Хьо хӀума лелош волу стаг, хьо цхьана дагаца хӀума лело араваьллехь, бен дац ахь лелош дерг дона, йохк-эцар хуьлийла, и болх хуьлийла, и политик хуьлийла, цуьнца аса хила леладо бохуш, ахь шалхо лелийча, и ямартло санна гуш ду иза дона. ХӀокху вай динах харц ойла ца хилийта, валлахӀи, дуй баа дона, аса и шалхо, и хилла бохуш, аса нахе цхьаъ дуьйцуш кхин хӀума аса лелийна ма дац дона, я лело дагахь ма вац со. Дов хилахь цхьаъ дийр ду ас дона, суна тӀе дов деш волуш, вай цуьнга дӀадеш дов долуш хьал хилахь дона. Кхечу хьолехь суна нийса а ца хета иза, я вай дино нийса ду аьлла, суна девзачу дино, суна хьадийцинчу дино дона, и нийса деш а дац иза дона. Мелхо а, цхьа берташ беш балахь а, и бертийн барамаш вайн билгалбаьхна бу, мичахь барт бан мега, мичахь ца мега. И барамаш ларбо вай, иншааллахӀ, дона. Амма и барамаш ларбеш бина барт тӀехь дона, даим чекхвийла а хьажас дона, и керста валахь, и бусулба валахь дона. Иштта ю оцу дин хазалла, дин марзо, хьайн динехь воцучунна дӀагайтарций, и дине ван йиш йолуш дона. Хьайн дин хазалла гайта езаш ю ахь. Хьайн динехь дона, ямартло ю аьлла ойла хилийта езаш яц ахь дона, хьайн динехь воцучу стагана мухӀале а. Хьайн динехь воцучуьнца хета а, вета а дона, вешица санна хила везаш ву дона. И цхьа хӀума дара суна жимма тӀечӀагӀдан лууш, Абу Халид, ахь хета-вета и хьахаделла хилча. ТӀаккха дешар хьокъехь, вай хӀоьттий, ца хӀоьттий, мелла со дешна ву ахь аьлча, вай преимущество эр ду-кх вай, хӀун ю хьуна аьлча, вай Ӏеламаш дан ма дац и дона, вай мутаӀеламаш бац Ӏеламаш дона. Коьртаниг а оцу Ӏелам нахана тӀехьуш долу хаттар дуй, иза, оцу хаттарна барам хадо хаар ду кхузахь коьртаниг вайгахь дерг дона. И хаа хьуна маца хуур ду, хьуна тахана хӀоьттина долу политикан хьал дуста хиъча хуур ду хьуна. Вайна тӀехь хӀинца хӀоьттина долу политикан хьолана формулировка я ца хаьа тахана дукхахьолахь нахана. И проблема обозначить хаар дуй, хьо керстанехан цхьа кица ду-кх. Правильная постановка вопроса, половина решения олуш. И хӀоьттинчу хьолан нийса мах хадабан хаар, и хьал нийса довзийта хаар, цо хьуна нийса жоп лург хиларна, ах сов толам хьаоьцуш бу ахь дона. ТӀаккха вайна и соьгахь хӀинца вай лелош йолу, аша билгалъяьккхина хӀара политика агӀо хьалхе хьоьгахь ю аьлла, и нийса тахана политикан мах хадийна, и хабар тӀедахьа хаар, и ду коьртаниг цигахь. Оцу тӀедахьаре терра бен цара хьалуш долу жоп хуьлуш дац, хӀунда аьлча уьш вай хьолехь бац, я вай хьал ма-долу девзаш бац дона. И дӀадели, и ша хӀума ду иза. Дешар со цхьа а шеко а йоцуш дона, со деш стаг вац, я мутаӀелим вац, я тӀалибул Ӏилма вац, делахь, сайн дин ца девзаш вац со дона. Хьо хуьттаре вахиъча ма цунна дӀаваккхахьа, цунна хӀара а ца хаар, важа а ца хаар бохуш, суна хезна хьалха и хӀумаш дона. ХӀуманех кхетам иза дона, не только жайна дешар, доьшуш болчарна шайна а хаьа иза, ша дешначунах дона, хьесап дан хаар, маьӀна даккха хаар. И даимна лерина ду иза массо а Ӏеламчу наха, шайна деша тӀевеана мутаӀелимегахь дона, деша наггахь дона, зазубрить гӀоли деш верг хуьлу, наггахь гӀийла деш верг хуьлу, амма оцу хӀуманех дона, маьӀна даккха хууш верг ву. И даима хӀара хьекъале ву, хӀара кхетаме ву олий дона, дешархошна юкъахь билгалвоккхуш хила а ву дона. И барамаш цундела листа лаьа суна. Со материал хила еза цхьа хӀума хьалиста дона, соьгахь и яц, хӀунда аьлча сан дешар цкъа а чекхдаьлла дац, Абу Халид. Дешнаш хӀун ду ас дона. Вай цӀахь дона, совет Ӏедал доха а дохале, Аргунехь вара, цхьанхьа Средний Азера хьавеана вара кхин дона, Юсуп-молла бохуш дона. Узбекистанехь вара ца хаьа суна, Таджикистанехь вара ца хаьа суна, цигара хьавеана вара иза. Цунна тӀехь дешна ву дуьххьара со дона. Со Ӏабдул-Хьалим тхойша цхьаьний вара хетта дӀаволуш дона. Ӏабдул-Хьалима Ӏилманца дӀавахара, кхидӀа вай паччахь лаьттинарг вуьйцу ас, Садулаев дона. Со тӀеман агӀо дӀавахара, иштта жима дӀасакъаьстира, цунна гена а даьлла, юха цул тӀаьхьа ког боцу Ахьмад вара-кх вай махкахь дона, Матаев Ахьмад, фамилия Матаевера моьттуш ву-кх суна дона. Цунна тӀехь дешира цо, кхиболчарна тӀехь дешира цо, цхьана Ӏилман тӀера чекхваьлча, вукхунна тӀе а оьцуш, оцу махкахь долу Ӏилма шега цу хенахь хьаэца йиш йолуш долу Ӏилма Ӏабдул-Хьалима са Дала декъала войла иза, цо кхоччуш хьаэцира дона. Дуьххьара иштта дӀаволавелла ву, тӀаккха цул тӀаьхьа дона, со университетехь гӀалахь доьшуш волуша, цу хенахь юкъаяьккхира вай пачхьалкхо маьрша яьлча, иностранный меттанаш юкъахь Ӏарб мотт Ӏамор дона. Цигахь и мотт ингалснаг бара, кхин а бара, и Ӏарбойниг харжа а хаьржина, оцу тӀехь дешна а ву со дона. И дешар чекх ма-даьллинехь, тӀом бала дисина ахча а долуш, Пакистане вахана, Карачи гӀалахь Дарул Ӏулум бохуш дона, вай нохчийн муфтиято дӀадахийтина, Алсабеков варий хетахь дона Казахстанера муфти, и муфти волуш, цо дӀадахийтина тхо нохчийн студентийн тоба яра, 32 стаг дона. Цу юкъахь цигахь дешна а ву со, юха Нохчийчохь тӀом баьлча, и дешар юкъара даьлла, ас ма боху, цхьа ах шо герга хан яра, и цигара хьавеана со дона. Юха Малайзехь со дешна вац, Малайзехь со дона, вай нохчийн къоман векал лаьттина ву Зелим паччахь волу заман чохь. Аслан харжалц дона. Аслан хаьржича, тӀаккха со цигара дӀаваьлла, цига кхин векал вахийтина дона. Къатарехь дона, Катар аьлча дика йолу стан бу иза. Иза уже шолгӀа тӀом баьлла со юха. ШолгӀачуьра араваьлча, хета-вета ас аренца нисвелла хилча, эрна хан йойур яц ас аьлла дона. Зелим тхойша вевзаш вара хьалха дуьйна, цунна тӀе а вахана, цо аьтто бина церан государственный университет ю-кх дона. Джамиату Давлия Къатария аьлла дона. Цигахь дешна ас цхьана шарахь дона. Юха цара и эккхийтинчул тӀаьхьа кхин цига юха ца вахана со дона. Иштта ас дешна меттигаш уьш ю. Юха цу юкъахь вай цӀахь вай пачхьалкх маьрша йолчу хенахь дона, Гуьмсехь яра-кх вай институт дона, къадиш Ӏамош. Со къади дешна вац, но аса къадиш доьшучу институтехь, и Абу Ӏумар волчохь дешна а ву со дона. Хан дага ца йогӀу сан, мел хан яра ас цигахь, кхоччуш курс чекх ца яьккхира. Цигахь доьшуш дона, Татаев Ӏумар, Дауд эмир, и вара, кхиболу вай эмирех эмирш бара цигахь дона, доьшуш хӀунда бара, хӀунда аьлча цхьа хӀума дӀакхоьхьуш хилча махкахь дина хьокъехь, и мел кӀезиг дезна довза деза аьлла. ТӀаккха и дешар доцург, отдельно луш курсаш яра, цхьацца специфический курсаш эр ду-кх уьш дона, шарӀи чудогӀуш, сиясату шарӀия, тӀаккха кхийолу шарӀи кхидолу разделаш хьоьхуш тхуна хьа а бохий, цхьацца дона, Ӏарб-махкара дона нах вай махкахь бара-кх уьш дона, цара Мартан чохь, кхийолу меттигашкахь цхьацца меттиг лоций, баттан, шин баттан, кхаа баттан цхьа курсаш лора цара дона. И курсаш йихна масийтта дона. Со воцуш кхин а бара уьш йохуш дона. Вай цу заманахь хилла болу хьалхабевллачу эмирех дона. Иштта общем и багаж ю, тӀаккха цу тӀе дона, ахь хьайн Ӏамийна долу дин Ӏилманца, то есть дуьненан Ӏилманца и дуьстича, хьуна именно кхоччуш дона, Ӏарб маттан грамматика дика Ӏама а Ӏемина, дика жайниг кӀорге вала хьо доьшуш вацахь, и хьуна дукха хьолахь тхуна пайда яьлларг, дешна наха тхуна хьайла йолу короткий курс ю, иза матанаш санна иштта цхьа жима дина, гулдина, чугулдина хьаделла долу Ӏилманаш ду уьш дона. Уьш даста, кхин шорда йиш йолуш ду, делахь а цо хӀун до, цо хьуна гал ца валлал, хьуна ориентир лаццал дона, тӀетовжийлаш ло цо хьуна. ТӀаккха кхидӀа дерг хьайна и тӀетовжийла хилча, цу тӀера дӀа а гӀоьртуш, кхидӀа дерг хьуна хатта атта а хуьлу хьуна, ахь муха хатта деза а хаьа хьуна, мича кхо доьза а хаьа хьуна, и тила ца валлал хӀумаш ду тхуна бухе дехкина дона суна. Иштта и хӀумаш ду-кх, Абу Халид, аса Ӏилманах дерг хаьтташ дона. ТӀаккха, алхьамдулиллахӀ, шу дац, кхин беш бац вайн хӀокхахь вай тахана, хьалха санна хала ма дац, хьалха чӀогӀа хала дара оха и лелочу хенахь. ХӀокху заманахь дона, вай дозанаш десна а ду, интернет ю, зӀенаш ю, дӀатоха, схьатоха, хабар дӀадахьийта, схьадахьийта аьтто боцуш дац вай. Вай цхьа дӀа а хедда оцу Ӏилманах дона, цхьа жахӀлал чу а эгна, цхьа дуьне а ца гуш, цхьа бодане а долуш дона, цхьа ваьшкара хӀума лелош санна, и представление, и чуьйлуш верг мила ву ца хаьа суна вай ладоьгӀучу нахе дона. Ну, и йолуш санна, иштта цхьа сурт-м хуьлу суна дона, хьайга хьадечу хаттарш тӀе. АллахӀ Таала реза хуьлда. ТӀаккха, вежарий, Ӏилма хаьттинарг ду, Ӏилма Ӏамийнарг ду. И хаьттинарг а ду шуна Ӏилма. Даиман шен дахарехь саг хьавогӀуш, хоьттуш, Ӏелам нахаца дагаволуш дона. Шайн дахар иштта хьабохуш болу. КӀорггера Ӏилма, кӀорггера вопрос хатта а хоттуш, цхьаьнга а, шинга а, кхаанга а, цу тӀехь дуста а дустуш. Со велира, Перелес Чечен, хьо вистхуьлий? Со ладугӀур ду, ассалам алейкум. Мегаш ду, кхин мила ву вистхуьлуш? Джамбулатига хаттар дуй цхьанна, вежарий? Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум салам ва рахматуллах. Вежарий, шаьш тӀе ма таӀийна, салам деллачул тӀаьхьа шайн хаттар. Джамбулат, тӀаккха сан дара хьоьга хаттар. Референдум бохуш долу хӀума дуй, оцунна маьӀна дац кхин цхьа жимма ахь. Тахана хьагӀ а дира вай, и дийца а дийцира вай иза. Хьайна лаахь боху хьуна аса, жимма кхетам луш, и сен уьш, и сен дуьйцуш ду, референдум бохург, цу чохь уже вай къоман, ахь ала а элира, къоман харжам бина пачхьалкх под сомнение хӀоттош яц, и вопрос галдаьлла ду аьлла. Ша цу чохь, масала, цхьана юрто выбораш, референдум, цхьа выбораш юьртахь ян еза элира-кх вай, цхьа ахьлул хьалли вал Ӏакъд цунах шайна юкъара харжа. Выбораш олу цу хӀуманах, цу балхийлах. ТӀаккха оцу юьртахоша хӀора районера, хӀора юьртара шайна юкъера и саг хоржуш ву, парламент ю, и шура ю, иза хьайна луъу цуьнан цӀе туьллахь. ТӀаккха и хоржуш болу нах, оцунах выбораш бохург иза дуй и, и референдум бохург, и хаттар иза дуй и. Оцунна и кхетам мелла а нах цхьа прямой кхета цунна референдум аьлча, и ша болу мукъа къомига и власть дӀаелла, ша долу хӀума цара харжахьа, шариӀат ца деза алахьа, тӀаккха и цара хоржур долуш дац, иштта дац иза. Оцунна кхетам бу тахана хьалха цунах хилларг. Цунах ала хьайна хетар. Абу-Халид, цхьа жимма вопрос кхин шордайтахьа соьга, я хаттарна жоп далле. И харжамаш бале, хин йолу условиш цигахь муьлш, хьан и харж таса йиш яц, муьлш бу, муха харжа веза, и шайга условиш аьлла, иза хьан хира, и цхьа жиммал нахана довзийтахьа. ЧӀогӀа дикана дополнение яра Нохч-Махко, Дела реза хуьлда. Нохч-Махко, со хӀинца ахь хоьттича, кху юкъара ваьккхинера хьуна кхин цкъа алахьа аьлларг. Аса-м и харжамаш бечу хенахь кхин условиш, и харжам бан хьенан бакъо яц, хьан, уьш цхьа определение шен ян йолу дуьйна, уьш йовзийтахьа цхьа жимма. Кхийтира хьуна со. ХӀинца аша ма чулацам жимма, аса дийца деза шуна чулацам мелла шорбина аша, тӀаккха дегӀо дийца дезар ду. ТӀаккха дегӀо дуьйцучу хӀуманна ладогӀа цхьа жимма кечлолаш а, собаре хиле. Ша и референдум бохург, иза харжам бу, и цхьа шеко йоцуш, нехан харжам бу иза. Делахь иза адамийн харжам, то есть цхьа адам хоржуш харжам бац иза. Паччахь хӀоттавар я векал хӀоттавар, депутат ву-кх и векал. Иза бан безачу белхан харжам бу, вай хӀун дийр ду бохучу нахе кховдош балахь. И бохург ду референдум, цуьнан нийса маьӀна даьккхича. ТӀаккха вайна хӀинца референдум аьлча, вайн нохчийн къоман цхьацца стереотипаш ю коьрте йиссина. Со гӀулла хьалха дийцира, хӀинца хьаьнга дийцира шух ца хаьа суна, Нохч-Махко, я хӀо чохь дийцира, хӀунда аьлча дукха дийца ваьлча, даьржина хуьлу иза, делахь хӀума а дац, миччахь дийцинехь а ду хьуна, дуьйцуш дерг юха карладалар хир ду-кх вайна. Хьажал вай, иза маьӀнаша адамашна харц кхеташ хуьлу, нийса кхеташ хуьлу. Масалан, оппозици аьлча, нохчийн къоман юкъахь, нохчийн къоман бахархошна юкъахь, и цхьа харц ойланца чудижина даьлла дош ду иза, оппозиционер боху. ХӀунда ду? Вай историяхь, вай пачхьалкх кхайкхийча, жовхӀар-заманахь и оппозици аьлла шен цӀе а тиллина арабевлла болу нах а, вай нохчийн къоман зуламе харц нах бара уьш дохьуна. Ткъа шен аслунгахьа, шен бухе диллича, и дош вон дош дац иза дохьуна. Оппозици бохург Ӏедало адаман тӀехь харцо еш елахьа, и харцо юхатухуш болчу нехан цӀе ю и оппозици дохьуна. Дика нах ма бу уьш. Ӏедал шен, шега беллачу мукъал тӀех мукъ кара а лаьцна, адам тӀехь гӀийла ян долахь, и Ӏедал сацош, и Ӏедал духатухуш, оцу Ӏедало еш йолу харцо гучуйоккхуш, цуьнга и ца йойтуш йолу нах, и церан меже или церан группа, цунах олуш ду оппозици. И санна, оцу референдум боху дашаха вайнехан дагахь харц ойла йисна. ХӀунда аьлча жовхӀар-заманахь именно и харц оппозиционераш буй, бакъболу оппозиционераш бац уьш. Уьш гӀазкхаша бохкабелла, гӀазкхийн Ӏедал хӀума тӀехь вайна тӀечӀагӀдан болу нах, цара яра хьалаяьккхина и референдум. Харжам бина бара ЖовхӀарна, президент хоржуш. Амма референдум йина къоме дохьуна, вай Росси чуьра дӀакъаста дезий, ца дезий хаьттина дацара. И тӀаккха хьала а даьккхина, и хатта деза, ахьа хӀара власть узурпировать дина, дукха долу адам дӀакъаста лууш дацара бохуш, и хабарш юьйцуш. Хетахь, и хилла болу къовсам бу вайн нехан дагахь берг. Цундела аса референдум боху дашца отрицательное восприятие олу гӀазкхаша, и ца дезало вай нахана догӀу. И цхьаъ ду, цунах вуьшта цхьа хан дӀа а яхана, цу заманахь хилла хӀума адамийн дагах а кхаьчна диснехь, цунах историческая травма а олу гӀазкхаша. Хьо ваккхаьчна лазийча травма хуьлу хьуна, цхьа меже каглой. И санна историяхь къоман тӀе цхьа хӀума хӀоьттинехь, оцу хӀумано оцу адамийн дегнашкахь, кхетамашкахь битам бан лазам иза исторический травма ю. ТӀаккха цӀа догӀун жогӀар заманахь хилла вайна исторический травма оцу референдум боху даш хьокъехь. ШолгӀа, хӀара Кадыровс догӀун 2003 годехь ша вохкавелча оцу гӀазкхашна, хӀара къам а дохкаделла хӀокху къоман Россия кӀел Ӏа лаьа, даха лаьа аьлла, и референдум кеп хӀоттийна, оцу махкахь долу 150 эзар эскар цунах чекхдаьккхина. Ша санна вохко цхьа ши-кхо бӀе стаг оцу шен правительство чекхваьккхина, хӀара нохчийн къам эцу чу даха реза хилла аьлла хӀоттийна йолу псевдореферендум. Юха ала, Ӏали, хӀун бахара, муьлш бу чекхбохуш догӀун? Жамбулат, хьан къамел ладийгӀа. Дика ду, чекхбехира-кх цо уьш, эцчул чекхбаьхна, нохчий цу юкъахь бац алийта догӀун. ТӀаккха школашкахь хьехархой беш, больничкахь лоьраш беш, шу цигара дӀадохур ду бохуш, уьш чекхбехира оцу харжамийн референдум эцчул. Иштта хӀоттийна псевдореферендум яра иза догӀун, и референдум яцара. Цунна иза а дисна вай нахана дагахь, нах бӀаьрзе бац, Ӏовдал бац тӀаккха. И санна, и дош аьлча хьуна, цкъа хьуна лазаме хилла долу дашо догӀун, хьан юха отрицательный эмоцеш йоху цо хьоьгара догӀун. ТӀаккха ша шен бухе дилча, и референдум боху дош, иза хьарам дош дац, иза зене дош дац, иза зуламе дош дац иза догӀун. Вай хӀинца тахана хилла йолу реакци и дош леррина дийцина хӀума а дац. Масала, ас и дош дийца леррина хиллехьара хӀинца ма-дийццара хаза кхета а деш, даста а дош догӀун, дуьйцур дара иза догӀун. Ша кхечу цхьана балхана дуьйцучу юккъехь и хьахаделла, хӀунда хьахаделла? И вай хазийтина дара хабар, дукха дерг нохчаша иштта хазийтина хабар дара иза, амма иштта оцу вай къам доцуш, вай гонах ладугӀучарна хазийта а дина дара иза, цундела оьрсийн маттахь дара и догӀун. ХӀокху дуьненна хаа дезаш дерг хӀун ду? Вай хӀокху дуьненца дозуш чекхдала дезаш некъашха вай чекхдер хилар догӀун. ТӀаккха и референдум ша-шеха къоман, цхьана къомана шен дахарехь цӀа тӀехӀоьттича шолгӀа тӀехӀуттуш йоцуш хӀума а яц иза догӀун. Оцу къоман хьелаш хийцалой, цхьа-цхьа историн бохамаш тӀе а беана. Цунна хьелаш хийцалой, и референдум юха-юха, юха-юха йийш йолуш ю иза догӀун. ХӀан, цкъа йина чекхъяьлла-кх, и хӀунда деш ю, шеконе, шеконе дуьллуш хӀума а дац. Амма вай къовсаме хӀумаш дуй, уьш листийта лерина ю и референдум. Къовсаме хӀумаш дуй вайн юкъахь аьлча, вайн юкъахь шорта ду къовсаме хӀумаш. Референдум яккха статус тӀехь еш яц. Статус, именно правовой, хӀун яра, государственный статус тӀехь ду. Ас динчу къамелехь, масалан, ас хетахь аьллехь, кхин цкъа кху чохь олу ас, статус независимой Чеченской Республики Ичкерия аьлча, и независимой боху уже, и независимой юй, ас къобалдиний, тӀелаьцний гуш ду цигахь. А статус независимости аьлча, ас независимость хила еза, ца еза бохург дара иза догӀун. А независимый йолуш йолу республика чохь хӀун статус билгалйоккхур ю ахь? Ахь цунна политический, цунна правление ю, цунна статус билгалйоккхур ю ахь. Какого политического правления придерживается этого государства догӀун. Ахь цунна правовой статус билгалйоккхур ю, ахь цунна выборная система билгалйоккхур ю, уьш ас массо а йозанашкахь яздина, селхана вахьделлера догӀун. ТӀаккха хӀинца хӀокхахь тӀе вогӀу со дуьххьара Абу Халидс хаьттинарг а, цул тӀаьхьа нохчийн махкос тӀетадинчунна а догӀун. И выборная система, тӀаккха и демократи ца хуьлу, хьажал, юха и стереотипаш ю вайн чу ехкинарш догӀун. ДӀааьллачу хӀуманна вайн хӀокху 30 шарахь догӀун ала мегар долуш, ну, лаххара 20 шарахь вайна юкъадехкина долу хӀумаш дуй, 2000-х годаш доладелча хенахь дуьйна, дуьйла-м ещё 90-е дуьйладелла, 30 шо ала ваьхьар ву ца кхоьруш. Ну, билггал 20 шарахь догӀун вайна чу Ӏиттина долу хӀумаш, массо а метта уьш ду вай тахана, и мийнаш, вай Нохчийчохь йитина мийнаш санна, цхьацца йогӀуш хӀокху политикехь вайна йитина мийнаш дӀаяха езаш ю догӀун. Вай ахлул хьалли вал Ӏакъди бохучунна реза ду вай. И ахлул хьалли вал Ӏакъди вайн тигалар чу эгар болуш бу уьш, вайна муха хуур ду вайн юкъахь берш муьлш бу и ахлул хьалли вал Ӏакъди догӀун. Цхьа метта дӀагулбан безаш бац уьш догӀун, цаьрга а цо махка дерг догӀун, дукъ тӀелацийта догӀун. И нах цхьана доьзалшкахь кхуьуш ма бу уьш догӀун, цхьана ярташкахь кхуьуш бу уьш, цхьана куьпашкахь кхуьуш бу уьш догӀун. И таг хьакъ вег воцург дона, ахлул хьалли вал Ӏакъди боху, и хӀума дӀадахьа хьакъ долу таг ву иза дона. И хьакъ хилар цунна, цунна ийманца, цунна доьналца, цунна кхетамца дуккха дона барамаш бу, дуккха критерийш ю, и таг хьакъ долуш хилар билгалвалар дона. Ай билгал воккхуш берш муьлш бу иштта ву аьлла. И санна болу кхин нах бац и билгал воккхуш берш дона. И цхьана хьелашкахь гучуволу, тӀаккха наха олу хӀара ву олий. ХӀора юьртахь Ӏаца наха и аьлча, тхан юьртахь хӀара ву, я шиъ ву, я хӀара кхоъ ву. И санна харжам тӀаккха оцу нахе байта, массо а юьртахь байта беш бац, берриг мохк чулаца, оцу вай махкахь мел волу хьакъ волу таг билгалваккха дона. И харжам бича тӀаккха цунах кхин хӀун эр ду ахь, всеобщий выбор бен дона. Частичный выбор эр ма дац ахь хӀокху. Цхьана шина къосте байтина оха харжам, вукху къосташка ца байтина оха харжам, хӀокху пхи юьрте байтина оха харжам, йисана 10 юьрте ца байтина оха харжам эр ду. Массо а юрт мохк чу а лоцуш, вай и харжам бина, вай махкахь хьакъ долу нах, хӀуманна охло болу нах, хӀуманна доьналла долу, иман долу нах билгалбаьхча, дерриг а оме байтина харжам бу иза. Всеобщий выбор олу цунах. И всеобщий выбор, юха кхин агӀо билгалйоккху вай, цу юкъахь хьаьнга бойту вай и харжам? Всеобщий выбор боху, повсеместно массо а нахе бойту выбор боху дац, цу юкъахь адамана зуламаш динарг, адамана сийсаз хетарг, адамана ца дезарш, уьш юкъахь хуьлучу меттигаш хир ю, ца хуьлучу меттигаш ю, иза вай харжам хила безаш бу. Тахана харжамаш хьан юкъахь беш бу хьаьжжина хуьлуш ду, масалан, зударшка харжам бойтуш пачхьалкхаш ю, зударшка харжам ца бойтуш пачхьалкхаш ю, вай бусулба нах ду, вайна хаа веш зударшка ца бойту харжам догӀун. ХӀинца тахана СаӀудехь и зударшка харжам байта бохуша, тӀетеӀош ду царна догӀун. ХӀинцал цара цунна дуьхьало йина, хӀинца цунна а догӀун кӀел бакъ кечбелла Ӏаш бу шуна хаийта боху ас догӀун. ТӀаккха вай махкахь, вай къоман юкъахь, вайна ма хаьа, ваьш харжам беш хилча, не то что динехь и ца хилчи, не то что зудчуьнга догӀун, даже доьзалехь догӀун, 30 шаре ваьлла, 30 лет кхаьчна суна гина-кх, стаг шена бен ваккхалца догӀун, оцу цӀийнан кӀелахь, шен ден тхов кӀелахь мел ву, оцу кӀанта нахана юкъахь дош хуьлуш дац цунна догӀун. Дас ло цунах жоп, и тхов кӀелахь мел ву. Вай Ӏадатехь, вай кхетамехь иштта ду и хӀума. И ю-кх вай выборный система. Амма иза юридически оформленный хила еза, нахе хатта а хаьттина, и вай хӀинццалц бӀешерашкахь хилла, и правовой, и выборный система тӀечӀагӀйо вай, я хӀокху замане хьаьжжина тахана дуьненан хьелаш кхин ду, я хуьйцу вай иза, я кӀант 18 ваьллачул тӀаьхьа цуьнга могуьйту вай къаж тасийта, я шен бен валлалц догӀун шен доьзал болийна, шен доьзал жоьпа да хилла, шена тӀе тӀелоцуш доьзал дукха хилла, оцу дуьненан къахьал, цуьнан чам, цуьнан хало йовзалца и жоп доцуш вуьту вай аьлла, и деккъа хаттар дечи ю-кх и референдум догӀун. Оцу референдумехь билгалдоккхуш дерг харжамийн система ю, выборный система ю вай билгалйоккхуш. И вай билгалъяьккхина хила езаш ю. Вай и билгалъяьккхина яц. Вай цӀахь а, дуьнен тӀехь обычно догӀун пачхьалкхашкахь лелаш йолу и выборш ю вай йинарг догӀун, всеобщий выборш ю. Вай вешан нохчийн пачхьалкхан, къоман выборный система вай билгалъяьккхина хила яц. Оцу вай пачхьалкх маьрша йолчу 10 шар чохь а и къовсам бара шуна дӀабоьдуш. Цхьаболчара тайпанашкахь харжа веза, вукхара ярташкахь харжа веза, вукхара кӀошташкахь харжа веза, вукхара партийный система хила еза, вукхара тайный голосование хила еза боху. Шаьш уьш выборный системийн кепаш ю шуна, аса гареш еш. Система выборщиков хила еза Америкехь санна. И кепаш билгалъяха вайн шарӀо дихкина дац, вайн ца магийна дац вайн уьш догӀун. Вайн ца магийнарг шарӀо адамийн юкъаметтигашкахь нийса ца лоруш долу хӀумаш дуй, уьш дӀадахар оцу выборный система юкъе. И ду вайн тӀехь дерг. Уьш вай дӀадаьхчахьа, оцу кепашах муьлхха а цхьа кепа вайна харжа бакъо елла ю вай дино догӀун. Иза а ю-кх референдуман, масала, цхьа повод, цхьа бахьана догӀун. ТӀаккха Абу Халид аьллачун жоп хилира догӀун, иза всеобщий выбор аьлча, иза массо а юьртахь догӀун, и хьакъ долу нах харжа беза хилар, ша и референдума, и дош хьарам дош ца хилар, вайн дихкина дош ца хилар, и референдум цхьана къоман юкъахь эзар шерашкахь и деш делахь, цӀе йинчул тӀаьхьа и догӀун кхин цкъа а ян йиш йоцуш, и дӀахецаш ца хиг хилар, хӀора историн цхьацца хиламаш тӀехӀитташ, цу къоман юкъахь цхьацца цунна дахарехь хӀумаш карчийча, дохийча, тӀом баьлла, пачхьалкх цкъа дӀалаьцна ю хьахецча, адамаш юкъахь къовсаме хӀума даьлча, и референдум юкъаяккха йиш хиг хилар, кхин хӀун дара вай билгалдаккха диснарг догӀун. Нохчо Мокко, дагадайтахьа, Ӏа аьлларг кхин цкъа а догӀун, кхозлагӀа а хӀинца. Ас аьллачунна жоп делира ахь, и выбораш ечу хенахь, и по каким правилам муьлш бац цу юкъахь. Я билгалдаьккхира, жоп делира. Иза а дона, хӀумаш билгалдаьхна вай, бакъдийча хӀорш хьадаста, кхин мелла хьадаста йиш йолуш ду хӀара хатта. ХӀара хӀинца вай юкъадехкина долу хӀара дийцар ду, кхин хьадаста йиш йолуш ду хӀорш дона. Ну, суна ала лууш дерг цхьа хӀума ду, вай тахана хӀорш дийца хӀунда дезаш хуьлу аьлла, и ду суна, масала, новкъа догӀуш дерг. ТӀаккха соьга вай накъосташа боху, Жамбулат, хьуна новкъа хӀунда догӀу? Тахана адам кхеташ ца хилча, адамна кхето дезаш ду вай. Новкъа суна хӀунда догӀу шуна аьлча, и хьалха суна со жима волчу нах, суна дагайогӀу заман чохь, цхьа хӀокху телефонаш чохь хуьлу опцеш дона, по умолчанию олу дона, хӀоразза тӀетеӀо ца езаш. И цкъа дӀа а хӀоьттина лаьтташ хуьлу, и санна вай нохчийн къоман юкъахь цхьа чӀагӀделла лаьтташ цхьа хӀумаш дара, вайна я дин ца девзара, вайгахь дин дитина а дацара цу дӀадаханчу оцу атеисташ дона, Дела воцу нах бу-кх уьш дона. Цара хӀоттийна Ӏедал вайна юкъахь дин ца дитинера, дин дай ца битинера дона, ахьа а Ӏош, саьржа чу чӀерашна а баош дона, церан, иштта лаьттина долу вай къоман юкъахь все равно шен цхьа йисана, по умолчанию йолу дона, опцеш яра, харц дерг харц дуй хууш, бакъ дерг бакъ дуй хууш, лело дезаш хӀуманан барамаш хууш дона. Уьш масала суна дукха деш шина, ша деш оха уьш институташкахь Ӏамийна девзаш ма дац. Уьш вай нахана юкъахь леллий, вай нахана юкъахь дона шен баккхийчара хьалакхуьучехь шен сица дуьйцуш, гойтуш, дийцарх а ца тоьа, гойтуш Ӏамийна хӀумаш дара уьш дона. О, хӀинца вай оцу хӀумане хьакъ балаза нах бу аьлла хета суна дуьйцуш берш. Ахь и олу, хьо теша, ну, оцу вайн нахана юкъахь вон нах бу, кхин бу, валлахӀи, суна дага а догӀуш. Не то что вай маьрша долчу заман чохь, и Ӏедал оцу, и Дела воцучу оцу атеистийн карахь долчу заман чохь а, оцу адамо ша харжам бечехь, масала, цхьана шен юьртан гӀуллакхана, цу юкъахь дона хьакъ воцу стаг. Хьакъ воцу стаг вайн хаьа, и ахлул хьалли вал Ӏакъди воцу стаг. Чекх ма ца валийтара. Собар даьлла цкъа, хьо охьавоссал, хьайн хабар дӀасацдаьлла, хьо дехьавалал олий, сиха хадош дара. А сийсаз дерг хӀун дара? И къола дина валахь, кховда ца везаче кхевда дина валахь, ала ца дезарг аьлла валахь цхьа адамаш юкъахь дона, вай динехула дона, цхьа сакхте долу, цхьа деш даже вай динехь чӀагӀдина дацахь, вай къомо тӀе чӀагӀдина сакхте долу хӀумаш шегара даьлла долу тагга, и ца могуьйтара-кх вай дона. И чекх а далар, мел чӀогӀа вайна тӀехь лаьтташ Ӏедал далахь а дона. ТӀаккха хӀинца а дона, вайна тӀехь и чекхдер дац, цунна моьттий вайна. ХӀинца а вай наха дона, хӀара вайна тахана ницкъаш тӀехаийна долу харц Ӏедал, догӀа а дина, и махкара гӀазкхий дӀа а бахана, вай маьрша дича, вай хӀунда моьтту вайна дона, вайна юкъахь а, цхьа динехь ца догӀуш долу вай хӀумаш лелош, харжамаш бийр бу вай. Цхьа мичахь аша муха ойла йо алийша дона, хӀинца цига цхьа суна ца а дона, цхьа осал волу таг дона, наха хӀара ву тхан хьалхарча аьлла, юрто я куьпо дона хьалхавоккхур ву аьлла. Куьпо ца хаьржича, юрто ца хаьржича дона, махкахь, да, махкахь общий затеряться атта ду дона, цхьа проходимец хьалхаваккха дона. Но если вай бухера дуьйна хьала адамийн лаамашка а хьош дона, вай харжам бахь а дона, вай дукхах шанс ю-кх, проходимец чекх ца валийта дона. ТӀаккха цхьа хӀума ду шуна идеально, дуьнен тӀехь цкъа а хилла а дац, я хир долуш дац. Тахана вай багахь дона, мел чӀогӀа шарӀ, шарӀ бохуш мохь беттар хуьлу. Ткъа Дедас аларх дона, даим а цхьа Деде кицанаш даладо аса, хӀунда аьлча суна кхиъна вохучу нах цуьнгара, масалш тӀехь, кицанаш тӀехь дона, суна цунах дукха асар хилла дона. Иза нийса а хета суна. Багахь бина хьалтамаш уьш баа ца мега алар ца дона, и цо дуьйцу киснаш ма, цо шегара дагадаийтина киснаш ма дац, и вай нохчийн къоман мудрость ю иза дона, бӀешерашкахь хьаяьнна йолу дона. Багахь бина хьалтамаш баа ца мега дона. Уьш баалуш ца хуьлу, уьш багахь бина болу дела, куьйга бина бац и хьалтамаш. И вай багахь шарӀ бахарх дона, хуьлуш дац и шарӀ. И шарӀ а оцу латти тӀехь дӀахӀоттийта дона, цхьа наха шен куьйга, шен кога ког боккхуш, шен куьйга хӀума хьа а лоцуш, охьа а юьллуш, адаман тӀе а оьцуш, хьа а вогӀуш дона, цхьа къинхьегамца бен хуьлуш дац и шарӀ дона. ТӀаккха оцуьнан обязательно цӀе тилла аьлла а дац, и шарӀийн некъаш цо лелош делахь, хьол пенах хьалтоьхна вывеска ца хилча шарӀ ца хуьлуш, а цо лела хуу леладахь, оцу пенах вывеска хьалтоьхча шариӀат а дац, цунах шарӀ хуьлуш. Иштта а дац иза. Ас уьш хӀунда дуьйцу? Ас ма, вай и кхетам боцуш, тӀалибул Ӏилмаш бац ца баха аса цунах. Амма и кхетам боцуш берш а бу шуна, шуна хаалахь. Кхетам болуш берш а бу шуна. Но дукхахьолахь и кхетам боцучара и обыватель олий дона, обыватель, и вон дош дац, и нахана обыватель вон дош ду моьтту. Обыватель бохург иза цхьа Шен вехаш ву-кх и стаг хӀинца, массарна тӀедиллина ма дац и Ӏилма Ӏамо, стаг ша-ша шен нийсонан тӀехь ваьхчахь, нахана харц ца хуьлуш, ямарт ца хуьлуш, хьарамло ца лелош, обыватель ву иза дона. Ткъа Ӏемина стаг, иза Ӏемина стаг ву, цхьа говзалла Ӏамийна стаг ву иза, я цхьа Ӏилма Ӏамийна стаг ву иза. Оцу обывательшна и хӀума харц дерг дукха хьолахь чудуьллуш, шайгахь и харц кхетам болу нах хуьлу дона. Стереотипаш ю, штампаш. Иштта делахь бусулбаниг ду хьуна, иштта дацахь керстаниг ду хьуна, иштта делахь шариӀатниг ду хьуна, иштта дацахь шариӀатниг дац хьуна бохуш, цхьа внешний фактораш тӀе тӀетеӀош. 10 шерашкахь, 20 шерашкахь дона, хӀума чу диттича тӀаккха чу ма дуьжу и дона. Уьш ю и мийнаш дона, да, уьш хьаяха еш волу юханехьа собар дайна шен, иштта дац, хӀокху дӀаваха мега, хӀокху хьава мега, хӀокху Ӏоьккхур волуш стаг вац дона. Нах бу аша кхерош дона, баха а бахка а ца буьтуш. Хьуьлла байракх тӀагӀо туьшан бохуш дона, даппа чу дижина дара вайна. Нисса 7-8 шо хьалха дона. ХӀара барт-маршо дӀайолочу нахь дона, 17-чу нахь дона, масса шо хьалха, 6-7 шо хьалха ду иза. Суна дагадогӀу, аса тхан барт-маршо юкъахь вацара, и хьала а баьхьаш стаг дона, и нохчийн байракх. Цул хьалхара дӀадаханчу шерашкахь дона, и тӀагӀо ю бохуш чу дижина дела дона. И метта Сайд-Ахьмад вахьа а хиъна цхьаьний дона, дийца а дуьйцуш, юха нахана тӀе а доккхуш иза, кхета а деш, къахьегча, юха тхаьш хьала а юьйуш дона уьш. Уьш хьала уьйуш нах дона, шен карахь цхьа дона, летта жоьжахати цӀе йолуш санна, хьала уьйуш, оцу хӀуманах оццул богуш нах бара-кх юьхьанца дона юкъахь дона. Эхь хеташ дона. Эхь да доцуш, эхь хеташ дац оцу байракхах дона. ХӀинца тахана иштта дац и дукха хьолахь. ХӀинца ду и дуьйцуш дам, хӀинца цхьаболчу шен дуьйцучара хӀинца дуьйцуш делахь, и хетахь хилла йолу и кхерам, и хила ца безаш болу кхерам, и цхьа оцунах вагар дӀаделира-кх и дона, нахана дӀагайтчахь дуй. И санна ма ду дуккха лаьтташ, и конституци дара иштта дуьйцуш дона. И конституци аларца цу тӀехьа дона, цхьа кхин гӀо дош ду-кх олуш дона. И тӀехьа тоьхна бен цунна цӀе йоккхуш яцара. ДӀадаханчу шерашкахь дона, и дийца лерина дацахь дона, и цхьа Ӏедалш вовшех къовсаделча дона, оцу Ӏедале бух бу иза. Вайгахь и бух боцург кхин дисина Ӏедал дац. Мохк дӀалаьцна бу, пачхьалкх къам йийсарехь ду. Пачхьалкх ю олу вай, мичахь ю и пачхьалкх? Бекъ и пачхьалкх бух бу, кхин пачхьалкх вайгахь йисна яц дона. Вайгахь ю, вай пачхьалкх ю, вай дӀаяккха боху. Ца баьхна цкъа а ца дона, вай пачхьалкх дӀаяккха а ца баьхна. Но пачхьалкхе бисина и бух бен бац баьхна вай. Иштта йийца еза яьшча йийцина оха, кхин йийца лерина, кхин цунах самукъадолуш ца йийцина. И йийца яьккхича, юха цунах сийсазло яа гӀоьртина, хьо цунна тӀехь вуй, вукхунна тӀехь вуй аьлла, тахана вай хьехийна волчу накъосто и меттах даьккхича тохка. ТӀаккха интерес кхетта нехан кегийрхошна, ванах, я мукъа хӀун ю те и конституци? Йийца мукъа хӀунда юьйцу те сел чӀогӀа? ХӀун боху те цо баха? Муьлхачу бахьанаца юьллуш ю иза, муьлхачу бахьанаца дӀайоккхуш ю иза, цу чохь дуьйцурш хӀун ду? Цунна лела догӀун механизмаш, хӀун механизмаш ю? ХӀунда ю и сел чӀогӀа йийца оьшуш аьлла, оцу хӀуманна нахе ойла йича бен, нахана юкъахь дийцаре даьккхича бен догӀун, оцунах дерг дасаделла а дац вайн догӀун. Вайн юкъахь дуккха а ду иштта, пачхьалкх ю, пачхьалкх ю аьлла арадовлу вай. ТӀаккха пачхьалкхаш ма шира заманахь хилла. Цхьана заманахь ворданаш хилла. Цул тӀаьхьа догӀун Ӏаддолу пайтонаш хилла догӀун. И Ӏаддолу пайто оцу вордал кӀеда ма юй, эхна а ю и дегӀан адаман хахка догӀун. Цхьа зама еана Ӏаддолу пайто хохкуш верг гура а лоруш догӀун. Ну, тахана и Ӏаддолу пайтоне хьаьжча, хазна сан кӀеда машенаш ма ю вайн догӀун. Машенаш юкъахь кхин кӀеданаш ю. Со хӀун ала волу, и хохкуш йолу хӀума цхьана метта ца лаьттина, и пачхьалкх кеп яц цхьана метта лаьтташ догӀун. Вай пачхьалкх юьллучу хенахь, вай пачхьалкх юьйцучу хенахь, хьуьлла эзар шерашкахь хьалха дӀаяханчу заманахь, элча веанчу заманахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хилла пачхьалкх кепаш вай йийцича, тахана кхин пачхьалкхаш ю шуна нах. Шуна дӀа а де шуна, тахана кхин пачхьалкхаш ю шуна. Тахана цхьа а хуур вац догӀун, дечиг вордан тӀе догӀун, кӀеда машенаш йолуш догӀун. Хиъчий гена а гӀур вац, я ша бина кӀезиг некъ цуьнга лалур бац, цо вортан де, и ворта дӀаситтина догӀун, вовшах воккхур ву стаг догӀун. Тахана дин къоме ма бахийша дечиг вордан тӀе хаа догӀун, йолуш кхин пачхьалкхаш йолуш, кхин пачхьалкх кепаш йолуш, распределение ветвей властей йолуш, контроль власти йолуш тӀехь догӀун тахана хӀоьттина пачхьалкхийн кепаш ю, уьш вайн дино хьарам еш яц. Уьш вайн хьараме моттуш болу нах, я жахал бу, я зуламхой бу догӀун. Цу юккъехь шарӀо ца могуш долу меженаш хьакъастичахьа, ша и пачхьалкх кепаш догӀун вайн шарӀо йихкина яц догӀун. Мелхо ястина ю уьш вайна, мелхо кхиий аьлла а ю уьш вайна. Уьш бусулба нах кхиъна хила езаш яра. Иштта хӀара хӀумаш а вай хьадостуш ца хилахь, И пачхьалкх йийца ма юьйцу вай, бусулба пачхьалкх йийр яра бохуш. Ас дукхаза хӀиттина-кх, ас тӀалибул Ӏилмаш а хӀиттина ас дона. Вай хӀинца буьйцуш болу тӀалибул Ӏилмаш, вай хьастахой чатехь къийсинарш бац шуна, тӀалибул Ӏилмаш вайна юкъахь шорта бу шуна баьӀнашкахь дона. Ас цаьрца дукхаза дийцина шуна и. Дика ду, шарӀ пачхьалкх еза шуна, молодцы. Муха хир йолуш ю шу шарӀ пачхьалкх аьлча, валлахӀи, и муха хир ю хьайийца хууш стаг ма ца карийна суна дона. 99%. Хир ю-кх Дала ма боху шарӀи чохь дона. И шарӀ дона, и шарӀ кхоччуш хӀун ду, цунах жоп дала хууш дукха хьолахь нах ца карабо хьуна. Ас вообще бац ма ца боху, бан ма бу уьш дона. Дукха хьолахь ца карабо хьуна, и шарӀ хӀун ду аьлча, и хьадийца хууш нах дона. Ас шарӀи Ӏалашо хӀун ю хьадийца даже дона. Дела реза вар олу, цхьа хӀун олу, таӀзар дар олу. И ас дуьйцурш доцурш дац шуна уьш дона. Уьш вайна юкъахь деш ду шуна. Вайна юкъахь дукхах даьржина деш ду шуна уьш. КӀеззиг нах бу вайна цунна шен догӀу жоп дала а хууш. ХӀора хӀуманна шен хаьттинчунна шен меттиг охьабилла а хууш. КӀеззиг нах бу. Цунех Ӏилма дукхах болчу нахана юкъе дахана а дац, даьржина а дац, девзаш а дац, я цу нахана цара тӀебеш Ӏаткъам а бац. Со тхуна тӀе а баьхкина, тхоьга хатта хӀунда ца хотту, тхуна массара терго а хӀунда ца йо, тхо хӀунда леладеш нахана тӀе бохуш Ӏаш бу. Иза вай элчан суннатах дац иза дона. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам дона. Нахана де а оьхуш, шегахь дегаш шен Дала тӀедина дӀакхоьхьуш волу дона. ХӀара сакхташ ас тахана дийцича, товр доцуш дукха нах буй хаьа суна. Амма валлахӀи, вай уьш дийца ца дийцахь, вайна царна цхьа хийцам ца бахь, вайна царна цхьа дарба ца дахь, вайна юкъахь хьаза нехан санна ирча хьал ма ду шуна. Вайна юкъахь хьаза нехан санна ирча хьал ду. Вайна вешан кху лаьа а ца хаьа хӀинца. Общий цӀераш йоьхуш дона, вайн бусулба пачхьалкх еза а бохуш, и муха хила еза, вай и муха йийр йолуш ю, цуьнан контурш, цуьнан очертанеш муха ю, цуьнан чуьра чулацам муха бу, цхьанний хӀуманах конкретизированный, первый шаг это, второй шаг это, третий шаг это, конечный итог это аьлла дона, оцу пачхьалкхах кхетам болуш, чулацам болуш, я динехь агӀор, цхьаъ, шолгӀа, валлахӀи, бац, иштта кхин дона кхетам болуш, динехь боцуш, важа цхьа дуьненан агӀор беш буй, валлахӀи, царна юкъахь ма ца карийна суна дона, наггахь хьаваккха. И шаьш бохуш йолу светский пачхьалкхех кхоччуш чулацам хьабийца стаг вайн нохчийн къоман юкъахь дона. ДӀаяханчу заманашкахь алсамо бара шуна и нах, и кхетам беш, по крайней мере, светский пачхьалкхах и муха хила еза. ХӀокху вай ден хӀара зама ю, хӀокху заман чохь хьаваккха ши-кхо стаг ма ца каро вайна юкъахь, хаза кхоччуш оцу пачхьалкхех кхетам болуш и муха хила еза хьавийца. Иштта тиша ду шуна вай хьал, вежарий, дӀахаийта. ТӀаккха вай хӀун хила деза? Вай лаамаш тӀе а ца дехьаш, Дела да, хӀораммо ша-шена хаттарш а деш, оцу хаттаршна жоьпаш лохуш, вай ши, хӀораммо шен кхетам тӀехь къахьега деза. И хӀунда хьоьгуш ду хаьий шуна? И хӀораммо къахьегча, тӀаккха оцу къоман юккъехь болу кхетам хьалаболу оцу пачхьалкхах. Гражданское сознание олу цунах гӀазкхийн маттахь. Кхетам хьалабаьлча, тӀаккха цу нахана юкъахь хьуна хабар дийца меттиг хуьлу хьуна, хӀунда аьлча ахь дуьйцург хӀун ду, и нах уже кхеташ хуьлу. Ахь пачхьалкх, ветвь власти хӀун ю аьлча, политическое устройство хӀун ю аьлча, выборная система хӀун ю аьлча, я дӀааьлча дашах оцу адамеха уже кхетам хуьлу. И кхетам хилча хьуна хабар дийца атта хуьлу, хӀора сеца а ца сецаш. Со буза ас хӀинца объяснить до шуна, хӀинца вай тахана ма-дарра выборная система хӀун ю, цуьнан кепаш маса ю боху, ю, и дийца дезаш ца хуьлу хьан. Хьо оцу хӀуманех чекхвийлина хила везаш ву, оцу хӀуманех уже дӀаоьшшехь терминах кхеташ хила везаш ву. Тахана уьш нохчийн матта хьелахьара бакъахьа дара-кх. Яц-кх уьш, хӀунда аьлча вай тахана къа ца хьаьгна дела. Ӏарб матта хьийчи вайна уьш вай дукха долу адаман хуур дац. Ас гӀазкхийн матта хьийчи уьш вай дукха долу адаман ца хаьа дона. ТӀаккха хӀун дан деза вай дона? ДӀа а лаьцна дашах тийсалуш, вовшех къаронаш яха гӀерташ, вовшех хуьттар лело гӀерташ. Ше иштта Ӏан дезий вай дона? ХӀа, цо хӀинца и эли, цо хӀинца референдум эли. Моьттар ду и референдум дона, цхьа Дала хьарам дина дош ду. ХӀа, цо хӀинца конституци эли. Вай дустур алахь цунах тӀаккха дона, кхетий хьо дона цунах. Иштта ду, вежарий, хӀуманех дала хӀумаш ду, вай цхьа къуьйсуш дерш, къийса ца деза хӀумаш ду вай, Ӏамо дезаш хӀумаш ду вай, дукха дерш дона. ВаллахӀи, оцу любой хӀума хьаэцча, оцунна хьарам дерг ма ду, хьанал дерг ма ду, вайна и хьарам-хьанал къасто хууш далахь, вай проблема дешнашца яц шуна дона. И дешнийн кӀелахьдохка маьӀнаш ца кхетарций, пачхьалкх кеп ца кхетарций ду шуна. ТӀаккха и хӀунда ду а ца баа ас, вайн тӀом лаьттина-кх вайн, шиъ тӀом лаьттина-кх вайн. Дешарш а ца хилла нехан дона. Ну, бакъдерг ду-кх иза, тахана бац вайн юкъахь и кхетам. Кхио безаш бу и кхетам. Дела реза хила ладогӀарна, со вели шуна, Абу Халид. Хьуна хуьлу дика дийца. Жамбулат, цхьа хаттар дара вай. Цхьа саг лоьрийн Ӏилма Ӏамадо, лоьрийн Ӏилма дойзу цунна, и муха операци еза, экономист, экономический яханчо, экономический, маркетинг кхийолуш йолу, иза дойзу цунна, цунах хьакхалуш долу. ТӀаккха кхин цхьа кхаа лух Ӏилма, политик Ӏилма ду-кх иза. Политик Ӏилма, и политологи, и професси йолуш ю, и ялахь и муха ю цу тӀехь хьакхавелла, йовзуш вуй хьо аьлла хаттар дара сан хьоьга. Соьгара догӀу и хаттар. Абу Халид, суна и девзаш ду, хӀунда аьлча ша политик боху стаг цхьа специальный, цхьа учебное заведение хуьлуш яц, хӀокху чохь оха политикаш кхиа бу олий догӀу. И ша политик Ӏилма масийтта кхечу Ӏилман тӀехь лаьтташ ду иза политикан Ӏилма догӀу. Царна юкъахь социологи ю, царна юкъахь истори ю, царна юкъахь догӀу географи ю, царна юкъахь догӀу уже наукаш, шен зегарийн йолу наукаш ю, социологи, истори, географи, церан подотделаш эр ду-кх вай наукаш тӀера, уьш ю царна юкъахь догӀу. ТӀаккха цу юкъахь уггар хьалха юриспруденци ю, хӀунда аьлча политика йолуш вахь догӀу, цхьана законаш тӀехь лаьтташ ду и Ӏедал догӀу. И массо а Ӏилманаш Ӏамо деза бохург дац и политико догӀу. Оцу политик, хин волу политико, оцу дагардинчу Ӏилманех догӀу цхьа Ӏилма, я оцу Ӏилман цхьа подотдел Ӏамийча, кхидӀа догӀу, цо уже шен, я кхидӀа хьалавоьду иза догӀу, докторат тӀе кхаччалц догӀу, шен Ӏилма кӀордеш. Я цхьана практикехь догӀу, и Ӏамо волало иза догӀу. Ну, цуьнгахь и базовый знанеш яц и оцу хьокъехь догӀу, цунна уже ша бан безачу политикан балхана цунна хуур дац иза догӀу. ТӀаккха аса Ӏамийна цу хьокъехь масийтта ду оцу политикан. Оцу политикан тӀе тоже масийтта Ӏилма ду аса цигахь Ӏамийначарех догӀу. Уггар хьалха царах дерг иза истори Ӏилма ду догӀу. Ша отдельно политологи боху Ӏилма ду, иза хӀун ду, наука о политике ду иза. Цо как раз таки через историю, исторические процессы, через политические процессы дустарца, цунна шен механизм, шен сравнительный догӀу, уьш ю цунна догӀу, методаш догӀу, уьш дустарца Ӏема иза догӀу. Масалан, тахана дипломати, хӀун ю дипломат, шен пачхьалкхан политика дуьненан тӀегӀан тӀехь, оцу пачхьалкхан арахьа догӀу, дӀакхоьхьуш болу нах бу-кх дипломаташ догӀу. ТӀаккха ша доккха жайна ду яздина тахана чулацаме, Киссинджер бохуш автор ву цунна, цо яздина «Дипломатия» аьлла жайна ду. И стаг а догӀу, цо цигахь дукхахьолахь юьйцург истори ю, история развития дипломатической мысли в Европе догӀу, я цхьа регион ю цо хьаэцнарг. И юха дерриг дуьнен тӀе муха дӀаяьжна а гойту цо догӀу. И Европе политика догӀу, шоръялца, тӀом яларца дуьнен тӀе дӀаяхна иза, амма оцу шайна юккъехь дуьнен тӀе дӀаяхале и кхуьучу хенахь церан хӀун халонаш Ӏиттелла, хӀун проблемаш бахьанехь кхиъна иза. Ва дуьнен тӀехь цхьа хӀума цхьа хьашт доцуш кхуьуш дац. Ахь кӀадвелча бен наб ца йо, ахь мацвелча бен яам а ца ю. Ахь хьо яам йоцуш мацвелча, ахь цхьа лоху ахь и догӀу. Хьайн напха лоху ахь. Напха лахаро халонаш тӀехвуьйлуьйту хьо догӀу. Иштта ду дахаран массо а хӀума а догӀу. Оцу политикехь, хӀокху Европе историяхь догӀу, адам мелла дукъу долуш, хьаьрчина а долуш, хӀокхеран вовшах хӀиттина долу хӀумаш, и барт ца хуьлуш, и тӀемаш болуш, и тӀом дӀа а баьккхина, адамийн жимма даха паргӀатдалийта, цхьа берча бан беза кхеран догӀу. И церан практика ю, опыт, бохам, къовсам, тӀом, барт бар, барт лахар, машар бар. И зӀе ю вовшех догӀу. И хӀун оцу хӀуман морфология ю, морфология вот всего этого конфликта догӀу. И хӀума описать дина, йовзийтина оцу тӀехь догӀу. Тахана цу жайни тӀе хьош ву дукхахьолахь. Дуьненан юкъара массо а дипломат, кхидолу жайнаш а Ӏамадо, и цхьа жайна ца доьшу, как настольная книга дипломатии ю иза тахана. Дальше мелла обобщающий ю иза. Принципаш изза ю шарӀ Ӏилмангахь ерг догӀу. Хьуна источникаш йовза еза, хьуна оцу источнике догӀу, историография, развитие источников, муьлхачунна тӀера, дӀа муьлхачунна тӀера доделла, къовса муьлхачунца къевсина, муьлхачунна тӀедеана, хӀокху дуьнен тӀехь тӀаьххьара сецциг муьлхачунна тӀехь ду оцу Ӏилман барам. И хӀумаш довза деза хьуна, иштта ду-кх и политикан Ӏилма а догӀу. И ахь шарӀ Ӏилмаца доьшча догӀу, в принципе, аналогиш изза йогӀу церан догӀу. Иштта, ахь динчу къамелах массаний цхьаьна ах кхоллал хьалахь хаттар. Кессинджер мила ву, цо яздина жайна кхин Европехь даьржина долу бусалба нахана оьшуш ду иза. Вай шариӀат ма ду, вай Къуръан ма ду, вай хӀунда ладоьгӀу Кессинджере, цуьнан жайне бохуш, иштта цхьа хаттар кхолладе, цунна иштта цхьа чулацам, цхьа жоп ло оцунна хӀинца. Масала, иштта хила там бу-кх иза хаттар дуй, ца хиийта боху ас цунна, и хаттарна жоп сразу. И нийса хаьттина, и цхьа а шеко йоцуш хир долуш хаттар ду, и ма дуй вай дуьйцург, цхьа штампами дахар, стереотипами дахар. Хьажал, дипломатин жайна, иза цхьа агӀо ю. А шариӀат, если вай возьмём как законодательство, как юридическое законодательство, кхин агӀо ю. Оха керстанехи ма ю шай христианский дон право. ТӀаккха, ну, цигахь Кессинджерс юьйцург именно юридический право яц дон. Цо цигахь юьйцург дипломатический, политический взаимоотношения шу ду. А уьш ша шарӀо вайна а дон, ястина йитина, къахьегийтина, кхио йитина агӀонех цхьа агӀо ю иза дон. Цундела дера бусалбачара а дон, деша дезаш ду и жайна, довза дезаш а ду иза дон. Масалан, кхин жайна ду-кх вообще мушрик ву-кх Сюньцзы дон. Цо яздина дон, «Искусство войны» Сюньцзы дон. Иза муьлхха а тахана хӀо дуьнен тӀехь бусалба, керста, мушрик бен вац дон, тӀеман Ӏилма Ӏамочара массара Ӏамош жайна ду-кх иза дон. Массара и плюс экономи, хӀу ю иза, бизнес лелочара а ду шуна Ӏамош, хӀунда аьлча бизнесехь еза стратеги дон. Стратеги хаа езаш волчу стагана муьхьална хаа дезаш долу жайна ду иза дон. Цундела боху ас, и стереотипаш вай дӀаяха еза, вай Ӏилманаш Ӏамо деза, вай цхьа хӀума дан гӀерташ делахь. ХӀинца ахь хьадина долу къамел, ахь ялош йолу цхьайолу терминаш цхьаьнаш кхеташ яц цхьаболчарна, тӀаккха бехк ца буьллу, цхьаберш дешна бац, цхьа силу военных действий. ТӀаккха цхьаберш кхета лууш бу, цхьаберш халкъ кхеташ бу, ца кхеташ бу. Оцу терминашех. Тахана хӀинца ахь дуьйцуш долуш долу Ӏилма Ӏама а дина, хьайн дахарехь тӀе а кхиъна, хьо а, кхиберш а боху ас и Ӏилма Ӏамийна болу. То есть девзана хӀума ду-кх ахь дуьйцург. ТӀаккха и ахь яхана гӀулчаш я хьо воцуш кхечамо и Ӏилма Ӏамош, дуьненан Ӏилма, политологи, и ахь дуьйцуш долу военный жайна, ша долу хӀума и кинчика еша а йоьшуш, и хетта а хоьттуш, тӀекхиа а хеташ, цхьа къахьегам ма буй Ӏилма. И саг ша тахана чуволуш волу, и дин деза цунна, кхидӀа Ӏамийна Ӏилма а доцуш, кхидӀа кхетам а боцуш, цхьа саг обвинять веш хилча, цуьнгахь и знанеш ца хилча, ахь, масала, хӀара, хӀара ду аьлла, Ӏамо деза вай бохуш, ахь хьадуьйцуш, охьадохуш хӀумаш ду-кх уьш тахана, новый, ца довзуш хӀумаш ду, цхьаболчарна довзуш хир бу кху чохь. ТӀаккха и Ӏилма Ӏамо а дина, и хуучун бан, рогӀана цуьнан могӀара дӀа а хӀоьттина, тӀаккха къовсавелча а дика хир дацара. Я и Ӏамийча шена а пайда хир бац цунна, вай къомана а пайда хир бац цунна, и Ӏилма Ӏамийча цхьа хьалха, уггар хьалха. Хьоьга ладугӀуш, масала, ахь охьадехкина долу белхаш, дина долу белхаш чу кхиссина дуккха а ду уьш дон. Цуьнга ладоьгӀча хьаьжча, примерно, цхьа хӀуманан вывод я йиш хир я, цхьа хӀуманан кхетам бан йиш яра. Иштта хӀун аьлла хета хьуна цунах? Абу Халид, хьажал, вайна тахана хилларг хӀун ду хаьий хьуна? И вайн тӀемаш тӀебахкале, хӀара бохамаш вайн тӀебахкале, вай нахана юкъахь лаьтташ цхьа низам дара. И низам хӀун дара? Масалан, говза стаг вуй, цуьнца а ца къийсара вай, цу хенахь хилла низамца а дон. Воккхачуьнца а ца къийсара. Жимачун шен меттиг бара. ТӀаккха оцу къоман дахар нисдеш, Ӏедало беш болу тӀеӀаткъам вай буьйцуш бац, хӀун Ӏедалан шен тӀеӀаткъам бара. Ну, адама, нохчийн къам шен дахарца дехаш дара дон. Оцу нохчийн къоман дахарехь баккхийчеран яра и оцу къоман дахар нисдеш йолу меттиг. Цаьргахь зеделларг, опыт олу цунах гӀазкхийн маттахь. И зеделларг сов долу дела. Кегийрхой бацара и меттиг дон. Делахь хӀара тӀемаш баьллачул тӀаьхьа и тӀем дукъ, и тӀом дӀабахьар и дукъ дукхох дерг эр ду вай, баккхийнаш хилла цу тӀемашкахь дон. Ну, дукхох дерг оцу кегийрхошна тӀедуьйжира и дон, и дукъ. ТӀаккха хьо цхьа хилам буй, цхьа истори юй, хьо цунна вершитель хилча, хьо цунна актор, актор бохург ду, и еш верг. Акт цхьа хӀума ду ахь деш дерг. Хьо актар истори хилча, тӀаккха хьайх йолу ойла хийцало хьан дона, хьайх ойла жима айало хьан. Делахь со ма ву хӀара деш верг, со ма ву хӀара дӀакхоьхьуш верг. Суна гӀоле хаьа хӀара олий, иштта ойла кхоллало. Ну, цунна хиънарг, и ша ахь терзан тӀе диллинарг хьайн са ма дуй, ахь деш долу хӀума, ахь еш йолу акци, ахь еш йолу акта, хьан сех хьо вер волуш, я вуьсур волуш ду хьуна, оццул деза ду и. И са деза долу дела, и тӀом бинчунна моьтту, оцу кегийрхошна дукхахьолахь моьттина-кх иза, делахь, хӀара тхо ду хӀара деш дерг, хӀара пачхьалкх деш дерг аьлла, и вай кхетамехь болу карчам иштта хилла бу иза ду хьуна. И меттехь а, и Ӏилма долчаьргахь, и дуьненан зеделларг опыт йолчаьргахь хила безаш болу муккъал цаьрца къовсина оцу наха ду хьуна. Амма цара и къовсарх оцу вукхаргахь долу зеделларг дац цаьргахь, я Ӏилманаш дац цаьргахь. ХӀинца тахана цундела хеза вайн ду хьуна, тхо реза дац, тхо кегийрхой ду, кегийрхошна иштта хета, кегийрхошна вуьшта хета, хьалха вайна аса юьйцу заманашкахь, обычный шен хӀоьттина яла системи чохь хила йиш йолуш йолу ду хьуна градаци яц иза, хила йиш йолуш йолу взаимоотношенеш яц иза ду хьуна. Кегийчаьргахь цкъа а хилла дац и тайпа хӀума. ХӀинца вай юнехь цхьана барам чу дисина ма дац и вай, хьалха хилла барам боьхна вай, маьрша заман. Керла барам хӀоьттина бац вай, вай хӀинца на переходе Ӏаш ду. ХӀинца тӀеман ойланашций Ӏаш ду вай. Цундела кегийрхоша дуьйцу, тхо кегийрхой ду, тхо реза хир дац. И цхьа влиять деш бу уьш ду. Амма и влиять дан, ахьа ма боху, Абу Халид, цара влиять до шайн кхетам боцу тӀегӀан тӀера влиять до цара. Бухь бу уьш кхетам тӀехь ду хьуна. И хьуьлла лакхахь берш чу ийзабо цара ду хьуна. Амма иштта хила дезаш дац уьш. Уьш шайн мелха а оцу лакха тӀе хьалабовла безаш бу и кегийрхой. ТӀаккха цундела карахь йолу шайн суна цхьа а ду хьуна, метка йолчо метка вахьйиллина, топ йолчо топ вахьйиллина, и шен тӀегӀа хьалаяккха еза, ша и хӀума лело дагахь валахь. Муьлхха а ахь лелош долу хӀума Ӏаьмчи бен хьоьга лелош дац ду хьуна. Иштта и ду-кх сан цунах ала, и вайн тахана юкъахь хӀоьттина, хӀинца аса йийцинарг а буй, оцу вайн нохчийн къоман юкъе хӀоьттина болу къовсам буй, кест-кеста вайн хеза хабар ду иза. ХӀан, кегийрхой тӀаьхьахӀуттур бац, кегийрхой реза бац. Цхьана агӀор билла бехк бац и, хӀунда аьлча тахана и баккхий бу бохуш берш дуккха а дуьйцу цара ду хьуна, башха-башха а дуьйцу цара ду хьуна. Иза Ӏеламчу наха а дуьйцу, дуккха а дуьйцу, баш-башха а дуьйцу. Иза, и хӀун ду шадерг, цо хӀун гойту вайна и дийцарш, Ӏилман хьокъехь, баккхийчу нехан хьокъехь, политикан хьокъехь дукха хиларо хӀун гойту, вай хьалха хилла болу барам тӀера доьхна, керла барам тӀе даьхкина хӀинца а ца девлла вай. ХӀара мур ша хала мур бу хӀара ду хьуна. И дӀабаллалца цхьа иштта кегаре лаьттар бу, ну вайна оьшуш дерг хӀун ду, хӀума дуста шена лаахь, стаг цхьа жимма Ӏама везаш ву. Ӏаьмчи бен цуьнга дусталур дац. Хьуна дважды два четыре дуй ца хууш, хьоьга дробный числаш хьоьга далур дац ду хьуна, цу юкъахь йолу ду хьуна, арифметический ду хьуна, упражненеш хьоьга ялур яц. Хьуна элементарный ду хьуна, умножение, вычитание хууш воцуш ду хьуна. ТӀаккха и хӀума тхо ца кхета, тхо терминашах ца кхета бохуш наха, иза и хабар дуьйцучуьнга дехка дезаш бехкаш дац цара, уьш шайга дахка дезаш бехкаш ду цара. ХӀунда ца хаьа суна цунах дерг? ХӀунда ца кхета со цу терминех? Ас ца Ӏамийна дела ца кхета-кх аьлла, шена жоп карор ду цунна тӀаккха ду хьуна. ТӀаккха ша цу хӀуманах бала кхетташ валахь ду хьуна, цо шена мел кӀезга а минимальный курс Ӏамийна Ӏамалуш ма ду, и хӀумаш хотя бы дуьйцург хӀун ду хаьалла ду хьуна. Тхо ца кхета, тхуна просто хьалойша и шариӀат. Я хӀан, тхуна цхьа а шу политика а ца оьшу, хӀинца герз гулдина, хьадайша и герз бохуш волчохь маьхьарий бетташ хеза-кх вайн кест-кеста ду хьуна. Хьадайша и герз, хӀинца хьайоккхур ю и Нохчийчу. Йоккхур яц, яккхичий латта а лур яц вайга иза ду хьуна. Вай карахь яа йолуш хьуна, карахь герз долчу хенахь ду хьуна, карара яьлла ю вай иза ду хьуна. Иштта карахь лаьттачалахьара вай карара яьлла а хир яцара. Иштта хӀума ду цунах дерг ала, Абу Халид. Вист хӀума бедар. Собар де. Мегар дац суна, собар де. Вообще а мегар дац. Джамбулат, цхьа хаттар дара аса, и хаттар хӀунда до? Цхьацца тобанаш, цхьа тобанаш яц, цхьацца телеграмаш, каналаш йиллина цхьа. Ца хаьа суна, ца кхеташ цхьа нах бу. Оцу ца кхеташ болу наха бусалба вашийн къомах волуш волу саг вахьа чукхуссу бухахьа, братьяш бу, русскоговорящий буй, муьлхха яла республике, нохчий боцуш болу. Цара дӀаприход ду, ю и группа йолу Нохчийчо, Гири хьуна олий, цунна юха приход ду, юха цо мича къомах вай, цӀераш ца йогӀу вай. Цо дӀа приход ду. Со хӀун ала гӀерта? Вай къомах боцуш болу нах а, ва ас уггар хьалха «Иннамал муъминуна ихва», валахь, дерриге бусалба нах а вежарий бу. И цхьаъ ду, и кхочуш ду. ШолгӀа, хӀокху нохчийн къоман, хӀара нохчийн къам закрытый къам ду бохуш, даиман кхидолу къаьмнаш бехкаш дахана ду боху ас. И хилар бахьанехь нохчий сохраниться а дина. И кхийолу ямарт нах бу, вай юккъе а баьхна, вай тайпа нах дӀа а йина, вайна ямартло йина нах бу, уьш и самаберш хуьлу дера. Оцу наха тӀаккха сий тӀе а кхийдаш, и хӀумаш дуьйцуш хилча, ахь тахана цхьа масал далийра-кх ахь догӀу. И кхидолу къаьмнаш ду. Ӏарбой хуьлура уьш, кхин хуьлура уьш ду. Вай менталитетца догӀуш долуш ду хӀума. Леладича, юха лело, юха дагадеача, юха церан къамел дуй, церан къамел дуй. Вай нохчаллица, вай динца соответствовать деш ду вай нохчалла. Оцу хӀуманна и Ӏиттарш еш, и хӀума юха а вайна чу а деана, церан хӀума дуй цхьа. Вай менталитет ца догӀуш долу, навязать дан гӀерташ болу нах, цаьрца хӀун отношени хила еза, вайшиннан къамелехь цхьа хьахаделира-кх цаьрца муха хилира отношени. Хьалха хьо, хьайн цхьа истори напомнить йира, и хьайна лаахь дагалоцурахь, иштта хаттар ду-кх сан. Абу Халид, Дела реза хила, цунах жоп кхин хала дала ца деза, цхьа а шеко йоцуш, вай вешан махкахь дай хила деза догӀу. Вай вешан махкахь дай хуьлий, вай къоман дай вай хуьлий, вайна тӀебаьхкинчу наха шайгахь далахь, вай шайн дика хьа а деана, вай къоман юкъе вахьадуьллур ду, вай тӀе а лоцур ву. Амма вай къоман тӀехаа гӀертар вац иза догӀу. Вай дай ца хуьлий, и мел бусулба валахь, мел дика валахь а, и тӀехаа гӀертар ву и таг. И хӀунда ву? Ахь магийтинарг леладо догӀу хӀума. Адамаш ахь магийтинарг леладо. Юха тӀаккха и сайн ден да дагалоцур ву ас, Дала гечдойла цунна, цуьнгахь шорта дара, эцу вай нохчийн къоман мудростехь кицанаш догӀу. Бухь волчо тӀараш тоьхча, тӀевеанарг хьалхаваьлла алара цо догӀу. И вай тӀараш деттар тӀевеа веанчун ма-дарра дийцча дац догӀу. Олий хьалавазвай дац. Масала, хӀинца Ӏарбой хьахабелира-кх хьан догӀу, масалан аьлла боху ас хьуна. Кхин цхьа бен вац хьуна, турко хилча делахь. Цхьа мур бара, оцу Ӏабдулла Ӏаззамса догӀу, оцу Афганистанехь долу хӀума, оцу шайн, шен къоман юкъахь догӀу, и хаза деш, шу набарш кхетта ду, шу Ӏарбой, хӀун меттехь бу шуна умматехь болу къонахий аьлла, оцу Афганистанера и джихад догӀу хаза деш цо жайнаш яздина, и цхьа, муха эр ду, исторический цхьа, историяхь ша цхьа мур боху догӀу, цхьа движение хьалагӀоттуш догӀу, дац. Оцу Ӏарбош юкъахь и идея догӀу, всемирного джихада боху, и идея хьалагӀаьттина мур беара, именно благодаря оцу шайх, оцу вийцина Ӏабдулла Ӏаззам вуй, цо яздина жайнаш тӀехула и тулгӀе гӀеттира церан догӀу. ТӀаккха дуьне мел ду лелаш бара уьш догӀу. Цхьанхьа боьлхуш, вукхунхьа боьлхуш, шайн махкашкахь догӀу, Ӏедалш вахьтахьийна а болуш, шайн махкахь и гӀатта а дийца йиш йоцуш, цхьа вай санна а ца долу бусалба цхьа гӀийла къаьмнаш дац, цигахь царна тӀехь, церан букъа тӀехь догӀу, дерриг уммат гӀуллакх хьалагӀатта гӀерташ, хӀара бусалбанийн гӀазот гӀуллакх хьалагӀатта гӀерташ догӀу, гастролерш хилла лелаш бара уьш догӀу, тӀаккха. Ну, уьш массанхьа тӀебиссинчохь царна шайн боху меттиг дӀалора. Иза Боснехь догӀу, царна шайн боху меттиг дӀабеллера. Иза оцу Афганистанехь царна шайн боху меттиг дӀабеллера, масалан, догӀу. Еккъа цхьа Нохчийчоь яра, цу нахана шен боху меттиг дӀа а ца луш, царна бохучул сов баьккхина, тӀех баьккхина меттиг царна дӀабелла. И дӀабалар муха дара, уьш хьеший бу бохучунна тӀедоьгӀна дара. Уьш хьеший бацара хьошалгӀабаьхкина. Уьш гӀазоте баьхкина добровольцаш бара догӀу. Коьрте хиш бан безаш бацара уьш. И афганцаш санна, шайн цхьа полк, шайн подразделение догӀу, шайн катиба а, цо е цуьнгара догӀу жамӀаш гайта, результаташ гайта. Е и гайтахь юха а оцу бух долчу тӀеман куьйгаллий, политикан куьйгаллий куьйга кӀелахь долуш догӀу. Е догӀу тхан кхуза йолуш йолу догӀу подразделенеш кӀел догӀу дӀа а гӀетти, шайн говзаллица шу хьаладевллехь догӀу, шуна хьалагӀур ду шу, ну, хьадохуш а буьххье а хевшина, и хӀума леладуьтур дац аьлла, шен цхьа низам дара царна хӀоттийна догӀу. Боснехь уггар гӀийла йолу, оцу Боснехь даже дара шуна и низам догӀу. ТӀом дӀабаьлча, шу гӀо дан даьхкинера, даьхкинера, аша тхуна гӀо дина, шуна Дела реза хуьлда, шайн цӀа гӀо. Хьох зуда ялийнарг, тхан йиша йигнарг, виснарг ду, метта гражданство лур ю шуна, шайна лаахь кхузахь ваха, шайна лаахь и тхан йиша, шайн зуда а эций, шайн цӀа гӀо, аьлла, шайн меттигаш дӀагайтира царна ду. Вай долччохь бен дацара и хӀума, бала мел тӀехдаьлла ду. И барам латто беза-кх вайна, бусалба дино гергарло, вежаралла леладарх, хьоьга хьайн хӀуманна да волчуьра вала ца боху догӀун. Оцу вай махкахь да волчуьра девлла дукха хӀумаш дара вай. ТӀаккха со санна цхьа отдельно стаг хила везаш хилар, оцу нахана и меттиг дагабаийта безаш догӀун. ХӀунда аьлча вайна юкъахь дуккха а цхьа кхиболу нах бара вай къомах болуш, цу нахана и хӀума тардолуьйтуш, и могуьйтуш, шайгара лай амалш гойтуш ма-дарра дийцуш догӀун. Лай амалш яра уьш цхьа шеко йоцуш догӀун. ТӀаккха церан уьш йолу дела, массо а къомо ю моьттуш, вукху наха вайна тӀе а Ӏоьхура и лай амалш догӀун. Иштта и хӀума ду-кх сан ала цунах дерг, Абу Халид. Дела реза хуьлда, кхачам бу. Вежарий, хаттарш дуй шун? Ас масалш дуьйцур дара, тӀаккха ас и масалш дийцича догӀун, со нахана цхьа жимма со нийса кхетар бац аьлла хета суна, вай вешан юкъахь дийцарх хилларш, лелларш. Ас массо а адамна а хезаш уьш дийцича, тӀаккха нийса кхетар дац аьлла хета суна аша, Абу Халид, догӀун, и масалш дуй, цундела дуьйцур дац ас догӀун. Ахь дуьйцург хьайн личный хӀума дац ахь дуьйцург. Ахь дуьйцург хӀокху юкъара хӀума ду. ТӀаккха ас и хатта хӀунда хаьттина? И бусалба вежарий балахь, вежарий. Оцу вежарша вайн дуккха ямартлонаш лелийна шуна, вайн цхьаболу вежарш дуй оцу хӀуманна тӀехь. ТӀаккха вай лардала дезаш меттиг хуьлу, юкъаметтиг латто езаш хуьлу, и вежаралла лело деза ойхьаза ца бохуш. Нах сий тӀе кхийдуьтуш бу тахана, гӀазкхийн мотт буьйцуш болу, кхиболу республикашкара нах бела а беш дуй, вай бусалба вежарий чу а кхуьйсуш долу. Иза лардина аьлла боху ас и нохчалла вайна, хьажал, собар де бохуш. Цундела цунах ахь масалш дийцара вайна хаийта ду, тӀекхаьчча и санна долу хӀума, и санна гӀалаташ вай ца дийлийта, дика хир ду-кх и масал дийцича догӀун. ИншааллахӀ, вай дикачу агӀор кхетор ду-кх и. Иннамал муъминуна, вай иза, АллахӀа нияташка хьоьжуш ву, хьан белхаш, хьан нияташ дезна далахь, хьан ният цӀена далахь, иза нийса хуьлуш ду. ТӀаккха цундела хьан ният, иншааллахӀ, цӀена ду аьлла тешна ву со, тӀаккха дийцахьа жимма. Абу Халид, вайна тӀебаьхкина болу оцу вай бусалба вежарех, хаза нехан санна, база а хууш, иманехь чекхбевлла гӀазот хилларш а бу. Вайна юкъахь хаза нехан санна сонта лелларш а бу. И шайн сонталла вайна тӀеоьхуш, вайн наха юкъахь яржош догӀун, и шайн амалш яржош хилла нах а бу. ТӀаккха менталитеташ догӀун, бусалба вай хиларх разный хуьлуш ю, и хӀора къоман шен менталитет дӀаяккха еза бохург дац иза догӀун. Я вайнаг Ӏарбоша тӀееха еза бохург дац. Вай нохчийн гӀиллакх дуьйцу, вай хьалха адамалла, адамийн гӀиллакх олуш дара вай баккхийчеран. ХӀинца тӀаьхь-тӀаьхьа юкъадаьлла и нохчийн гӀиллакх боху хӀума дац догӀун. ГӀиллакх цхьа а шеко яц, хӀора къоман шен-шен хуьлу, делахь гӀиллакх адамийн гӀиллакх хилар, иза адамалла хилар ду уггар хьалха. Хьо адам хилча догӀун, хьайн къоман юкъахь санна ца леладахь, хьуна мичча къоман юкъа вахча а, хьайца лелийна долу гӀиллакх хьуна дика дуй къаьста хьуна, хьайца гӀиллакх ца лелийча а къаьста хьуна. Цундела ду иза адамалла. Амма тӀебаьхкина болу наха вайна юкъахь цхьа муха эр догӀун, и кибр ю, и догӀун, дозалла, шаьш лахарий, вай лахара хетар, и хӀумаш долу нах бара оцу вайна тӀебаьхкинчарна юкъахь цхьаберш догӀун. Массо а бацара, цхьаберш бара. И хӀумаш сецадора оха ма-дарра дийцича. Сецинчарах со цхьаъ ву. Оцу гӀалахь Мичурин посёлкехь жамиӀ яра, хӀун меттехь хӀинца соьца ву и, цхьаъ цигахь деш хилла волу кӀант догӀун. Цунна цхьа жима кхечу кепара гина иза догӀун. Тхуна кхечу кепара гина иза догӀун. Делахь и арш тхуна тӀедеача догӀун, цкъа шозза а вай паччахь лаьттина Ӏабдул-Хьалим варий ас тахана хьехна волу, цунна тӀе хабар дахьийтира ас догӀун, ас стаг цхьана агӀор цхьа гӀайгӀа бе и вайн хьеха веана аьлла, и Ӏарбо хьа а веана, Иракъера вара иза. Иштта цхьа арш ду тӀекхоьхьуш догӀун соьца болчу накъостий, цигахь доьшуш болу йижарша а, вежарша а догӀун тӀекхоьхьуш арш ду, тӀаккха Фатхьех йисина йолу хӀусамнана хьокъехь а цхьацца догӀун тӀехдеана хӀумаш хилла аьлла, иштта и хабар тӀедеача, цкъа шозза а ас Ӏабдул-Хьалиме дахьийтина ца Ӏаш, кхеча а вай цу махкахь догӀун, ас дин агӀор, дин дешар агӀор догӀун жоьпалла болу нахе хабарш дахьийташ, цунах кхин реакци ца хилча догӀун, сан сайца хӀуманна реакци ян ийзира. ТӀаккха цига хӀинца Ӏаш боьдуш тӀом болуш догӀун, ас тӀамо Ӏадийна дохийна нохчийн къоман юкъахь цхьа герз, сонта лелар, ойхьаза лелар дуьйлучу цхьа накъост вара шегара догӀуна, и сацо а вийзира догӀуна, нахана юкъахь иштта герз кхуьйсуш дац хьуна тхо догӀуна, хӀокху метта хьо цхьа муха эр догӀуна, хьайн махкара ара а ваьлла, кхуза хьо охьалийла деза маттахь нийса дац хьуна аьлла дуй. Иштта цхьа меттигаш бахара-кх аса, дийца кхин дуккха хир ду уьш дийца воьлча догӀуна. Кхечара лелийнарш, ас лелийнарш догӀуна. Ну, оцу хӀуманех кхеташ берш дукха бара аьлча, бари аьлла хетча догӀуна, бацара дукха догӀуна. Кху метта чохь волу догӀуна, подруди вара царна шен меттиг дӀабалхош догӀуна. ТӀебаьхкинчарна, бух болчарна барам хадохуш догӀуна. Вай накъостех шира Бадро шуна вуьйцуш хеза хир ву, Бадро вара, Такбир Ӏийса вара, я цаьрца вежаралла а ца дохадора, я царна тӀаьхьабаьккхина тхуна цаьрга барам а ца лелабойтура, амма дукха хьолахь вай вежарий бу бохуш болу вай нохчийн къоман, хӀокхуш вайн тӀебаьхкина хьеший бу, хӀокхуш шо вайна къемат де сийна поппар хаьа олий, цара шайн мотт бийча цаьргахь цхьа доккха Ӏилма ду моьттуш, царна бала безачул цхьа тӀех догӀун боккха лерам а лой, цу нахе уже уьш гена бовлийтара-кх вай доцца аьлча догӀун. Иштта хӀуманаш дара цигахь догӀуш дийца даьхкича, кхин дуккха хир ду уьш, тӀаккха и барам нийса лаца вайна ца хаахь, вай цӀеллиг цӀе пачхьалкх йийр яц догӀуна. Аса хӀунда боху шуна аьлча, хӀинца аса цӀе ца йоккху, бакъ дуьненахь а волу дела, цуьнгара дуккха диканаш долуш, диках вевза дела. Я не политик, я воин, я воевать хочу бохуш вара цхьаъ. Вай тӀе а лаьцна, и цунна дуьнен чохь яьккхина цӀе вай яккхийтинера, вай тӀемалоша яккхийтинера. Кхечу мехкашкахь хилла а вара, цигахь иштта чӀогӀа ца яьккхинера цунна цӀе догӀун. ТӀаккха и не надо говорить догӀун, я воин, я не политик догӀун. Вай пачхьалкх еш ю, значит, пачхьалкх политик йолу еш ю догӀун. ТӀом оцу политикан тӀаьхьало бен яц догӀун. Политикан хьалха бац тӀом. И санна долу хӀумаш вай лар ца дича, тӀаккха юху и пачхьалкх, юху оцу пачхьалкхан низам духу, цу пачхьалкха чохь бехаш болу нахана тӀе зуламаш доху. Иштта вай лийр дезаш долу барамаш доккхуш ду. Хьажал, и хӀума дуй, цхьацца кхетор ду, кхета а дина, уже чукхуьйсуш ду иза, гуш ду иза, цхьаццана. Царна бен дацара уьш шайн тугаш калош чукхуьйсуш дӀайийбар делахь, кхиболуш болу ладогӀархоша буй цаьрга ладугӀу, аса хӀунда хоттуш ду? Иза вай къомах боцуш болуш болу нах, тахана аренца болуш болу вежарий, Европехь болу кегий нах, тахана Ӏарбой, кхиберш гина-кх шуна, церан гӀиллакх гина шуна, церан ийманаш гина шуна, церан ийманаш Сирера хьабаьхкинчеран, дукхах болчеран, вай совет Ӏедал долуш хилла цхьаболчеран кхетамаш иштта бисна, вуьшта динах кхетам болуш бу массо а агӀор. И вай къам ойхаза ца даккхийта, вай националисташ дац хӀинца цхьа хӀума аьлла, аша национализм ю аьлла. Яц, вай къоман хӀума лардар ду. И къоман орам буй вай хьабеана болу иза. Иза хьан бохо гӀерташ хилча, тӀаккха вай къам дӀаса а даьлла, кхидолу къаьмнаш санна гӀелделла дӀагӀур ду. Иза дайша лара а деш хьадалийна, тӀевеанарг цхьаъ ойхьо ца волуьйтуш. Хьан валла а метта охьахалар, хьан метта кӀйогӀуна а бохуш. Кхолла дехьа ма валахь олуш. И дехьаваьлла, ойхьазваьлларг вуй, и ву вай къоман пачхьалкх йохош верг, низам дохош верг. Цундела и кхиболу нах бац кхечу къоман, уьш ойхьаза ма баха вайца баха вай. Уьш вежарий бу аьлла, цаьрга шайн меттиг дӀахаийта. Шайн меттиг дӀахаийта, кхин хӀумма а дац, хаттар дуй шу кхин? Сан ду хаттар, Виталий Шуршан. Амир, хӀара Абу Гъали ду дӀахьуш верг хӀинца. Цо эцахь алам эр ву хьоьга, вистхила аьлла хӀара ду хьуна цо, хаттар де ахь. Вистхила элира ас цо. Вистхила элира. Хеза вацара суна. Жамбулат, ахь элира, вай даха ца дезаш шайн кера даха элира, ахь кегийрхой. И муьлха тӀом дӀабаьлча дара хьан, первый тӀом дӀабаьлча хенахь хилла? И Аслани, Шамили цаьрга кера дахар лур дара хьан, и билгалдийр хьан, муха мегар? Хьан аз цхьа эхо йолуш хеза суна, хӀинца ахь аьлча со дика кхетам ца кхетта, хьуна юха хатта хьан. ХӀун эли бахьара ас дона, ала. ХӀинца ахь баккхийчеран кера дийш ду вай аьлла элира-кх. И кегийчеран кера дахар вай и хьал аьлла. ТӀаккха хӀинца и кегийчеран кера дахар аьлларш, и муьлханаш бара хьан, уьш билгалбийр барий? ХӀинца кхетий хьуна со. Цигахь не только дона паччахьан, муьлхха тӀегӀан тӀехь а дона, бен дац-кх дона, оцу мехках жоп луш берг, мехках барам хадош берш баккхий ма хилий вай. Иза кхин хӀума ца хилчий дона, шен цӀийнан дукъ дуй цу тӀера, масала, цӀа бохург цхьа доьзал ма баций вай. Да, ден вежарий, ден вешин бераш, иштта цхьа го, цхьа кол ю-кх и дона адаме. Цхьана цӀийнах болчу нехан дона, цхьа кол ю-кх и дона. Цу тӀехь Ӏуьналло деш цӀийнан хьалхара таг ма хиларий вай дона, масалан, бац дона. Цу цӀийнан тагана хьалхара лелхаш хӀума ца леладора вай хьалха заманахь, масалан, хӀунда аьлча, ахь дича жоп все равно хьаьвзина, кхана цхьа хӀума Ӏоттаделлинехь, цхьа цӀийнан хьалхарчу тагана тӀедоьду иза дона. ТӀаккха цо барам хадабора, кегийрхошкара дона, тӀех хӀума даьллехь, шаьш сацо везахь, шаьш сацавора, я нахе дӀавала везахь, гуттар тӀехваьллехь, дӀалора, я дона харцонца тӀе а хӀуттий, къосар, но и барам хадош верг жиманиг вацара, воккханиг вара. ХӀинца вай дӀадаьлла бахара иза дона. Иштта юьртана тӀе а доьду иза, иштта махкана тӀе а доьду иза дона, паччахь тӀе хьалакхаччалц дона. Тахана кегийрхой, хӀа, тхо ду, тхуна иштта деза, вуьшта деза бохуша, иза явуш ю, уьш хьалха вообще хуьлуш яцара бац дона. Да шен кхин хӀинца баккхийчара лелош дерг нийса ца хетахь а, кхана цхьа шераш даьлчахь цунна нийса хета а там бу иза, ну, по крайней мере, ойла йора цо, массо а хӀума ган а гора цунна, массо а хӀума барам а бустара цо, амма и шегахь дитара цо дона. Цунна и ала меттиг маца балара, жимачу стага хьалха цу заманахь. Цо шегара цхьа баккхийнаш цец бохуш, шегара кхетам я хьуьнар, цхьа хӀума цхьана хӀуманна тӀехь цо гайтиний, тӀаккха хьавоьлла олий жима къонах цара вахьа хаало шайна юххе, жима валахь а, тӀаккха лора цунна меттиг дона. Тахана и тайпа хьуьнар шайгара дийлина а доцуш, тхо кегийрхой ду, тхуна шарӀ деза, тхуна шарӀ доцург ца деза бохуш, еш йолу предъяваш, сонта предъяваш ю бац дона. ДӀахедар те, суна ца хедар. Ас дӀа ца хаьдда, Абу Халид. Чекхделира-кх сан къамел цу тӀехь дона. Ас бохург, и баккхийчаьрга ладегӀар, конечно, паччахьан шен хьакъ ма ду, и совсем кхин хӀума ду, паччахье ладогӀар ца догӀар. Это уже совсем другого уровня ду иза. Ас бохург вообще вайн тахана къоман юкъахь хилла бохам, вай хӀоьттина традици олу гӀазкхийн маттахь дона. И традицеш йоьхна хилар, хӀинца уьш йоьхначу заманца йогӀуш керла традицеш хӀоьттина яц вай, гӀазкхийн маттахь дуьйцур ду ас. Нохчийн маттахь дийцича ца кхеташ, хаало суна тахана дуккха кегийрхой дац. Вай цхьана переходехь ду-кх вай дона. И переход вай тӀехъяла езаш ю, и тӀех мацера ю вай. И вай мехк, и мохк маьрша а баьлла, цу махкахь вай хӀинца вай тахана хьарам лелийна референдум ю, иза хӀинца къоман барт хилла. Оцу барта тӀехь вай цхьа хӀума дӀахӀоттадой, тӀаккха а хӀуттур ду вай керла хӀумаш дона. Я дона, хьалха заманашкахь санна, и цхьа кӀелдахана хилчи, цхьана эшаман кӀелдахана хилчи, адам юха шен-шен чу доьрзу, хӀинца Абу Халида аьлла долу закрытый система чу доьду-кх и дона. Если вай закрыть ца дахь, внутри системы тӀаккха хӀун хуьлу, хьалха лелла хӀумаш дика дара олий, керла хӀумаш дӀа а тоттий юнехь. То есть вай тахана оторваться дан гӀоьртина хьалхалера вай традицеш ю, я цу тӀе юхадерзарций, цхьа барам бу, вай цхьа низаме дерза. Я дона цу тӀе юха а ца доьрзуш, и уже тӀехдаьлла даьлла, вай маьрша а ду, вай пачхьалкх а хӀоттийна, цу пачхьалкх чохь дона, вай керла низамаш дӀа а хӀиттийна, цу тӀехь чӀагӀдаларций, ши некъ бен бац вайн цхьа низаме дерза. Ну, хӀара вай барам бахбала йиш йолуш бац хӀара вай. ХӀораммо шена хеттарг дуьйцуш, цхьа а чӀагӀо йоцуш, цхьа барам боцуш. Этикет олу гӀазкхаша дона, элементарный этикет вайн даже лар, къамел дан а ца хаьа, юкъа а ца оьккхуш, дош а ца хадош, цхьа вовшах лерам болуш дуьйцучух дона ца кхетахь, ша ца кхетий хиъна Ӏад ца Ӏаш дона. И барамаш боьхна вай. Цунах культура общения олу дона, уьш хьалха бан ма бара вайн юкъахь. ХӀинца вайна аса гӀазкхаша моттачу дерг дона, кавказцы брутальные дона, вай цхьа хӀун ю иза дона, стереотип ю-кх вайн чуьйлуш вай гуттар а цхьанхьа чу гӀоьртина хила деза, бух санна дона, бицепсаш совсина хила а деза дона, а чо бохуш иштта цхьа грубый къамел деш хила а деза, очередь ца ларъеш, цхьа иштта хила дезаш санна, цхьа хӀумаш чудехкина-кх вайн тӀаьххьара хан чохь дона. Вайн мел гӀо дона, иштта лелаш волу стаг даим осалла лелла ву вай хьалха заманашкахь. Хьалха зама яц, генара йолчу зама ю. Иштта лелаш вай собар дина а вац, цхьа а гӀиллакх долуш вац, цхьа а эхь-бехк долуш вац олий, хьам хӀоттавой, шен метта вахьа а волуш вара и санна волу стаг хьалха. ХӀинца иштта хила везаш санна нисделла-кх вайна юкъахь долу хӀума. Ас цхьаьнгге къамел йойтур яц, суна тӀехула дукха, иштта хуьлу вай къамел долу. И барам буй тахана, и барам дӀабаьллий бен вай, и барам дӀабаьллий бен вай цхьа юне хорше доьрзур дац вай догӀу. Кегийрхоша суна хӀара бен ца деза-кх аьлча, и сонта къамел ду хаа деза тахана ша, и дуьйцучу хенахь. Тахана мухӀле, хӀинца тӀемаш дӀабевлла, дӀабахана догӀу, шераш дийлина, хетахь догӀу, тхо кегий хиларш даккхий ду уже догӀу. Плюс аса тӀемашха чекхдийлина ду, аса политикан хиламашкахула чекхдийлина ду, да, и шадерг когаш кӀелахьашна тхуна ца деза-кх иштаниг бахарха, и жимачунна а баха йиш ю, и ша цхьана хӀуманна тӀехула чекхваьллехь, и чекхваьлларг, цул баккхийчара догӀу, шайчул лакхара леррина хада а динехь догӀу. Да, хӀара действительно хӀокху кӀантера, хӀокху жимачу къонахчуьнгара хӀара хьуьнар даьлла, хӀара кхетам гайтина цо. ХӀокху хӀуманна тӀехь говза а вора аьлча, наха шаьш ма тотти таг догӀу. Хьан ваьлла олий, юкъа а тотта, хьалха а тотта, хьала а тотта догӀу. Ну, и да доцуш догӀу, дӀагӀертаро дукха ма догӀу ду аьлла хета суна, хӀинца буквально селхана стомар ду-кх тхан юкъахь догӀу, цхьа къамел деш, цхьамма догӀу, ша хьан юкъахь дуьйцу а ца хууш, цхьа сонта къамел дийцира тхуна юкъахь догӀу. Оцу чохь волу Абу ГӀалидна, нохчийн махкочунна хуур ду аса дуьйцург догӀу. Тхо-м ладуьйгӀуш Ӏийра догӀу, цецдевлла догӀу ванах. ХӀокху тхо-м лергаш таӀийна Ӏама деза бохуш догӀу. Иштта хӀуманаш хуьлу-кх вайна юкъахь доцца аьлча. Дела хуьлда, цхьа жимма цул хьалха хаттар, собар де, Амир, бисмилла. Хьалха динчу хаттар дара иза Ӏарбой хьокъехь, цу хьокъехь аса и хӀунда динера а дийцар. Юха цунах цхьа эладита а дина Джамбулата Ӏарбошна, Хаттабна цхьа элар бохуш долу хӀума дуй, и шуьга ца дийцийта боху. ХӀун боху? Джамбулатас оцу баьхкина болу Ӏарбоша шайн хӀума юкъа дуьйцуш, шаьш Ӏарбо ду бохуш, харцо лелош, цхьа ца оьшург лелош бари аьлча, бара аьлла, иза уточнить дира. Нийсонна тӀехь болуш, гӀарчӀ къонахий болуш, чекхбовлуш бари аьлча, бара элира. Ну, цаьргара даьлла долу, хьаьнгара цара аьлла долу гӀалат, иза дийца а йиш йоцуш вай делахь, я церан, цара хьегна къа и охьатаӀийна дуьйцуш хӀума а дац. Вай дуьйцург хӀун ду, вай исторически, вай историяхь вай дийлина гӀалаташ кхин ца дийлийта, и санна юкъаметтигаш ца лелайта, хӀинца лелош, хӀинца кечбелла и дуьйцуш Ӏаш берш бу хӀинца окху сохьтехь а, и хӀуманаш обсуждать деш, тӀе хӀуманаш кхуллуш, и нехан нах белош, уьш бусалба балахь а вайх, царна дуьйцуш ду иза. Аш шайн луург дийца, валлахӀи, доцург тӀеман летар дац, иншааллахӀ, дуй. Со велар шуна, шайн хаттар де, Амир, хьо хатта гӀерташ варий? Абу ГӀалид, цхьа хӀума ду суна ала, шу бехк ма биллахьа, и оправдываться дан оьшуш хӀума дац суна, иза олуш дерг аса, гӀиллакх лардеш тӀе ца яккхарх, цӀе яккха эшахь, хӀинца ахь цӀераш ехий а ду, кхин ийзалуш хӀума дац вай, хилларг хилла ду, лелларг лелла ду, ирча лелла хӀумаш ду, уьш юха лелийта йиш йолуш дац вай, мухха далахь. Я соьгара далахь, я кхечаьргара далахь, тӀаккха вай даиман хилла, масала, аса гӀалахь дехачу нахана тхуна вайн юкъахь гӀалгӀай кӀезгох бара, вай нохчий алсамо дара. Хийлаза и гӀалгӀашна тӀехӀиттина со, даже цуьнга шегара цхьа тӀех хӀума даьллехь, хӀунда хӀоьттина и вайн юкъахь цхьаъ волу дела, тхаьш алсам долу дела. ХӀиттина со, и гӀиллакх ду вай иштта. Ну, цул тӀаьхьа цуьнга шега аьлла сехьа ваьлча хьажал, ахь динарг нийса дацара хьуна, хӀара тайпана кхин хьаьгара ма далийталахь аьлла. Ну, и цхьаъ волу дела, иштта цхьа цуьнца и барам лоцу-кх вай. Ткъа иза барамий, ахь дукха лийца болабелча ду и барам, ахь харц кхетам ло оцу стагана. Шена мегаш дац иза. Иштта суьйлий хуьлийла иза, кхин хуьлийла иза, Ӏарбой тахана вайна цхьа бийца бахарх, Ӏарбойх доьзна а ма дац и. И къаьмнаш юкъахь болу хьеша тӀевеана хьаша ву, гӀо дан веанарг гӀо дан веана ву, массо а хӀуманна шен барам бу, ахь оцу бараме, и лаца беш болу барам ахь нийса ца лоций, цо бохам беш бу цо. Лаца беза барам, шарӀо билгал бо, ахь нийса ца лаьцча бохам беш бу. ТӀевеана стага бух долчу Ӏедале, пачхьалкхе, политик яц цо, тӀемало бу бохуш, тӀемаш бан безаш бац цо. Шена иштта тӀемаш бала ахь, шен махкахь бан беза цо. Хьан веанчу махкахь йолу политикций и тӀом бохуш балахь бийр бу цо, и тӀом бохуш бацахь бийр бац цо, маслан. ТӀом-м доккха хӀума ду. ХӀокхо тӀом барх, хӀокхунна шена ца буьсу и тӀом, массо а нахана а буьсу и тӀом. Цунах хуьлуш болу бохам, цунах хуьлуш долу дика а дона. Маслан боху ас дона. Иштта иза ду Ӏилма цо Ӏамош делахь, оцу махкахь дона. Оха къовсаниг хӀун дара, оцу махкахь ца догӀу Ӏилма дуй. ХӀинца кхузахь хӀокхара éducation дона, образовательная система, иза политика ю. Шен къомаца йогӀуш юьстиний бен кхара образовательная система дӀайохьуьйтуш яц дона. ТӀаккха вайна чу охуш, муьлх-муьлх Ӏарбочо шен луъ-луъург хьеха а хьоьхуш, цунах пачхьалкх хир яц вай дона. И чу дохьуш долу Ӏилма вай бух болчу оцу ахлул хьалли вал Ӏакъди бу, цара цунна барам буьстина хила безаш бу. Кхана вайн зене дала там берг дуьстина хила дезаш ду. Уьш дийца даьхча, хӀинца ас билгалдаьхна долу хӀуманех хӀора ша-ша даьхчий, отдельно деха диц теманаш ю уьш дона, тахана шайга гӀоррнехь. Цхьа нох даьккхина трактор санна хьалтуьйсуш ю вай гӀорзалуш дона. Царна тӀехула мекхий боккхуш, ша-шех дона, и хаза кӀаддеш, самса а деш, йийца ю и теманаш дона. Тахана уьш хӀунда дуьйцуш ю вай, вайн гина кхо тӀаьххьара дӀахьуш йолу. Масийтта бутт чохь вай чача чохь дона, мел ирча ду вай хьал, мел тишделла вай, мел цакхетамаш бу вайн юкъахь. ТӀаккха цхьана агӀор гӀарнехь и тӀекӀал ца теш ца йолу, и гӀорза дона, шайга юй, подряд дона. Мекх баккхар жим-жим иштта, рогӀ-рогӀ яра цхьацца чатехь дона, ницкъ кхоччур дийр ду вай Дала мукъ лахь. Сан дерг хаттар. Дел. Амир вара, Амир вара хатта кхо. Жамбула, ахь цхьа долу чӀогӀа дика элли, вай дай олуш кийча ду, барамал сов даьлла гӀиллакх лай амале дийзина. Цхьа долчохь и аьлла иштта а хир ду. Делахь ма дийцча, массо а хӀуманна цхьа ахь дийцинчунна реза хила веза а ца хета суна, хьуна иштта хета деза аьлла ца хета суна. ХӀинца ахь и цӀе яьккхина болу, и цхьаболу нах варий, вайна гӀо дан баьхкина болу, хӀинца, например, Хаттаби ду-кх. И вай цхьадерш со, хӀокху, например, вай цхьадерш цӀе девллачу хенахь, вай махка веана, вайна гӀо деш, АллахӀ дуьхьа шен са Ӏаделла, вац и цуьнан цхьа гӀалат дийцар вара дийцар дуй те, и бохург чӀогӀа доккха минус хетий суна, цуьнга Далла и ала. АллахӀе новкъахь шен са дӀаделларш, уьш АллахӀе новкъахь са дӀаделла бу, уьш шахӀидаш бу, иншаАллахӀ. Иштта царна хӀума алара, суна бохург, царна хӀума алара церан сий тӀекхоллар хета суна, и хилла долу хӀума, цхьана хӀуманна тӀехӀоьттина далахь, эцу меттигехь делахь, хьалха дийрина гӀалат вай, лоруьйтур дац вай, и жима гӀалат хетий тхуна аьлла ша ду, но хӀинца бохуш хӀокху и дийцара, тӀаккха шахӀидийн даржа тӀе ховдар ду. Таханлерчу дийнахь и саннарг цхьаъ-шиъ вай Нохчийчохь валахьара, просто и кхоьруш дуй, Россия тӀе вата яхьар яцара, и дийна волчу хенахь, цо хаза нехан санна финанс а гӀо дина, со и меттиг евзаш ву, цуьнан го бевзаш ву со, и го муха хилла хууш ву со. ТӀаккха цо гӀо диний хаьа суна хаза нехан санна финанс а гӀо, тӀаккха нах хилар а гӀо, тӀаккха тӀаман а гӀо, тӀаман кечам бар а гӀо, тӀом бан а гӀо. И хаза нехан санна вайн доккха гӀо дина ву, АллахӀо декъал войла, цунна хӀума алар бара, суна деза а ца деза, со волчохь цунна ала ойтур дац, ахь бехк ма билла, суна ахь ала ца лаьа. Хьо цунна юххехь лаьтта накъост вуй хьо? Амир, хьоьга хаьттира оцу, цунна юххехь лаьттина цу накъост вуй? Чохь хӀинца ала ца лаьа, Жамбулат, хӀинца аз ца хийцина далахь а, хӀара аз дӀанисдеш дукха нах бу иштта. Ала ца лаьа суна, чохь иштта эр ду аса. Амир, и аз дӀанисдеш далахь, ахь дуьйцуш долу хӀума а ду хьуна, кхачам болуш дуй, хьо Хьуна зулам хила, зе хила, иза отмазка яц хьуна. И зулам хилар са, признание, зулам, разница ма яц боху, признание, Собар де, бисмиллахӀ. И хаттар жоп де ло ахь, Жамбулат, вистхила. Абу ГӀалид, вайн къийсадала ца оьшу, ас хьажал, Амир, бес-бесар хуьлу хаьа суна хьелаш делахь ду. Аз хийцина хилча, хьо, я, хьан ала хӀуттуш ца хилча, со ву хьуна цунна. И чу вогӀуш дуьйна бухахь, и цунна тӀебахана болу дуьххьарлера кӀентий буй вай нохчий догӀмана. Со волчуьра, хӀо чуьра, кхин масех волчуьра цӀераш ца йогӀу ас тхуна царна, ца дезалахь царна. ТӀеихна тхуна дика, дукха дика. Дуьххьара ас лаьтта цо вай нохчий лаьттахь баьккхина когаш динна, и шадерг девзаш, нах ду тхан догӀмана. Тхан бакъдийча хӀума алахь, аца махкахь, цунна хӀума ала бакъо йолуш цхьаъ валахь, и бакъо йолчарех ду тхан догӀмана цӀа далахь. ШолгӀа далахь, аса цунна цӀе яьккхина яц. И ас дуьйцуш тӀехула уже кхета а кхетта, хеттарш кхаьчча, Абу Халица яьккхира цунна цӀе, тӀаккха яьккхина яьлла хилча, ас юха дийна хӀун до цунах. Ма-дарра дӀа эр ду аьлла, аьлла. КхозлагӀа делахь а, масалин, ахь ма-бохху, масалин бен кхин цунна сий тӀекхийча, ас хӀума а ца аьлла дона. Не то что со кхийдар вац, нах кхуьйдуьйтур боцуш, церан сий тӀе дона, чарех ву со дона. Делахь, цаьргара гӀалаташ ца дийлина бохург дац иза дона. И цаьргара гӀалаташ дийлина хилча, уьш мел баккхий къонахий хилча, вай президенташкара диллина гӀалаташ цхьаьна дийца а дуьйцуш Ӏаш ду вай. Халид Валидига, Халид Валидига, и шеко яц, иштта бан. ХӀинца вай хӀокху хьолехьа, общий иштта хилча, хӀара иштта аьлла, но и вайнига муха иштта аларх, иштта дика хир ду. Ткъа нах хьуна нийса хетар бац, ахь бохучун полный, ахь цунна тӀера дӀакхуссу моттиг ду, цхьа вай маттахь, хьуна еза маттахь аьлча. Кхетий ас ма боху? Дика ду, Амир, тӀаккха ас и дукха тоьттуш дац, шагӀиди сий вай лардеш ду. Уьш, вай дуьйцург а, кхин цкъа ахь бохург, ас бохург цхьаъ хуьлу-кх дона, вайна цунах масал хилийта дона. Уьш шагӀидаш хилла, уьш диканаш хилла, цаьргара диканаш дийлина, ну, цаьргара гӀалаташ дийлина. ТӀаккха ас тӀе а ца йоккхуш дийцира и вайна, дийца аьлча Абу ХӀалица, цул хьалха ца дуьйцуш ма сеццира со хьуна дагадахьа дона. Дийцахьа вайна, пайдена ду аьлча, тӀе а ца йоккхуш дийцинера аса, тӀаккха ас мила вуьйцу шу кхетта дона. Ну, иза гӀалат дара, иштта цо дийца йиш йолуш хӀума дацара, я лелош йолуш хӀума дацара. Ну, цу хенахь а бара-кх вайн нохчашна юкъахь, ас бехк дукха хьолахь цунна буьллуш ма бац. Ас буьллуш болу бехк вайначарна буьллуш бу. Цо и лелийна, хӀунда аьлча вайчара и лело мегар дуй моттийтина дела дона. Бухахь болу вай тӀараш тоьхна дела лелийна аьлла, и ду ас дуьйцург дона. Ас цхьамма и иштта хила дезаш дац аларх, пачхьалкх ю, пачхьалкх низам ду, политика ю аьлча, хӀан-хӀа, хьаяккха, это болтуны, мы воины, мы будем там джихад делать бохуш, наха магийтина, моттийтина ду цунна иза дона. ТӀаккха цо хӀунда ца леладо иза? Ас бехк буьллуш берш вай ду, уггар хьалха дона. Вай мехкан дай дац бохуш дона. Иштта ду, Амир, дона, со цхьанний шагӀиди сий тӀе кхийча вац, сан сай чохь бу шагӀидаш дона. Джамбулат, иза оцу къамел тӀера оцу хоршера дӀа а даьккхина, и переключить, ас Хаттаб цӀе йоккхур яцара, ахь и ца яьккхича, ас йоккхур яцара. Ас суна хьаяийтина, суна хьан гуш йолу скриншоташ уьш чу а кхиссина, Джамбулатас Хаттаби сий тӀе кхийча, вежарший хьабаьхкина джихаде сий тӀе кхийча аьлла, и цара хьан цӀе а йохуш, и Хаттаби цӀе а йохуш, цара дийцина дерг чохь ладугӀуш ю и шайтӀан кӀорнеш, чохь Ӏаш йолу. Зуламхой бу уьш дона. Цара и фитан даржош хилча, яьккхира ас и цӀе, хӀунда аьлча и хӀун дуьйцу ша дерриг и хууш долу дера. Ой, хӀума дац, суна гуш ма яц и скриншот, иштта яьккхина ца хаьара суна делахь, самый, ну, оцу нахе тӀе вай ориентироваться ца дахь, вайга цхьа хӀума далур дац. Уьш цхьа кӀилла а хевшина, цхьа чалхаш ца хуьлу дона, лоьма даппаьлла цхьа ижу вахь тоьхча дона, го буьлли аца. Аса лоьма вахь тоьхна ижунах дона, кай еччал чалхаш ю, шакалаш дона, иштта нах ю уьш дона. Цара юьйцу хабарш тӀе вай оглядываться дахь, вай цхьа хӀума дийр дац, вай аьлларг аьлла а ду, цунна нийса кхечург нийса кхетар ву, керчош болу нах буй, ас бакъдийча цу нехан чот кӀезиг ю хьуна хӀинца. Хьайна, хьажал, кхин хӀума ца хилча, хӀинца тӀаьхьа тахана вай дийцинарг дарий, йо, цӀе шеха хуьлу цунах дона. И санна хӀума ду-кх иза дона. Иза вевзаш ву, хӀорш бевзаш бац, хӀорш муьлш бу ца хаьа, цӀераш хӀун ю ца хаьа дона. Вообще чот тӀеоьхуш хӀума дац цара дуьйцург дона. Цара дуьйцучунна чот ца юра вай, цаьрга ладоьгӀуш берш буй, царна деш ду аса и къамел. Милха хилахь вай чот ца яхьа, цхьа зуламхой бу уьш, и зулам даржош, хӀокху къоман мостагӀой бу уьш. Валлахи, биллахи, таллахи. Ца кхоьруш дуй ма бу уьш, хӀокху къоман мостагӀий бу аьлла. Цара деш дерг зулам ма ду аьлла, фитан ма ду аьлла, цхьаллиго цхьаъ дика болх бац цара цу чу кхуьуш дуй. Именно бусулба вежаршна дуьхьал болх беш бу-кх уьш. Кхин болх бан а бац. АллахӀа нийсо йойла вайн. Бывает, вайна уьш муьлш бу ма ца хаьа, может быть, уьш чуховшийн белхалой бу, может быть, уьш просто осал ледара нах бу, вайна уьш муьлш бу ца хаьа. Бу аьлла, уже массарна гӀара а даьлла дуьйцуш ду уьш, хӀун болх беш бу, цу чохь белхалой муьлш бу, тӀаккха отмазкаш ю цара еш, цхьа хӀун нехан дина цӀераш йохуш, оцуьнга юкъа а хӀоьттина, цунна вовзучунна вовзуш ву со бохуш. Шу лицо яц, шу юьхь яц, шу нах яц, шуьга аса хьалха а баьхна, шу нах яц. ТӀаккха шу кхин ву аьлла, шу дуьхьал шу дан дов дац, шу хӀума а дац шу дон. Иштта къонахий ду-кх шу. Шайн мах хадийна аша доццу, кхин вийца мах бац шуьга. Иза къамел дуй, иза ахьа цхьа цӀераш ца йохуш ахьа дина къамел. Вуьшта оцу тӀебаьхкинчара лелийна цхьа зуламаш, фитнаш, уьш ца хилла аьлла шу дахкахь, дӀакхелхинехь, церан шахӀидийн цӀий тӀекхийдаш дац. Вайн-м тахана вай бойла, вай паччахьашкара дийлина гӀалаташ дуьйцуш Ӏаш ма ду вай. Цхьа а маъсум ма вац и гӀалаташ. Вай ду олучу хенахь церан сий тӀекхийдаш олуш дац и, хӀара ма хилахьара вайна хӀара санна дерг олуш ду иза. Ма хилахьара хӀара санна, и ца хилийта бохуш ду вай иза. Оцу Шамал цу Хаттабина юххе лаьттина ву. Цу Шамалса шен барам буй, и бовза а бовзуьйтуш, вай нохчий хӀума довза а довзуьйтуш, держать а веш дуй, ларам лелабойтуш, вай къоман цхьа некъ цо а лелийна. Иштта вай сий тӀе ма кхийдитийша боху вай, вай дехьа йолу республикаш ду, гӀазкхийн мотт буьйцуш буй уьш, ма бийцийтийша вайга ду, уьш суна бойза ду, дуккха а цаьрца къийсамаш а хилла сан. Соьга сайн къоман сагана тӀекхойчу, цуьнан сий тӀе кхойчу ду. Цхьа харцо йоцуш йолу вай къомехь юкъахь а доцуш долу хӀума юкъа а даьккхина, и дийца уьш буьйлабелча, суна новкъа до иза ду. Ша нохчо волчо, валлахӀи, биллахӀи, дойтур дац и къамел ду. Цхьа харц, цхьа жахӀилш, цхьа дӀаевлла хӀумаш, валла, кафирш, царна дайта и къамел. Акхарна бакъдерг дийцича, ша верг иза иштта хета цундела. Аса нормально волу саг вуй, оха Жамбулатас дина долу къамел Амир. Цуьнан сий тӀе кховдий, церан сий охьатаӀош цо и дина хила йиш а яц, ша бусалба волчо, ша лартӀахь волчо дийр а дац иза. Может, цо шен къамелехь цхьа нийса ца кхетта хила мега шу. Иштта ният ду аьлла ца хета суна. Кхин шайн вистхуьлу га, цхьа ваша вара вай, иштта нохчий вара моьтту суна, хьо вистхила. Джамбулат, ахь ду, хьой, Абдулхьалими, оцу Абу Ӏумар ас-Сайфи бохуш, рахьимахуллахӀ, цуьнгара. Хьоьга ас хаттарш ца дойту хьуна. Кхечо хаттар де. Со вистхила мега дарий, тӀедогӀу? Мега. Абу Халид, Абу Ӏумар ас-Сайфи волуш, аса Абу Ӏумар ас-Сайфи волчохь Абдулхьалим вацара хьуна делахь. Ас дуьйцург ду, совет Ӏедал догӀа а долий, оха дешна волу вай Нохчийчуьра. Средняя Азияра хьавеана вара, элира сан нохчий вара и догӀна. Абу Ӏумар ас-Сайфи волчохь дешна ас, соьца доьшуш цигахь, ас элларг догӀна, Дауд Ӏумар вара, тӀаккха кхиболу вай жамаӀаташ коьртанаш, ас эш ца юьйху догӀна, уьш бара цигахь доьшуш догӀна. Ду ас элларг а тӀаккха. Нийса ладоьгӀна хир дац хьуна аса уьш мила волахь. Къамел деш верг мила вара, Абу Халид, вистхилийта хьайна? Минаг хуьлуьйтур ву вай, вежарий, кхин шайн долчо хаттар де. Жамбулатас дина долу къамелана со чӀогӀа реза ву. Оцу Америка алара суна Хаттабис сий тӀе кхийдаш суна ца гира иза. ТӀаккха и хӀума цо чӀогӀа билгал нийса а даьккхина цо иза. Вай нохчий хӀума лардан дезаш ду вай къам. В первую очередь вай бусалба нах ду, тӀаккха вай къоман низам лардан дезаш ду, кхидӀа ца дуьйцу аса. Абалахь, Деле сила ас бехк баьккхинарш уггар хьалха вай нохчий бара, лела ца хаарна. ТӀевессана шен хьешаца лела дезаш дела гӀиллакх ца хаарна догӀна. Вайн бехк баьккхина ас догӀна. ТӀаккха царах верг дикачунна диканиг аьлла, ас вонаш ма хилий царна юкъахь, царна вон хилчунна вон хила аьлла, чӀогӀа хьар ца лелаш нах бара царна юкъахь ма-дарра дийцича. Ткъа общем цаьргара хилла вониг хӀун дара вай къомана, массо а нохчий хьалха бевлла болу, тӀеман хьалха бевлла болу хьалхарчаш буй, баьччанаш догӀна. Царна тӀе шайх цхьацца стаг вилий царна тӀе догӀна. Иза уже оцу вай Ӏедална тӀе догӀна шен куьг диллар ду иза догӀна. Не то что Ӏедална, оцу нохчийн махкахь болу къонахашна тӀе куьг диллар ду иза. И система ас цкъа а къобалйина яц, и хьаммина ас со цунна хетахь дуьхьал хилла ву, хӀинца а дуьхьал хир волуш ву догӀна. ХӀора цхьана махкахь гӀараваьллачу къонахчунна юххе цхьаъ шайх волу, и цара юххе хӀиттинарш массо а дика а болуш, массо а Ӏилманца а болуш бацара, дукхахьолахь Ӏилма доцуш нах бара уьш, кегий бераш дара уьш дукхахьолахь, 25 шераш, 28 шераш долуш. Цаьргахула царна сом дӀа а кхачийча догӀна, иза бакъдийча, цхьанний пачхьалкхо магийта йиш йолуш, цхьанний пачхьалкхан спецслужбо магийта йиш йолуш хӀума дац иза догӀна. Вуьшта оцу адамаллин хӀумаш дехкича, церан гӀазот догӀна, барамаш вай хедош дац догӀна. И вай мехкан дай вай ца хилар ду вай дуьйцург, кхин хӀума дац догӀна. Ас и хӀунда бохуш ду хаьий, со бусалба ву аьлчахьана дӀадолуш нах хуьлу вайн, нохчалла ца оьшуш, шен къоман, шен къам, шен бух, шен дай, шен тайпа, и хӀума ца дойуш, и бийца ца хилча нах хуьлу цара дуккха а къийсарна ас и хӀума, цундела бахара ас. Дукха хьолахь и хоьттуш берш буй, шайн чохь дуй, и нохчалла йийцаний, и къоман хӀума дийцаний, и тайпа дукхе буй, и бохуш долу хӀума дойуш бац хьуна. Со дукха беттабелла уьш. ГӀазкхи мотт буьйцуш дуй, тӀе-тӀе-тӀе-тӀе бохуш, маттана шера а босуш, я тайпа, я туккхам а хьахийча дуй, тхо бусалба нах ду. Хьо тайпана ма аьлча, бусалба ву. Вац хьо, Дала Къуръан чу хьахийна хьо бусалба ву аьлла, хьо шолгӀа тайпанаш, тукхамаш шу довзийтархьама кхоьллина Къуръан аят ду. Хьуна и хӀун бохург ду а ца хаьа. Хьайн къоман истори, хьайн къоман тайпа а, тукхам а хьо лоруш вацахь. Цу Ӏарбошийн муха, пайхамар заманахь а муха хилла иза? Шайн тайпана долуш долу хӀума хӀора шайн тайпана тӀе саг вохуьйтуш ду. Кхин саг ца вохуьйтуш цу тӀе хьехам бан, хӀунда аьлча цайн кхетам башха хир болу дела. Иштта и тайпана хӀумаш чӀогӀа долу дела дуй, цайн тӀеоьцун долчу агӀо лара а деш, кхин дуккха а ду уьш дийцо. И ду ас дуьйцург, и тоба ю ас юьйцург, именно и тоба ю, уьш а цара бен и хӀумаш дийца а ца дуьйцу. Со велара хьуна. Халид, и амир вистхилла цхьа кхин цхьаъ вара-кх ша вистхилла бохуш, тӀаккха рогӀехь амир ву аьлла сацийра-кх ахь иза, мила вара те вистхилийтахь догӀун? Ас сацийнарг боху ахь? Собар делахь, рогӀехь амир ву аьлла, иштта сацийра ахь кхин, низамехь долуш ца сацийра иза. Мила вара те? Ас дийр дара хаттар. ХӀа, хьо вара хьуна, вара, хьо вистхилла, хӀа. Хьо суна хӀинца вевзина хьуна, хьо кху чохь цӀе муха ю ца хаьа суна. Со чу вазна, вевзина вистхилла хьо догӀун, сан ваша, вайша вевзаш ву. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Массаьрга салам маршалла ду. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. Референдум хьан ву яра со, Булат. И хӀинца хӀун бахьана долуш юкъаяьккхина референдум? Дуй хьан хаттар, кхин дуй, кхин хьан достий хьан хаттар? Ну, массех хаттар дийр дара ас, но оцунна, референдум гӀоьртина хӀун ду вай, да? Дика ду, кхетта хьуна, ас дийцира иза, цу референдум хьаха хӀунда дина. Кхин цкъа а дуьйцур ду-кх вай, и референдума, и хьахийча хӀун ду тӀаккха, хӀинца сан хьоьга ду хаттар, хьахийча хӀун ду иза догӀун, хьахо мегаш яц иза догӀун? Хьахийча, ну, ас жоп лахьан делахь, сайн хетар. ХӀунда аьлча вай къомо я ма йиний референдум. Йиний вай къомо. Референдум ца йина. Муха ца йина, и гӀазкхий, вайн 24 сахьт делла, уьш чу гӀурччохь вай дерриг къам гӀатта-гӀаттана дуьхьал ма летта вай, ваьш пачхьалкхе ларйийр ю аьлла. Йина де къом. Масала, шу тоба аш, вай ши къийсам хир бац сан, вай ши войш ма вай, иншаллахӀ. ХӀинца шу тоба ма жамаӀат ю ма ба, Абу Халид. ХӀинца шу Россия царна дуй шу ду, Россия интерес представлять деш дуй шу, ас и аьлча оскорбиться дийр ма дац аш, даций? Дийр ду, дийр ду. Ва тӀаккха оцу къомо дийр дац, субхьаналлахӀ. Ва гӀатта-гӀаттана оццул цӀий Ӏийна тахана вай ду хӀара дуьне мел ду, даьржина ду вай, и референдум яийна, то есть вай харжам бина-кх вай. Цара цхьа гӀурт чу яхча, АллахӀ дуьхьал дойла ма яьлла. Йина вай, вай паччахь вай латта ларде аьлла. Или тахана вай и референдум ца йича, хӀокху дуьнено оцу Украинин елла йолу бакъо, я кхин йолу союзный чохь хилла йолу паччахьаш елла йолу бакъош, хӀокху дуьнено вайн лур яц аьлла хеташ, цунах шеко йолуш. Или дона, или хӀета-юьти дӀадекъаделла тобанашка ма дай шу, или шайн тобанан ставке гӀерта шу, или вообще тӀехкхийла яьлла суна дона. А къома уже референдум я ма йини. И даже а ма елахь цигахь, къомах ца тешаш хир веза стага, референдума ца еш дуьхьал ваьлларг, то есть ши къомах. Ва наоборот, и референдум оцу къоме е аьлча, оцу къома оскорбиться дан ма тарлой. Кхетий, и къам ледар доцуш, иншаллахӀ, дона, шайн некъ харжа а хаьржина. Но ницкъ ца кхаьчча, дона, даже оцу Ӏедалехь лаьттина долу вайгара цхьацца гӀалаташ даьлла, юха Ӏазап тохуш ду и къам. Амма цу къомо харжам бан ма бина, массаьрга цхьатерра бац тахана кхетам, цхьа уровень яц. Амма цу къомо дан тарло, хьан цӀе муха яккхий? Ахь муха боху, ахь муха боху? Ӏумар, яьккхина сан цӀе. Ахьа муха боху тхоьга референдум е, алахь цу къомо дон, цаьрга хӀун эр ду ахьа дан дон? Оха тхай харжам бан ма бина оха тхо, аса Россица хила лаьа шуна тхоьга хоьттуш ву хьо дон, аса Россино хӀинца а бала токхуьйтуш дац тхо. ТӀе и цхьаъ ду, шолгӀа оьрсаша олуш ду-кх дон, делить шкуру неубитого медведя олий, тхан референдум. Собар дела, Ӏумар. Абу Халид, и Ӏумар вистхилийта, хьалатехьа цунна, алитахьа цунна. Жамбулат, и кхеташ ма вац, хӀун референдум ю, кхетаме? Валлахь, ца кхетал Ӏовдал ма вац иза дона, вайн вевзаш, вайн накъост ву иза. Вац, суна вевзаш ву, ас бохуш дерг, цо хӀинца дуьйцуш дерг, Россица хила лаьа, ца лаьа бохуш, и тайпа референдум вай юьйцуш ма яц, цундела кхетаме бац. И ду-кх нохчийн мохк ву, хьажа, хӀинца хӀо чохь ма дийцина вай иза, селхана хабар а. И чохь ца хилла хьуна даккха. Хилла цо хоьттур ма дац. Суна гуш вара иза, хӀокху чохь дӀавазвина ву иза, дӀавазвина вара, суна гуш а ву иза, ас и дуьйцуш хьуна хӀокху чохь ву а ву иза, тӀаккха цо и ца хезна а дац цунна и хабар, цо хӀинца хӀунда дуьйцу, вообще цецваьлла ву со дона. Ну, хаттам цуьнга даккха, хаза хезаш я дуьйцуш ду цо и. Дера ду, дера ду-кх, суна хӀокху чохь цо хьуна дуьйна гуш ма ву, ас хабар дуьйцуш хьуна дуьйна меттиг ладугӀуш. Слушай, Абу Халид, хьалатве иза. Хьалатве иза. Ой, Ӏумар. Ӏумар, хьажа, хӀинца со чохь ас со дийцина, ас референдум хьокъехь къамел, ас и дуьйцучу суна хьо меттиг чохь гуш ву дона, ладугӀуш ву. Ас и къамел дийца а ца дийцинчу санна, ас ца аьлларг аьлча санна тӀе а дугӀуш, хеттарш деш ма ву хьо соьга тӀаккха, и хӀунда деш ду хьо, алахь соьга цо. Россиех хьакъаста лаьа ца лаьа аьлла, референдум е аьлла цхьана меттехь ас дона. Аьллехь, мичахь аьлла, хьабала бен хьайн бух. И ший ас чу кхоьссина видео дона, цхьаъ ас дуьххьара дина къамелий, шолгӀаниг наха и харц кхетийча дона, и кхетош дина къамелий, хӀинца и меттиг чохь долуш дона, хьажал хӀун меттехь аьлла хьуна ахь тхоьга, Россиех дӀакъаста лаьа ца лаьа аьлла. Билгалдоккхуш хьагайтахь суна, я хӀинца тахана ас юха къамел деш ву со кху чохь. Дуьйцуш ду ас и референдума, не только гӀазкхашца хила лаьа ца лаьа аьлла еш яц иза дона. И референдума шу харжаман система муха хила еза, шу политикан система муха хила еза, шу кхидерш иштта дуккха а ду ас референдуме хеттарш дона. Уьш ду ас динарг бохуш дуьйцуш лаьтташ дона. Хьайниг нах дийцина, эбдича хьадуьйцуш ма ву хьо юнехь дона. Хьо иштта Абу Ватил ма вац, хьо юкъахь къахьегна лелла таг ву хьо дона. ХӀунда хоьтту соьга иштта дона? Вац иза, Абу Халид, вист хӀунда ца гӀур иза дона? Вист хила, дӀавайар бахьана, делить шкуру неубитого медведя бохуш долу къамел ду, иза дийр дац, бакъдерг дийцича. Абу Халид, хьалатве, ша бехчуьнга хаттар ду, цо иштта и деш. Нохчийн мохк латийна дуккха хан ю-кх иза, хьаллатийна ю-кх иза, вист хилчахьана. Ӏумар. Вист хӀунда ца вали латийна гуш суна дуккха хан ю иза, вист хилахь, Ӏумар, хьо. ХӀора-хӀора аьлла ду, ахь цхьа доцу бехкаш цхьа тӀе а кхиссина, дӀакъайла ма вели хьо, вист хилахь ду. Са тӀетаӀийна ца хилла ду, Абу Халид. Абу Халид, хьоьга эр дара ас, шу шайн жамаӀат бохкуш дика ду, шу жамаӀат йолуш, шайн тоба йолуш, тоба хилчун цхьа хӀоцун цхьа бати хир яра шу ду. Алхьамдулиллах, но Абу Халид, чохь цхьаммо хьайна ца товш долу хӀума аларх, но я дин мостагӀа ма хета, я къоман мостагӀа ма хета. Кхетий, и тӀе а тӀеяш, хьо, если хьо къоман цӀарах къамел хьо деш валахь, хьо къоман интерес юьйцуш валахь, хьо чохь таг вист хила вита, Абу Халид, кхетий хьо? Или и цуьнан кхетам бацахь, хьайн дикаллица а ду, дац, гӀолехь болу некъ дӀа а гайтий, и таг йоӀарчу хӀоттий дикаллица а. Амма дон, я чегӀа ма ве, дӀа а ма къела дон, тхан тахана кхаллам да дон, шаьш церан коьрте баьрча шаьш охьахевшина дон, я цхьана адамехь вистхила бакъо йоцуш адам дуьтур ма дац аша дон, даций? Дера дац, Дала мукъ лахь, Ӏумар, бехк ма белахь, хьо хьалатве хилира вай. Но, Джамбулат. Бехк ма белахь, Ӏумар, шуьца гӀиллакхе вахана, шуьца оьздаьлла вац со, но сайн лару дезаш долу низам лару ду ас. ТӀехь доцург хуьлуш моментехь ас сайна хетарг аьлларг хӀун ду? Ахь тхуна массарна боху. Абу Халид. Делить шкуру неубитого медведя боху. ХӀун боху? Цо я и ца хезна аьлла, я хезча аьлла, цкъа вайга хаттар дайтахь цуьнга, цуьнга жоп далийтахь, Иза цо аьллехь а, вайна и гӀалат дуй хаьа, нагахь санна и гӀалат долуш даьлла цуьнгара, или же шен бакъдерг хууш я аьлла цо, цуьнан хьаала бакъо ма яй, хьаалийта, вай ца бах, пачхьалкхан йозуш йоцу агӀонна референдум йина къасто еза вай цхьана а аьлла дац, дуьйцуш ду вай, и форма правления кхидерг муха хир ду. Амма пачхьалкхан цхьанна йозуш йоцуш хилар шеконе дуьллуш референдум яц и, цу хьокъехь хаттар деш референдум яц аьлла, и кхетамо чохь дӀабелла. ТӀаккха ша и хаттар хӀунда дина, и хезнашехь дина, я хезна доцуш дина аьлла, схьаала витий вай и цӀа? Ӏумар, хьала, валлахӀи, вуьту аса иза. Пачхьалкхан къамел деш полномочеш ма яц. Нохчийн махко кхочушделла дац хьуна оцу хаттарна жоп, хӀунда аьлча и кхочушделлехьара, аса юха хатта и некъ битина хир бацара, Джамбулат, кхетий хьо. Аса цо ма элира дон, Кадыров ша санна хӀара къам дохкаделла аьлла, псевдореферендум провести йина аьлла. И референдум шуна аса гӀазкхаша шаьш чу даха дон, районашка, Украинехь тахана еш ма яй цара жарха, хӀокху дуьнено Россия лоруш ма яц и территориш. Кхетий хьо, что иза Кадыровс йина йолу референдум, то есть Кадыровс йина яц, гӀазкхаша йина ю и дон, шайн эскар дӀахӀоттийна, даже цу эскаре гӀерташ дон, оцу выборашка участвовать дойш дон, дац. Иза вай къоман духкадалийна. Ӏумар, собар де, ладугӀа, Ӏумар, хьажахь, цхьа а ма ала, ахь гӀорра олий. Цхьа кхин хӀумаш дуьйцу ахь. Аса референдум вай гӀазкхех дӀакхета я ца кхета аьлла, референдум е аьлла меттиг бевзий хьуна цхьана меттехь? И хьалахь соьга, кхин дешнаш ца дуьйцуш дон. ДНР ма йийца, Херсон ма йийца, Кадыровс йина псевдореферендум ма йийца. Вай гӀазкхашца хила деза, ца деза аьлла къоме хатта аьллий аса референдум йина? И цунна жоп лохьа соьга дон. Ну, ахь, если Кадыровс йина йолу псевдореферендум и аннулировать я дона, я дуьненна, я кхечара вай къам дона, ша даьлла хилар шеко ца хилийта ахь иза я еза бохуш, значит, цара дӀакъаьсташ хьо дуьненна хаийта еш яц цара референдум. Вай, и ма ду хьо хоьттург, мичахь боху ас хьоьга, и гӀазкхех дӀакъаста деза аьлла референдум е мичахь боху? Хьажа вац ас хьоьга, хьайга дӀа ма тесса и видео, хьо метта хьажа, Ӏумар аьлла. И аьлла дац дона, хӀинца гой, и хӀокху чохь тахана юха хьехийна ду иза, ахь ла ца доьгӀна-кх тӀаккха, тидаме вац-кх. Хьо тӀехь доцург кхуьуш ву суна, ас иштта аьлла дац. Вац, со юха волуш. Жамбул, и тӀекхуллуш вац хьуна и. Суна а хӀинца гуш ду цо и хӀунда хаьттира. Ӏумар, и цо, и референдум юй, вай, ца кхетта, ца кхетта, Ӏумар, алийтахьа соьга. Алийтахьа, ас доцца олу хьуна. Ахь бохуш дерг а именно царийн псевдореферендуман дуьхьал я езаш, иза опровергнуть еш я езаш йолуш санна кхетта хьо, и референдум любой вай внутренний управление ву пачхьалкхехь хин йолу иза законаш мел долу хӀуманна а йичи референдум ю и. Кхетий хьо? Именно вай церах дӀакъаста деза, ца къаста деза бохург аьттехьа а дац, и вай йина ю, и вай къомо гайтина ю, шен цӀий Ӏанадарца, шайн синош дӀадаларца, яхь ма боху ду и. Иза шеконе дуьллуш дац, просто вай методы управления государством кхидолу низамаш тӀелоцуш йолу референдум ю юьйцуш ерг, Ӏумар. Кхин референдум яц, валлахӀи, биллахӀи, яц. Хьо нийса кхетам. Нохчийн махко, хьажал, массарна хезна делахь. Ну, Ӏумарс ладоьгӀнехьара и видео юй, референдум бутт аьлла, ас публикацина. Ахь ла ца доьгӀна, Ӏумар, цуьнга, гуш ду суна, ахь ла ца доьгӀна, я со дӀа ма тесира и дона. Цигахьа статус независимой Чеченской Республики Ичкерия аьлла ду. О статусе независимости Чеченской Республики Ичкерия аьлла дац цига хабар дона. Вообще и ша и кхайкхам дона, оцу ПригожингӀара йина йолу мятеж тӀехула яьккхина а яра, цунах вайн хила там болуш болу нохчийн къоман бохам тӀехула яьккхина а яра. И дашах тасаделла вайн, ас хьуна объяснять динарг, псевдореферендум Кадыровс йинарг, Дудаев заманахь хилларг а, вайн лазаме иштта цунах реакци наха хӀунда дина объяснять дина ас. Нахана и лазаме долу дела. Цо динчун дуьхьал деш ду ца боху ас дона. И ду ас дуьйцуш лаьттачехь ца кхеташ хилча вай тӀаккха. Иштта галдоху хӀума дона, хьоьга нохчийн махкочо объяснять деш ду референдумаш. Аса а дина хӀинца хӀокху къамелехь юха ма дийцина ас референдум бес-бесара хуьлу, референдум юкъа догуш долу хаттарш бес-бесара хуьлу. Хьо маьрша хила лаьа я ца лаьа боцург кхин хаттар юкъа дуьллуш дац моьтту хьуна оцу референдуман. Я цӀа йитча догӀун чекхйолу моьтту хьуна. И референдум хӀинца ахь хаьттира со, хӀинца ахь хаттар динчунна хьоьга цкъа дуьхьал хаттар дира ас. Ас хӀинца жоп ло хьуна цунна. ХӀунда еш ю референдум, хӀунда яьккхина и меттах? Вай деоккупаци бохуш ду-кх вай. И меттехь и карчам бинехьара, оцу ПригожингӀара, вай цӀахь хӀума керчнехьара, дӀадоладеллехьара, и гӀазкхийн маттахь, ингалс матте даьккхина ду хьуна и хабар. Перингхойн матте даьккхина ду хьуна и хабар. ХӀунда ду хаьий хьуна? Вай дуьненан юкъахь вай юридический статус референдуме хилча гӀарт аьлла, бухе вахьадуьлла цунна документ хуьлу дела ду хьуна. Башхалла а яц хьуна оцу референдуме ахь хьалагӀаттийнарг муьлха вопрос ду. Муьлха вопрос ду хьалагӀаттийна, ахь референдуме а диллина, и кехат ахь дуьненан юкъара международный ду хьуна, хӀокху оборот юкъе вахьадуьллий ахь ду хьуна, иза тӀетовжийла долуш, чӀагӀо йолуш документ ду. И хӀума дан тхо кийча дуй, хӀокху дуьненан хӀара хоьттина йолу пачхьалкхийн сообщество юкъахь ду хьуна, цхьа пачхьалкх хила вай даза а доцуш ду хьуна, бердаш лардеш даха кийча къам дуй дӀагайта, иштта маьӀнаш долуш хьахийна ю-кх иза ду хьуна. Яц цхьанне кепара вай нохчийн къоман маьрша пачхьалкх хилар шеконе дуьллуш хьахийна-м ду хьуна. И дац и хабар ладоьгӀначунна шена къаьстар а ду ду хьуна. Цундела хьо харц кхетта хьуна, хьоьга и дийцинарш харц кхетта, хьо хьо ладоьгӀна хьайгара дуьсуш хьо а харц кхетта, ца аьлларг ду ахь тхуна тӀедуьллуш дерг, шу жамаӀат, шу тоба бохуша. ХӀара жамаӀат яц, хӀара политикан тоба ю, хӀара ца ваьлла кхоьллина а ю хӀара ду хьуна. Кхин агӀо кара а ца йина кхоьллина ю, кху къаьстина цхьа жамаӀат яц хьуна тхо. Джамбулат, иза референдум тахана, и вай уже вай къоман чоьхьара хьан гӀуллакх ма дай иза тахана и гӀазкхийн маттахь. Кхайкхо оьшуш ма дац иза тахана референдум. Цу тӀе кхачам иза гена, даже муьлхха яла референдум, масала, конституцехь или кхечанхьа поправкаш еш, ну, кхидӀа масалш а дуьтур ду вай, йийр ю по-разному. Но ас и дина долу хаттар дукха кхетаза болчарна, это кадыровцы псевдореферендум провести ца йина бохуш иза. То есть и къам Россица хила лаьа аьлла йина ма яй цара йина йолу. Цхьа кхин йолу оцу чохь йолу правленеш, ну, къомо тӀелоцу я ца лоцу аьлла йина ма яц и оцу чохь. Чисто и къам Россица ду я дац аьлла. И ду аьлла, ду хьуна, и дуьненна гергахь и формальность ю цара провести йина, ду хьуна, дац, и къоман харц цӀе кхуллуш, ду хьуна. Кхин хӀума дац иза, но референдум йоьдуш хилча, именно и аннулировать я, и къам цара дӀакхаьчна ца хилара, то есть оскорбление. Причинно-следственная связь боху хӀун ду хаьий хьуна, хьо ахь бинчу балхахь болх бинчу стагана хаам деза, и хӀун ду причинно-следственная связь. Дуьххьара хьахочу нах вай Кадыров хьехош хьахийна ю и референдум, яц. Нах ца кхаьчча, нах кхетош хьахийна ву и Кадыров, цо йинарг псевдо ю. Хьайна цу тӀера доьзна, хьан юха и причинно-следственная связь ю, ахь дуьйцучу хабарехь ду хьуна. ВовшахӀ таса ца луш долу хӀумаш, вовшах таса гӀерта хьо ду хьуна. Кадыров гӀалинчун дуьхьал еш референдум ю ца аьлла вай цу хабарехь иза. Вайна и референдум боху дош лазаме хӀунда ду кхетийна ас, и Кадыров вийцарца, Джовхарна дуьхьал баьлча, и референдум хьехарца а ду хьуна. И хӀумаш къаста дезаш ма ву хьо ду хьуна, хьо а ца къаьсташ тӀаккха. Вукху нахе хӀун бохур ду вай ду хьуна? Ас суна къаьстара, суна довза ма дайза, Джамбулат. Суна довза ма дайза, но шуна хетта, со кхеташ вац, хӀунда аьлча тахана цул хьалха, и ду, и преждевременный, Абу Халидс, ша со дӀаваьлла, ас и преждевременно неубитого медведя и шкура юкъуш ду аьлла де. То есть вай мохк паргӀат баьлла боцуш тахана юьйцучу референдум цул хьалха дукха гӀуллакхаш ма дай вай тахана, дац, может. И ца кхеташ, тӀаккха хӀинца ахьа, Хаттабин ахьа цхьа аьлла тарделла дона, чохь ца аьллехьа, ну, делахь тарделла иштта, мел юхазний ма бари йолча. То есть, цхьа нах ца кхетам бола, иштта, цхьа дац вай цхьа, и сунната, и сунната а зе пайде оьш, зе сов долуш дала, и суннат дитара суннат ду аьлла. То есть, нехан кхетаме хьажан дан дийш ма дай къамел дона дац. Цундела преждевременно долу хӀума дац, иза хьалха ца деш, тахана цкъа хьалха тахана вай коьртаниг дан дезаш дерг дона дац, и хьалха даккха деза. Ӏумар, хьажал, преждевременно хилар хӀуманех пайда а хуьлу дона, хӀинца хӀара референдум боху хӀума меттахдалар, хӀара дийцар меттахдалар суна кхузахь пайда карабина зенал сов, хӀунда аьлча, масал далор ду хьуна аса элчан заманахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аца и къепал юй хьайогӀуш йолу дона, аца къурайшийн къепала Уьш и Бадрехь болу латар дан гӀерташ ма ца хилла уьш, уьш и хьайогӀуш йолу къепалехьа шайга дӀабаьккхина болу бахам юхаберзо гӀерташ хилла уьш. Цунах дон Бадрехь латар нисделла. Оцу Бадрехь нисделла долу латархула, оцу несан дукха эчаш дисна, дукха масалш хилла, дукха пайданаш хилла, лоьхуш доцчехь нисделла дон царна иза дон. ТӀе нисдеш ю, Дала тӀечӀагӀдеш эчаш даийтина цунна, оцу латарна, цул хьалха ца магош хилла долу. ХӀара референдум тахана хӀара хӀумаш дийцийта, и референдуман леррина арадаьккхина хабар дацара иза. Кхечу хӀуманна леррина арадаьккхина хабар юкъара нисса озийна и цхьа дош хьа а даьккхина, наха дийца долийча, ас цунна хьесап дина, хьесап дича цунна гучудаьлларг, оцу нахана и ша дош лазаме хилар. И лазаме хилар хӀунда ду ас дӀадовзийтина, и ши масал далош. Амма цунах доьзна дац ас и хьахадар дон. Цунна дуьхьал даккха хьахийна дац иза. Цара динарг харц дара, хӀинца вай нийсаниг йийр ю референдум аьлла, иштта хьахийна яц иза дон. И хӀунда хьахийна ю? Вай дуьненан юкъара статусехьа, вай пачхьалкх маьрша хила лелла йолу пачхьалкх бух тӀечӀагӀбан хьахийна ю иза дон. Вай муьлхха йина йолу референдум ю, иза вайна юридикан бух бу вай охьабуьллуш дон. ТӀаккха хӀокху хьуна Нохч-Махкочу кхетийна, ас кхетийна, ахь ладугӀу кхин цхьа хьо кхетар ву дукха, и юьтуш ерг хӀун референдум ю. Референдумаш бес-бесара хуьлуш ю. Юха вай референдум йина боху бакъ дац, кехат дац и охьадиллина, вай тӀемаш бинехь, вай митингаш йинехь, вай нах арадиллинехь, хӀета хиллехь юха шолгӀа ян йиш йоцу бохург дац иза дон. Ас ма ца боху. Иза даже йичи а дон, вайн бехке дилла хӀума дац иза дон. И хьалха хилларг къобал ца йо бохург дац иза. Муьлххачу къоман исторехь хьо хьаьжча, цкъа тӀечӀагӀдина долу хӀума, юха цхьа кхин бохамаш тӀе а беана, кхин хӀума хилча, оцу шен хилла болу бохамашка, шен хилла болу хийцамашка хьаьжжина юха-юха референдумаш бина меттиг ю хьуна. И меттиг Германехь цхьа область ю хьуна, Саарбрюккен ю, и меттиг къуьйсуш ду хьуна, Бельгийний, Голландийний, Бельгийний, французашний юкъахь ю цхьа, со немцошкара къуьйсу заман чохь. Цара цкъа референдум йича ду хьуна, и шеко хӀунда дина, шолгӀа яйтина хьуна цаьрга цхьана пхеа шар чохь дина, кхаа шар чохь хилла цхьа, со кӀезиг хан чохь. Шозза шен лаамций, уьш Германи чохь сецна бу ду хьуна. Масалан, цхьа масал боху ас. Фолклендский островаш ду хьуна, Аргентинсий, Британис къуьйсу заман чохь ду хьуна, оцу хӀуманна ша цхьа некъ бу иза, и референдум боху. Юридик бух тӀехь чӀогӀа некъ бу иза ду хьуна. Вай тахана хӀинца а дац хьуна ваьш муьлххачу кепара харжам кеп дӀаяхьа еза хууш Нохчийн пачхьалкх чохь. ХӀинца а дац хьуна. Вай тайный голосование еш бина, хӀинцалц бина харжамаш, Джовхарнаш а бина, Асланаш а бина. Бан безий вай иштта и харжамаш, соьга хаьттича-м ца беза, валлахӀи. Хьан дуккха а политикех кхеташ болу, нохчийн хӀуманех кхеташ болу нахе тӀехь цара а эр ду хьоьга, ца беза аьлла ду хьуна. Иштта бан безаш бац вайн юкъахь харжам. Дийцаре хӀума ду и ду. Референдум хӀун ю? Дийцаре долу хӀума адамийн дийцаре юкъа диллар, и ю-кх референдум ду хьуна. И ду хьуна суна дерг, Ӏумар. Кхин цхьа хӀума дац хьуна. Аша шайна тар дина, шайн коьрте а диллина, хӀоррнехь цунах эладиттина, хьо ца вуьйцу ас ду хьуна. Ну, цара дуьйцург хьан дуьйцуш хьо а ву. Цундела шу дуьйцу ас общем, и дуьйцуш дерш ду хьуна. Жамбулат, и референдум яц, ас тӀехь зациклиться а дина, иштта йина йолу обращение яц, кхин цунах дӀахьош. Ӏумар, зациклиться ас ца дина. Не, не, ахь ца бо, ахь ца бина, ахь ца бохуш болу нах бац кхиберш. Уьш туьйра а дина, и таг дон шен тобанца коьрта ван, Ӏедале ван гӀерташ ву иза, тӀаккха ша коьрта вайта бохуш, то есть и обращение в целом хӀара референдум тӀехь зациклиться а дина, иштта дӀадерзахьама, нах кхета-кх, алхьамдулиллахӀ, дика хир ду иза дон. Кхетий цигахь, ас аьлча, олуш хилча, ас и муха боху, кхетар ву ахь дон, дац, вай ши вовшийн вистхуьлуш ма вай. ТӀаккха нахана туьйраш дина дуьйцуш ма дай дон, дац, ац, вай хьахош ву-кх иза, маситтаза хьахвий иза, Ӏабдул-Хьалимс ац Мовладина тӀедахьийтина хабар хеза хир ду кхунна. ХӀинццалца мы играли по их правилам, элира цо дон. Теперь хватит дон, дац, вай хӀиттур хӀинца правилаш дон, дац. Вай билгалдохур ду дозанаш дон, ас дозанаш царний. ТӀаккха вайга ларам церан хила беза. То есть хӀокхарна дезаш дерг, хӀокхарна кхаьца тардала деза вай аьлла, ша дерриге кхарна дезар дерг а вай, ша дерриге уьш лела а дезар дац, вай лела а ца оьшу. Но тахана коьртаниг а дона, хӀо дуьнен цхьаьна а охьатаӀа меттиг бац вай, хӀокхаьрга а дона, цаьрга хьаъа цаьрца, я пасе хьо вода, мила вода, цаьрга ва беш ва тхо къоме кхайкхам хӀунда ца бохуш, тхо къам къинтӀера хӀунда ца доккхуш дона, тхо хьахдеш ма дац ас бохуш, цаьрга и бохуш, къоме кхайкхам бе бохуш. А так вай ваьшна юкъахь дона, хаза барт хилчохь цхьаммо хьахийра дона, иза ши тоба хуьлучул а вай барт хила цхьа тоба, цхьаьна гулделла хилча гӀоле хир дона, вай лаьа а ца лаьа а дона, и партиш шина декъаделла, и вай къомаца, вайгахь догӀуш хӀума дац шуна и, Ӏумар, дика ду, и догӀуш дац вай. ТӀаккха къийсамаш латта беза боху. Ӏумар. Муьлххачу тобано дӀахаьттича дона, кхечара и партиш кхоьллича дӀахаьттича, ша веге Къуръан суннатца хуьлуш ву, однако дона вовшен тӀаьхьа луьйш бу дона, да, Къуръан суннатца болу бусалба нах вовшех баша ца беш, вовшен луьйш муха хир бу, субханаллахӀ. Юкъе дӀа ца даккха, а цаьрга вай къинтӀера дагӀа бохуш, уггаре хьалха дона, вай цӀе йоккхуш дона, вай бакъо хьалуш дона бохуш, а цаьрга и требовани йолуш хӀо дуьненга. А так вай ваьшна юкъахь дона, хӀокху чухула нахала ца дуьйлуш, кхетий, осал хӀуманашна вай къомехь ца догӀуш хӀуманаш дац. Ӏумар, хӀо чу хьажа, хьо ваьшна юкъахь боккхалахь беза вай. Ӏумар. Джамбулат, кхин цхьа хаттар. Собар де, Ӏумар, ю хаттар дийр ду хьайна. Хьо чу оригинально ца веана хьо. Хьо кхиберш ма бахкара чу веана хьо, вай барт хила беза аьлла дона. Ас хьан кара дӀабелла къе, ахь бен барт, ахь бинчу барт тӀехь дӀавур дона тхо. Хьажал, шорта бу хӀинца и партиш ю, оха юкъадаьккхина хӀума дац хьуна, оха юкъадаьккхина бидӀат дац хьуна хӀокху вай партиш хилар, вай декъаделла хилар. Хьан мукъ полный кара дӀабелла ас дона. ДӀадаккхахьа вайна юкъера и хӀума дона. ТӀаккха тхо тӀаьхьа хетчахь долу. Ахь и ца дой тӀаккха, ахь деш дацахь, хьоьга и далуш дацахь, тӀаккха тхоьга харцо юьйцахь дона. Вист хилийта, дӀа ма вай хӀокху чуьра дона. Булат, вист хуьлуьйту, шозза, кхузза хьо цхьа хӀума хатта гӀертачу хенахь, хьо перебивать веш, цхьа реплика ца йоьдуш, хила ца деза хьоьга. Собар де, со вист хилийта, хьо вист хила гӀертача, вист ца хуьлуьйтуш, гӀорр бохуш дийца ма ца деза иза дона. Вист хуьлуьйтуш, дуьйцуьйтуш дер ду хӀокхуьнга, дийца дезийтаг, ца дезийтаг, хьаллато хьуна. Абу Халид, строгий ву до, къинтӀера до. Дела, Абу Халид, тхойшиъ, да, ма а тӀе койш шу до, юкъа оьгӀазло ю тхойшиъ, иншаллах. Джамбулат, вай ас, ахь соьга мукъ хьабал оьшуш бац дона, ас оригинально со чу веъча, ца веъча дона, дац, но лаахь ца лаахь вайн юкъахь барт хилла, вай цхьаъ хилалц дона, далахь сан хаттар ду шуьга дона. ХӀинца барт шуна ас шу дӀахаьттича, массарна барт беза ма бохий аша дона. ТӀаккха, в общем, конечно, вай итог, в любом случае, цхьаъ хила дезаш ду-кх вай дона. Муьлш го шуна хьалха цхьа а таг вуй шуна дона, шаьш воцург кхин цхьа а дона, хӀара дика таг ву, хӀокхо дона, вай къоман барт а бен бар дона, хӀара къам нийса дона, дӀа а дуьгур дара дона, дац, хӀокхо паччахь латтор а, цхьанний дона, иштта, юй шу дона, цхьанний я ставка, цхьа а вуй шу билггал. Ӏумар, шаьш ахь тхоьга хӀунда хоьттуш ду хьо, барт хила беза аьлла, хьан веана вала, хьан хила веза, билгалваьлла таг хила веза хьан, хьалхаваьлла хьакъ долуш дона, и хьан вийца а веза, и хӀунда ву ахь дийца а деза тхоьга, хӀумма дац хьалхаваьлла. И хьалхаваккха таг лоьхуш дац тхо дона, оха тхаьш ден дерг, тхайна дагахь дегаш, дукха хабаршкахь гучудаьккхина дийцина ма ду, Ӏумар. Ахь и хабарш ладегӀна доцуш санна, ахь ладегӀний хаьа суна вайшинна къамелашкахь дона. Иштта ладегӀна доцуш санна, но нах хӀокху чохь дукха ладугӀуш нах бу. Иштта ладегӀна доцуш санна, ахь къамел дийцича, со чӀогӀа цецву тахана хӀокху чохь. Ваьш дуьйцучу хенахь цхьана кепара дуьйцу ахь, хӀинца нах болчохь дона кхечу кепара дуьйцу ахь, бехкаш дохуш чуваларций, бехкаш дохуш чуваьлла ву, дуьйцург бехкаш дохуш дуьйцуш ду ахь, тӀехь аьлла доцург тӀекхуллуш дуьйцуш ду ахь, дона, со ма чӀогӀа цецваьккхина ахь тахана. Ва аьлла доцург ас кхоьллина хӀума ма дац, ас и хьахийна референдум боху я? Аша Россия дона дӀакъаста бохург ма хуьлу шу, ва мичахь хуьлу хьагайта аьлча, Кадыровн бакъ яцар бохуш, иштта оха ца аьлларг ма дуй ахь дуьйцург дона. ТӀаккха Ӏедал хьалаца элира ахь, Ӏедал хьалаца гӀерта дона. Ӏедал мичахь, гайта мичахь гӀерта Ӏедал хьалаца. Я Ӏедал, масалан, хьалоцуш хилча, цхьа кхин агӀо юьйцур вай. Закаевс хьалаца мегаш юй и Ӏедал, я кхечо, я парламент ю бохучара, я вукхара, я хӀокху тобанна дихкина вукхарна ца дихкина ду иза. Мичахь ду и Ӏедал кхузахь хьалаца а дохьуна. И хабарш ца хета со дохьуна, гӀуш, хӀокхарна дарж деза, Ӏедал деза хьалаца гӀерта дохьуна. Метта оцу махкахь дохьуна, и цхьа хьовзам хила бала аьлча, будем формировать дохьуна переходной иза аьлла. Цхьаъ ца дича дохьуна, будем берём на себя ответственность по стабилизации аьлла дохьуна, тӀаккха и тхоьгара хьа а даккхий, кхечо шена тӀе а лаций, яйтахьа и стабилизация дохьуна. ДӀадоьрзу-кх цо и дичахь дохьуна. Цхьамме дас ала ма ца эли и дохьуна, иза уже Воронеж тӀехваьлла Москва дӀахӀоьттина воьдуш ма вара, цунна хуур хууш доцу заман чохь. Аьлла ма ду иза дохьуна. И ала деза, тӀаккха ала аьлла, тӀелаца деза, тӀелаьцча даш тӀехь чекхвала а веза дохьуна. И чекхвер волуш бен аьлла ма дац, и ас сайн накъош дага а ваьлла, и олучу заман чохь. АлхьамдулиллахӀ дохьуна, иза ниц иштта цу тӀе ца доьдуш дирзина дохьуна, вайна кхидӀа а дохьуна, вай кийча а дац хила ма деза, кечдала кхин хан хир ю вай Дала мукъалахь. Валлахь бацара, и дӀадаханехьара, кхин и хӀума тӀелаца, бистхила а дохьуна, хӀуттуш нах хьо ма-дарра дийцча дохьуна. ХӀума аьлча долуш ма дац и, ша тӀелаьцнарг уздеш. И суна, и дӀадаханехьара, и паччахь юха еш ма яй, и юха еш хилча-м, тӀаккха барт хи бара хета суна, иншаллахӀ, нохчий дукха, цкъачунна юьстах Ӏаш болу, и цхьа тӀаьххьара цкъа говладелла, гӀовш кхетта вай, вай мохк а паргӀат баккха беза, латта дезаш, лата деза, хӀара деза, важа деза, дӀагулар бара хета суна, Дала мукъалахь. Но и беш бу кхайкхам акхаьрга бан беза аьлла хета суна, дуьнениг дохьуна дац, тхан къаман паргӀато, тхан къам бен кхайкхам, тхан къам къинтӀера даккха бохуш, вай акхарна цхьа абсолютно кхаьрга я дегӀаш дан, я вай акхарна декхарехь ма дац. Ӏумар, хьажахь, вай къам царна цхьаммо къинтӀера даккха дезаш дац дохьуна, вайна цхьаллиг цхьа декхар вац. ХӀокхара шайна вайна тӀехь шайн дан шайн аьтту бег дина, вай ваьш лела ца хиъна дохьуна, вайна хьакъ дерг дина ма-дарра дийцча дохьуна. Тахана вайн цхьа а да декхар вац хьуна, вай цхьанне дас къинтӀера доьхур дац хьуна, хаа декхар ду хьуна. И ду хьуна политика, дуьненан политика ца йозар дуй. Цхьа да вай къинтӀера доьхур долуш вац хьуна дуьнен тӀехь, вайна тӀехь хӀуъа лелийча а ду хьуна. Ахьа ван ван тхо къинтӀера даха аьлча, о, ма къа ду шу аьлла, белха а билхина, вай ма дан доьхкина, вай къинтӀера даьхна ду хьуна, вайна аьтту бина дӀагӀур бу моьтту хьуна дуьнен тӀехь, хӀара Ӏедалша, хӀара политикаша ду хьуна. И хин доцург ма ду иза ду хьуна. Вай хиндерг дийцахь дуй? Оха, конечно, вай бакъонаш юьйцуш ю, аша тхуна тӀехь йоцу цӀе а кхоьллина цаьрга дӀабаккха. Тхо террорист ду аьлла, аша тхо доцучохь ду хьуна. Тахана метта рашисташ бу шуна. И тхуна тӀехь террорист ма кхоллара, царна тӀехь рашист тӀечӀагӀъе бохуш, резолюцеш чу а луш. Ваьш чу яла вай аьтту а бац, вай пачхьалкх яц, вай депутаташ дац. Украинцийн депутатех тасаделла. Царийла неӀарш хуьлу и хабарш чу а кхоьхьуш. Цара уьш рассматривать дойтуш Ӏаш дац вай ду хьуна. Тхоьх къа хета аша тхуна тӀехь харцо йира бахарх ду хьуна. Иза суна бакъдерг нийса поведение а ца хета суна иза ду хьуна. Тхо къинтӀера да дезаш. Иштта яц цара политико дуьненан ду хьуна. Ца деза де цара вай къинтӀера да, я дохур дац цара вай къинтӀера. Да, иштта, буквально ма ца бац с вашей подачи ду хьуна, тхо къам хӀокхуьнга даьккхина, тхо къам хӀинца Украина тӀехь деш дерг тхуна тӀехь дан а дина, хӀокхарна тӀехь даллалца, аша тхуна тӀехь деш тхо тергал ца дина аьлла, но в любом случае вай бакъо хьаеха йиш ма ю вай цаьрга. Дац. Умар, и деш дац вай тӀаккха, и цаьрга рашизм ду хьуна, цунах закон хила тӀелацийта гӀерташ ду хьуна. И ма ду и, другими словами. Ну, и политический метод ю. И метод вай еш ю. Ма да, еш йолуш а ду хьуна, чохь аша вай къинтӀера дахийта деза бахьа ду хьуна. Но А и деш ма ду иза, иза ма ду. Уровне вай дийцча хӀокху дац, и хӀу доций ма гӀай вай, в любом случае. Вай цу чохь дуьйцуш дац вай, Ӏумар, цу чохь дуьйцуш ма ду и, ПАСЕ чохь. На частном дуьйцуш ма дац, и на высшем международном уровне дуьйцуш ма ду, и международный институт. Ну, ас боху хӀу ду хьуна аьлча, ас боху хӀу ду хьуна, то есть, шайн Ӏумар, хьажа, 56 вукхара Закаева шайн тобанца дуьйцу. Ӏумар. Кхечара вукхара шайн тобанца дуьйцу, дуьйцу ду. Хьажа, 56 пачхьалкх чулоцуш ду, международный институт ю иза ду. Цу чохь и закон хила тӀелацахь ду, на частном уровне ца хуьлу иза ду. Вукху тобанех сан дала хьуна жоп дац, царна массарна а шайн аьтту бег дан йиш йолуш бу-кх уьш ду. Цаьрга ладоьгӀуш 20 шо сов хан яьхьна вай. Цара чекхдаккха, цара чекхдаьккхича мегар ду-кх вайна иза ду. Вай къоман пайдехь долу закон цара цхьана дуьненан юкъара, цхьана институтехь ду, ООН-ехь, миччахь бен дац тӀелоцийта ду, вайна мегар ду-кх иза ду. ХӀун де бахьа тхоьга, хӀинца цаьрца барт бан ю, тхоьга ма бийцина ши цаьрца болу барт ду. Сам хир бац лично оцу стагаца цкъа барт шарӀехула ду, кхел йиний бен ду. И суна делахь кхочуш хила даьлла хӀума ду. И суна и даг ма вийца, цуьнца барт ма бийца дона. Шен безачо беш цуьнца барт дона. Цуьнца барт бе бохург дац аса, де шайн къамел со ваьлла шуна, ваьшши вистхир ву ши. Дала тӀаьхье беркате йойла, Аллах нисдойла вай. Амин. Омар, Джамбулат вистхила хӀума гӀерташ. Амин бара со аьллачун дона. ХӀума ца бара вистхила хьо бухара. Омар, хьажал, хӀара чат лелош дукха бес-бесара тайп-тайпана нах чубуьйлу. Шуьша вовзаш хилар, хасор низам лалош хенахь, наггахь чӀогӀа олуш нисло, наггахь иштта реакци ю, даиман кӀеда хуьлуш ца хуьлу, гӀалат олуш хуьлу, цундела окху чохь соьгара даллахь гӀалат чӀогӀа аьллахь, цунна къинтӀера довла. Ас реакци йо, доцуш долу хӀума дуй, и тӀекхолла саг ма гӀоьртина, и цхьаъ хӀун ду, делить шкуру не убитого медведя аьлла, хьо дӀаволалуш а аса хьо отключить дуьйр. ХӀунда аьлча хьо доцург дуй, оцуьнца масал далош ву хьо. Ахьа, иза цхьа даржий кхача гӀерташ санна тӀекхуллуш цхьа цӀе ю. Иза нийса дац аьлла ас хеташ, ас хьо дӀавайина, юха вуьшта кхидолу хаттаршна а хьоьга къамел дайтина. Дуккха а къамел дайтина хьоьга. Хьан ларам ца беш ца хилла, я кхечера ца хилла. Иштта ду шуна, вежарий. ТӀаккха низам лелош цӀа лела а дина, гадами хӀара довза а довзуш волу саг вуй, цунна бен хуур дац, хӀара болх муха бу, собар хила дезий хаьа суна. Лара а до, ницкъ ма кхоччу делахь, наггахь гӀалат долу чӀогӀа олуш хуьлу. Хьесталуш Ӏа-кх со хӀокху чохь массарна а дуй чу ваьллачу дукхачарна дӀакхачо гӀерташ. Иштта ахь Жамбулат ду, кӀеда-мерза шуьга дӀакхачо гӀерташ, дӀавайинарг соьга хьаллатавойтуш, шу уровне охьа а веана, шу уровне боху, кегийчеран уровне охьа а вохуьйту, хаттаршна жоьпаш луш. Иштта хӀума ду, вежарий, дона. Ваьш ма хила хӀара болх бечу хенахь, мелла а хуьлу и гӀалат долу дона, бакъдерг, харцдерг дона, олуш верг хуьлу, со ваьлла шуна. Абу Халид, гон. Жамбулат, бехкам белла, аса ши дош аьлла. Хьо полностью и дийцина шен, хьо чуьра адамаш дуккха берш кхетта хир боций билгало ю-кх хӀинца. Иза именно оцу Кадыровс йина йолу псевдореферендум хьаха а йина, цу тӀаьхьа хӀара референдум цунна противовес ду, и опровергнуть еш санна кхетий, кхетий. Иза хӀунда далийна дара, и кадыровский референдум хӀунда хьахийнера, Жохар волчу хенахь яхьийзина референдум хӀунда хьахийнера. И референдум боху дош сразу цхьа дуьхьал адам, кхетам дуьхьал боккхуш, цхьа болезнь санна уже дисина ду и, цхьа отрицательный эффект хуьлуш дош ду и референдум бохург аьлла, иштта масаллина далийна дара. Иццахь хилла референдум важа хьалха яхийтинарг, и цунна бен, и масаллина бен ялийна а яцара и цу юкъа. Цунна дуьхьал еш, вообще, и дагахь ялийна а яцара и Жамбулатс. ХӀетте кхетабеш бес-бесара хӀокху гон ца кхетта цу дашах, и хӀунда ялийнера. Хьалха оппозиция аьлла а далийра-кх ахь масал ду. Цу хенахь хилла оппозици, хӀинца вай оппозици боху дош у нас ассоциируется с предательством. А на самом деле оппозици иза здоровый противовес ю оцу действующей власти и власть галъялахь аьлла. Вот иштта масаллина ялийнера и псевдореферендум, цунна дуьхьал вай хӀара хӀинца бакъъерг ян еза аьлла, иштта ялийна яцара. Цундела и кхетам тӀе ца кхаьчна массарна, цундела ю иштта далош вара масаллина. ТӀаккха хӀара референдум вай пачхьалкхан юкъахь хи долу хӀуманаш абсолютно цуьнца доьзна а доцуш ду, хьахийна а ду, цуьнца доьзна а доцуш, оцу псевдореферендумца доьзна а доцуш йийцина а ю. Бухара тахана цхьа тийсалуш массерий ю, сайниг стаг ваьлла олий хетий, къамел дийца волу со, и ваьлла ца волу, юха чехка долий хабар хеза-кх суна дона, тахана тасалуш юьйтий. Ю, ю, массерий ю. Хьайниг схьаэцаш хезаш ю. Нохчмахко Абу-Хьайд баьхка ма беллиш со, иштта ваьлла моьттуш юкъаиккхинера. Со ала гӀертарг хӀун ду, и гӀалат дуй, адамаш ду вай, вайгара гӀалат дер ду, тӀаккха и гӀалат даьлча, и гӀалат юхадаккха вайн проблема яц аьлла, вай вешна юкъахь дийцина ду-кх иза. Вайгара гӀалат ца долуш, хӀинца вай хьалаьцна болу некъ, вай арадаьккхина долу гӀуллакх, вайгара гӀалат ца долуш хир дац. Муххале вайгахь дона цхьа йоккха опыт яц эцу тӀехь дона. Вайн гина оха дуьнен чохь яккхий пачхьалкхаш коьртехь болу президенташкара гӀалаташ туьйсуш ду, эцу дашна тӀехь тасалуш вайн гина. Валлахь, тахана и референдум дош гӀалат даьлла сайн багара сайн хета а хетахьара, и суна доказать деш меттиг балахьара, ас и юхадоккхур ма дара. Сийсара и коьрта маьӀна дацара, иштта цхьа дай де дита аьлча, стомар ду-кх иза. И дай дина дита а ма гӀоьртира вай. ХӀинца важно дац кхин дона, хӀитта дезаш хӀума дац иза. Тахана шуна ца тахьа дац кхин аьлла. Дитирий вай, дехар дина соьга аша накъош, иштта дита, Жамбулат, тӀаккха вай шен дашах тасалуш санна хета нахана, и ша муха аьлла, и кӀелхьардаккха гӀерташ санна хета аьлла. Хьан дай дича хӀун хилира цунах дона? Вайн гуш ма дарий, бакъ дуй, цхьа а харц дина даций дона. ХӀу аьлла дона, и разный блогерш дона, дац, цӀераш ца юьйху ас церан дона, видеош юьйхуш, кхаьрда а кхаьрдаш дона, дӀабуьйлабелли дона. ТӀаккха вайн гуш дерг хӀун ду, нехан а хӀокху гӀуллакхана тӀехь эхь-бехк дайна, массо а дайна кху тӀехь дац дона. Хьайгахь бакъо елахь, хӀуманна тӀехь цхьа а кепара юхатеха дезаш дац яха ас суна дона. Иза бакъонна тӀехь аьлла хӀума ду, тӀейогӀу заманчохь дона, маца дона, вайн дича вайна дуьненан юкъара тӀегӀан тӀехь, юридикан тӀегӀан тӀехь вай пачхьалкх бух тӀечӀагӀбар бен, кхин цунна хир долуш зе дац, и пайда хилар доцург дона. Я вай юьйцург, вай маршо шеконна юьлуш референдум яц дона. И доказать дан йиш йолуш ду, цундела эцу тӀехь лаьтташ а ду, и тхайна иштта ца хилар билгалдаккхалц дона. Всё, и дӀадаьлла цу тӀехь дона, кхидӀа шен юьтучо, шен ма-луъу керчамаш бе, хабарш дийца, кхаьрдамаш бе, вай массо а дала дезаш ду, массара а ша лелийначух жоп лур ду дона. И тема дӀаерзо еза аьлла хета суна дона. Дика ду тӀаккха и дӀаерзо, кхин хаттар дан мегар ду, кху язйина ца кхеташ, цхьамма язйина ша ца кхетта аьлла, ас дӀадоьшу хьуна, Жамбулат. Абу Халид, и хӀун дара цо аьлларг, вайна тӀехь хьакъ дерг дина аьлла. Аса Европа вайна тӀехь хьакъ дерг дина бохург муха кхета веза Жамбулато аьлла. Доккха Европа ца боху, дуьнено мичахь аьлла аса хьакъ дерг, хӀинца хьадалдайтахьа хабар. Хьакъ дерг хӀун ду, вайна лела ца хиъча, вайн хьакъ дерг бохург ду-кх муьлхха а. Вайн вешан бакъо ларъян ца хиъний, вайна тӀехь цхьа харцо чекхъяьллий, цунна вай ян еза дуьхьало нийса а ца хиъна дона. ТӀаккха вайн хьакъ ду-кх иза дона. Суна сан хӀума кӀел даханий цхьана агӀор. Суна а ду-кх и хьакъ дона. Иштта и ду-кх ас суна аьлларг. Жамбулат, тӀаккха АллахӀа вайна тӀехь хьакъ доцург хилийтина ала гӀерташ мила ву тӀаккха? Суна ца, вайна тӀехь хилларг шадерг вайн хьакъ дерг ду-кх дона. Тахана и цӀахь волу, и пелхьо а вайна тӀехь вайн хьакъ долуш ву-кх дона. Ну, АллахӀ пурбанца бен ма ваций, АллахӀ лаамца бен ма даций вайна тӀехь дерг. Оьцун шеко хьенан ю? Иза хӀун ду, хьан нохча махко, массо а дашах таса а белла, ца, ас юьйцу и чагӀалкхаш яц каетта гӀерташ йолу, и дукха ма дац. Цхьа дог цӀена а хиг каруна, дукха хьолахь вайн, хӀинца хӀокху чуьра Ӏамалш йоза ма йоьзний вайн, хӀокху чатий Ӏамалш, хӀокху чуьра адамийн Ӏамалш. Дукха хьолахь иштта каетташ болу нах хуьлу, тӀаккха уьш ца хаьа суна дона. Царна реакци шина вай девр дац дона. Жамбулат, цхьаверг иштта дукхах берш хуьлу бакъдерг дийцича тӀаккха. Цхьаверг хӀинца яздинарг, цунна эр дац ас иза, ца кхетта хила мега, иза допускать до вай. Иштта кху тардела. Ши Европо къоман хьакъ дерг дина аьлча, и хаттар хӀунда деш ду со кхеташ вац. Бусалба саг, шен къам дезаш волу саг, шен къоман вон болх бина, Европо бакъ бина аьлла дагадогӀур ду. И хаттар хӀунда ду аш шаьш, цунна ойла хӀунда ца йо аш? ХӀокху къоман мостагӀий долуш санна, хӀокху къоман Европо, Америко бо болх бича, им дика хиллера нохчашна аьлла, хазахеташ бохуш ду и. Вай хьакъ дерг, вай хьакъ дерг хьакхаьчна-кх вайга АллахӀо, вайга хьакхачийна-кх. Вайна тӀе бала а баийтина, тӀом а баийтина, ца аьллехь бах аса, цо иштта боху-кх. Цунна тарделла хила а мега иза. Жамбулат, хьо кхин вист хуьлий, хаттар дуй, хьовсий вай кхин? Абу Халид, хаттар ду, хьовсур ду вай, вист хуьлу, хьажал хӀинца и Суна хьагуш дерг хӀун ду? Юха тӀаккха а дона, и вай хийцаелла йолу метод мышления ю адамийн дона, и ю кхузахь явно гуш. Цхьана волна тӀехь адам, цхьана къоман адам цхьана волна тӀехь хӀунда хуьлу? Цхьана гӀиллакхаш тӀехь, цхьана кхетамаш тӀехь кхиъна хилча хуьлу. Со гӀуллакхахь масситаза билгалъяьккхина проблема ю иза, тахана дац вай дона. Цхьана кхетам тӀехь дац вай, цхьана тулгӀен тӀехь дац вай, на одной волне дац вай, гӀазкхийн маттахь аьлча. Вай дуккха а волнаш, керла волнаш йолу вайна юкъахь дуккха а. ТӀаккха цхьа хьалха олуш шторм ю вайна юкъахь. Шторм ю вайна юкъахь йоьдуш, цхьа шеко яц нохчийн махко. ХӀоранахь северный ветер, южный ветер, западный ветер бохуш дӀадоьдуш шторм ю. Хьалха цхьа хӀума дара-кх вай олуш дона, шен къоман туьйранаш тӀехь кхиъна олуш цхьа хӀума дара-кх. И шен къоман туьйранаш хӀун ду, оцу къомо цхьа бӀешерашкахь шен зеделларг, оцу зеделлачух дона, цхьа туьйранаш кхуллу цара дона, мифаш ю уьш, легендаш дона. Уьш хӀунда юьйцу, цунна цхьа маьӀна доцуш дац уьш йийцарг, и хӀинца-м интернет ю. Хьалха бераш кегий долчарна наб кхетийта дона, и туьйранаш дийцар, мифаш ю уьш дона. Хьенех къонах вара, минех нарт вара, хӀун юьхьанчо и динера бохуш цхьа жимма даздина, хаздина, дукха гиперболизированный олу цунах, иштта хӀумаш дийцар. Оцу хӀуманаша идеале дан ма дац дуьнен тӀехь и хӀумаш. Ну, иштта хила деза дона, уьш чудохкуш дара кегий долчу дуьнен берашна. ТӀаккха уже хьалакхиа доьлча, суна дагадогӀу тхо шийтта кхоччуш йолчу тхуна хӀун и къонах хӀун ю, цхьа хӀума даьлча хьо къонах вац олура оха вовшах дона. Ву ша олий тӀаккха. И муха хила веза хьажий оха дуьйцучуьнга, и шен нисдан, и баккхийчара дуьйцург иштта. Ткъа тахана вай и хӀумаш дац, и яхь яц вай дона. Тахана цхьа кхин барамаш бу вай лелаш дона. Кхин туьйранаш, я туьйранаш вообще ца хеза, я кхин туьйранаш хеза. ГӀазкхий какие книжки читал олуш дара-кх и. Хьайн къоман туьйранаш тӀехь хьо кхиъна вацахь а, тӀаккха аса хьайн къомо дуьйцучу хабарх, аса хьайн къоман кхетамах, аса хьайн къоман боламах дона, цун амалах кхета хала хуьлу хьуна дона. Тахана суна хӀокху дуьнен тӀехула вай даржа а даьржина, и разный волнаш вай дӀаяхар и ду аьлла хета суна дона. Цхьа воспитанеш разный хилла всё равно вай дона. Тахана дӀадоьдуш лаьттача дона, ванах, хӀара муха кхийтий, хӀара вон ма тамашийна карчий олий, цецволу вуьсу-кх со дона. Нохчийн махкахь хьо цхьа аьлла, чуьра аьлла дона. Оцунах со валлахӀи хӀинца ладуьйгӀуш ву со. Вайн цхьа уьйр лаца езар ю шуна вай, вежарий, муха лаьцна дона. Вовшах кхеташ уьйр ю, вовшах хуьттарий лелош воцучуьнга боху шуна ас. Хуьттаренаш лелочаьрга-м сан дийца хӀумма а дац дона. Бакъал кхета а гӀерташ, ас дӀа аьлча, иштта цхьа и тайпаш хаттар деш хилча, тӀаккха вайна юкъахь хаза нехан санна, и хьуьлла цхьа короткий, длинный волнаш олуш, радиош тӀехь хӀума дара-кх, и волнаш чӀогӀа разный ю шуна вай. Вай цхьа волна ца лацахь, вай цхьаьна хӀума далур дац шуна. Со хӀумма ала гӀерташ вацара. ТӀаккха хаттар-м нохчийн махкахь вацахь, хаттар дара вайна даийтина, хезий эр ду-кх аша и дӀадоьдучу хенахь ас. Со хезий хӀинца, со хезий, вежарий? Хезаш ву. Спроси, какие опции выбора для народа он собирался и собирается выставить на референдум, ду хаттар. Абу Халид, хьажал, и референдум, цхьа шеко йоцуш вайн юкъахь шиъ йоккха проблема ю лаьтташ дона. И выборная система ю, иза тип политического правления ю дона. ХӀунда аьлча тахана политическое правление хӀинца даже оцу парламентехь болх бина депутаташа аса къамел дича, царна хӀинца а ца хаьа вай муьлха тип правление хилла. Дукхахьолахь парламентский яра олу парламентехь хиллачара. Ай парламентский хилла яц даже оцу конституцица а дона. ТӀаккха вуьшта адамийн ахь хеттача, тӀемалошка къахьегна болу администрацешкахь, мэрашкахь болх бинчаьрга хеттача, цаьрга хеттача президентский яра дона. ХӀунда аьлча у них был ориентир на президента, Масхадов волчу хенахь, Дудаев волчу хенахь. Пришёл указ, всё. Парламент для них был это какая-то говорильня дона. А уьш обывательш бац, уьш Ӏедал функционерш бу. Даже функционеры минувших правительств, хӀинца единогласие яц вай республика парламентский хилла, я президентский хилла дона. Ю иза тӀаккха юкъе дилла хаттар дуй и вайн дийца ду. Харжам ас хьоьга аьлла дона, и харжаман вай цӀан бацара вай реза дона, и тайное голосование ю дона. по участкам дон, вай нохчашна юкъахь бохуш дац аьлла. Как минимум хӀинца кхидӀа дон, тесех кхийдар дац, цо и ши хаттар референдуме юкъадилла дезаш ду. Тахана хӀинца вай йийцина референдум ю, хьол вай цхьа оппонент ву-кх вай, ас дала дуьллу хьуна олуш, вала-м ца дуьллу ас, бакъдерг дийцича. Аса а дон, тахана дагалаций тидаме дуьллуш хӀума дон, вала а ца дуьллуш. Цу тӀехула вала йиш йолуш вац со, Дала мукъ лахь, Делан новкъахь лийр ву со дон. И кхана цхьа хан яьлча дон, и референдум вайл хьалха а лелаш, и вайца тахана къийсинчара ца йийцахь дон, ас шуна тидаме дуьллу-кх шуна и делахь. И дуьйцур долуш ду шуна, вайл чӀогӀа къийса а къуьйсуш, тхуна дагадеана ма дара, и хила дезаш ма дара и бохуш дон. ХӀунда аьлча шен зама тӀееача шайна гуш дерг и генаргара дац. Цхьа жимма гена хьош хила веза политика лелош волу стаг дон. И вай ца хилча, ца ер йолуш хьал тӀе хӀуттур йолуш ю и цхьана дийнахь. И референдум вайна езар йолуш ю иза. Вай яйта бохуш ваьш, наха вайга даже дехар дийр долуш хьал тӀе ер йолуш ю и референдум. ХӀунда аьлча и хаттарш дицар дехкина бен дон. Вайна кхана денъян йолу пачхьалкхан меженаш ду, вай денде даже некъ баьллур бац вайн, юридика некъ баьллур бац вайн, и йиний бен дон. Цакхетамаш бу хӀорш тахана хӀокхахь, наха арабаьхнаш а, хьагӀнаш а ю вайна, вайгара цхьаъ де дацара те бохуш, даьлла моьттуш. ХӀокхахь вайгара даьлла хӀума дац. Вайгара даьлла хилча-м хӀун дийр дацара цара, даьлла доцучехь дон, и даьлла аьлла, хӀара сийсаз дан гӀерташ, и хабарш а дуьйцуш болу тахана, и хӀума арадаьккхина болу нах, шаьш мел сийсаз хуьлуш бу кхеташ бац уьш тахана. Шайх буьйлуш ма бу уьш дон, кхана наха и хӀума тӀекхиъначул тӀаьхьа. Царна юха мел кӀелдеттар долуш хӀумаш ма ду тахана цара дуьйцуш дерш. ХьагӀон дуьйцуш берш буьйцу аса-м шайна иштта. ХӀокху тасавелира аьлла хеташ, хӀорш тасабелира кхузахь аьлла хеташ дон. И кхана вайца, вай, хӀинца тахана хьахаделла хӀара дон, дийцаре даьккхина, кхунах пайда а баьлла, цхьа шеко йоцуш. Кхана и вайгара хьадаккха хьийзор долуш хӀума ду-кх иза дон. Абу Халид, кхин хаттарш дац, дӀаерзийта шу дара те вай? Сайн связь гӀо ю бохуш, ца хезаш, дӀа юкъах ца ваккха, юкъа ца кхоссалуш Ӏаш вара, хӀун ду те бохуш. Дика хир ду, вайн хан а яьлла, кхоа доцуш ду. ХӀара дӀайолалуш цхьана канал чохь йолаеллера, иштта, цхьацца къамелаш деш, хьан сехьадевлла вай. Дуккха дийцарш хилла, дуккха пайдена хӀумаш хьахдина, шорта хӀуманна жоьпаш делла, кхин тӀедийца дезаш шорта ду, бан безаш вай боху бу вай вежарий, цхьаьний окху чохь дуй. ХӀума алале цкъа хьалха делахь цуьнга, хӀума хаале хаттале, и хӀума талла а теллина, хаттар ша деш долу, цкъа аьлларг Джамбулат аьллехь а, Хьаммо аьллехь а, иза талла а теллина, оцу видео дикка хьажа а хьаьжна кхин а цхьа анализ йина хатта йиш, вежарий, иза бакъ юккъе хӀума а ца Ӏуьттуш дуй. ХӀокху хӀуманна бала берг дуй, валлахӀи, хӀокху хӀуманна бала берг тӀе а кхуьур ма ву. Кхетар а ма ву хӀокху хӀуманах дон, хӀокху лелочу балхах а дуй. Цундела иштта кхета хьовса, вовшийн шайн вежаршна кхета хьовса, шорта дон, нагахь санна тхо галдевллехь, цхьа хаза тхоьца насихьат деш, цхьаццаниг олуш, иштта хеттера суна, вуьшта хеттера олуш, и бала болчу наха дуй, иштта деш ду иза. Бала боцчара хӀумаш Ӏуьтта, хьо новкъа мел донаг олу, провокационный хаттарш до, тӀаккха пайда а ца хуьлу цунах. Цундела Дала тӀаьхье беркате йойла, АллахӀа бусалба нахана барт цхьаъ бойла, вай къом марша а, маьрша а доккхийла. Дала кхета а дойла вай, АллахӀа барт чӀагӀбойла вай, валлахӀи, шиза долу вежаралла а, вай вежаралла а деза а ма деза, вай цхьаъ хуьлийла а ма лаьа. Вай тахана вовшен дешнаш кӀоргаш, кӀоршаме а олуш, кхана лам цхьана могӀарехь хила йиш йолуш ма ду вай. Цхьа жимма мукъане и ергалонаш дика деш дӀа а ца хеташ, цхьа жимма мукъане и маза битийша вайна юкъахь, вай вежаралла ду бохуш ду. Дала тӀаьхье беркате йойла, тӀаккха нохчийн махко Жамбулат тӀаьххьара кхин дистхуьлуш ю кхин. Аса эр дара сайн хеташ дерг хӀинца. Абу Халид, дукха-м ле со, хӀинца дукха шуьга ладоьгӀуш Ӏийна а со масийтта баттахь. ХӀокху чохь бистхуьлуш берш, ладогӀуш берш боцурш а кхин вежарий ма бой вай дон, дац. Цхьана юкъа ца гӀерташ, даже халонгахь бохкуш ма бу вежарий ма хаарий дон. ТӀаккха церан шайн ойланаш хир ю шуна. ТӀаккха и бартах лаьцна дерг эр дара ас, барт, Жамбулата ма бахара тахана, оцу хӀоранна тобанаш хьалха бевллачеран, церан интересаш ладоьгӀча, барт хир бац хьуна. Ну, амма, иншаллахӀ, дона, Тахана шадерг а баккхийчеран кара дац хьал, хало кхин хьала лаьцна ю вайн тӀейогӀуш хало. Но аса кегийчу наха, Дала мукъалахь, Дала хьалха вай дӀабевлла хилла болу къонахий санна, иншаллахӀ, Дала диканаш, дика къонахий хьалур бу вай, иншаллахӀ, вай къам объединить дийр долуш, вай къоман юкъахь барт бийр болуш. Халоно бен барт ца бо вай ма-хаъара. Хьалха и тӀом боьдуш, халонгахь цхьаъ дара, амма и тӀом дӀабаьлча, выбораш даьлча, юха декъаделла, дон юкъахь фитнаш дуьйладелла. Со юкъа хьо ваьллий, цхьа хӀума эр дара аса аьллачун са ваша. Халонех бен ца го, ца бовла элира-кх ахь дон. Вай тӀе тӀом беанчу хенахь, тӀом беш хилла болу и джихад дуй, и цу хенахь хилларг и хало яцара хьуна. Хало ю хьуна тахана вайна юкъахь лаьтташ долу фитани, тахана вайна юкъахь боцуш болу юкъаметтигалли, иза ю хьуна гуттара а АллахӀо зуьйш вайна тӀе еана боккъала а хало. Хьо паргӀатонехь волуш, Европехь а, массо а метте, хьо хӀокху дуьненан даьхненаш, хӀокху хӀуманаш юккъехь а волуш, хӀетте а хьайн нохчийн къам даьржина, дӀасакхоьссина, хӀаллакдина цӀахь, массо а метте кхузахь, и вовшах таса гӀерташ, и цхьаъ дан гӀерташ тахана, и нохчийн мохк мукъа баккха гӀерташ болх беш болу вежарий ара а бовлий, тахана са, дегӀ вуьйр волуш, воккхар волуш, чувуллур волуш, и хало ца хета хьуна, а цу хенахь хилларг ма хьайн герз бара а эцна, буйна а доьллина, марзо а йолуш, вежарий, жамаӀат а йолуш, дерриг а къам хьала а гӀаьттина, гӀарчӀ аьлла дуй, тӀом беш дуй, и сий тӀе а ца кхуьйдуьйтуш дуй, гӀарчӀ аьлла дуй, корта тӀера дӀа а бохуш, тӀом беш, атта, и къонахий цу хенахь бара хьуна уьш гучубовлуш, цу хенахь бара хьуна. Тахана бу хьуна и къонахий. Вай дерзош дара, хӀара дерзош дара вай, дахлуш ду хӀара. Йо, дискуссия хуьлуш ю. ХӀетахь и хало яцара, хӀинца хало ю, ва боху дела, и хало ма яй иза. Нохчийн махко, со чекхволу, иштта хӀума аьлча цхьа реакци ца йича ца долу, тӀаккха хало яцара, хӀара хало ю ца боху ас. ХӀара зеран тӀехь чӀогӀа хала ду боху ас хӀара тахана дерг а. Нехан бусалбанех барт ца хуьлуш хилча, чӀогӀа хало ца хета хьуна иза? Важа-м дуьненан хӀуманна тӀехь паргӀато ю, и паргӀато ю тахана бала яьлларг вай къоман дуй цхьаболчарна. А тахана хӀокху хьолехь цхьа ларавала хала барт бан массарна юкъахь хала ду, цу хенахь цхьаъ шиттан герз хьа а эцна дона, и тӀеман хало яра да, иза инзаре хала дара иза. Делахь барт бара-кх, цунах самукъадолура, и хало яцара-кх, вовшен дуй хьуна, тӀуьскаш юуш дукха нах бацара-кх дона. Мел меца делахь, мел чӀогӀа тӀом балахь, барт бара-кх къоман, и барт хилар, и хало яц иза. Цара толам боккху аса эскаро. Тахана вайна тӀехь ерг ю хало, ю и хало, иза а ю цхьана халонах хало, вай испытание йолуш дона. Ӏумар, тӀаккха вистхила со. Жамбулат, чохь вуй хьо? Чохь. Хьан тован соьца цхьа минота? Чохь ву. И кхана еш, Абу Халид, и кхана еш йолу чат дина цара тахана хӀин хилча, и ца еш юьтий вай, я хӀун ю вай дона, я ю, и дийца дезаш хеташ хӀара, хӀун аьлла хета? Кхана йийр яц вай, Жамбулат, суббота йийр ю вай дона. Я пятница ю. Пятница ду. Эрскина. Дика ду, вежарий, тӀаккха. Масне, Ӏумар, хьо вайшимма къамел тахана алсам ди. ТӀаккха Амир, вай ди къамел. Дала мукъалахь, вай вовшах кхета гӀертар ду, вовшах дона. Цхьа дош хадо, халахетар дан хӀума ца аьлла вай, ладугӀучарна а, масне волчохь, ша хьалхаш хьехий ас тахана. Цхьа хӀума ала а волий, тӀаккха дохко а ма волий дона, хуьттаре лелийна воцучарна, шайна тӀе оьзда хӀума далахь, къинтӀера довлар доьху аса, цхьа гуш ду суна сер но цхьа вовшех кхетар, дӀаелла дош цхьаьна тӀе даций вай. И цхьа хӀу далахь цхьа лазар ду вайн юкъа, дӀа дӀадаккха хьовсур ду вай, тӀаккха соьгара дашца, и хӀума кхето гӀерташ, ас цхьа дашца вассинехь, массаьрга къинтӀера довла доьху ас тхуна. Ӏадика йойла, марша Ӏойла, ассаламу Ӏалайкум. Жамбулат, хьатӀавола. Ва Ӏалайкум ассалам. Ферлес Чечен, ара ас дуӀа дийр ду, тӀаккха дӀаерзийр ю кхаша, бисмиллахӀ. Вежарий, тӀаккха Дала мукъалахь, юха пӀераскан дийнахь, пӀераскан дийнахь сарахь вовшахкхетар ду вай, Дала тӀаьхье беркате йойла. Ӏумар, хьо а, тӀаккха кхиболу вежарий, ас юха а боху шуьга. Соьгара чӀогӀа аьлла до шайна хӀара низам ларвечу хенахь, шайна хаьа шу массаьрца а ларо, массо а агӀор, Telegram чохь, WhatsApp чохь, инзаре отвечать дан дезаш, лара ца веш дона, цхьацца хуьлу, нерваш хуьлу, кхин а хуьлу, иза учитывать де шуьца, ларам боцуш, хӀума доцуш дац шуна, Дала мукъ лахь. КъинтӀера довла Делан дуьхьа дона. Дала барт цхьаъ бойла вайн вежаршна юккъехь. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Иралес дӀайойра кхата.